Kole kātoa e ngaahi meʻa ni ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko homau ʻEiki. Huafa ʻo e Tamai mo e ʻAlo pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Fakamālō lahi ki he tangataʻeiki pātele koeʻuhi ko e lotu kamata ʻo e ʻaho hono tolu ʻo ʻetau feʻauhi sipoti. Pea kuo tau kamata lelei he pongipongi ni. Pea mo e tāpuaki, pea mo e lotu lelei kuo fakahoko maʻa kitautolu he ʻaho ni. Ko e tō pē vai, ko e tāpuaki. Ko ʻetau ʻuluaki track event he ʻaho ni ko e lele mita ʻe 800. Lele mita ʻe 800, fainolo mita ʻe 800. Kole atu ki he kau pule sipoti. Maʻu pē hoʻomou kau finalist. Ko ʻene maʻu pē kau finalist, tukuange mai ke marshalling. Tukuange mai ke fai ʻenau tali ui, kae fakakakato ʻa e lele mita ʻe 800 ko ia. Fainolo mita ʻe 800. Fakataha pea mo ia, ʻe fakakakato ʻi loto malaʻe ʻetau field event ʻuluaki ʻo e ʻaho ni. ʻA ia ʻoku kau ki ai e tolo shot put, tolo shot put ʻa e open boys, fānau tangata lalahi taha. Tolo discus, tolo discus ʻa e senior girls, fānau fefine lalahi. Tolo sika, javelin, ʻa e intermediate boys. Kau ki ai pea mo e puna māʻolunga, high jump, ʻa e junior girls. Puna lōloa, long jump, ʻa e senior boys. Pea kau ki ai pea mo e puna sitepu, triple jump, ʻa e senior girls, fānau fefine lalahi. Ka hili ange ʻa e fainolo mita ʻe 800, ʻe fakahoko ai ʻa e foaki mētali. Ko e foaki mētali hono fā ʻo ʻetau feʻauhi ki he taʻu ni. Fakaongo atu, ko kinautolu ʻa e kau finalist ki he mita ʻe 800. Maʻu, tukuange mai ki he marshalling, kae kamata ʻa e lele fainolo mita ʻe 800. Kole ki he fānau ko eni ʻoku mou kei takai holo ʻi mui, foki ki homou ngaahi nofoʻanga, telia naʻa mou viviku, pea iku puke ha taha. Toe fakaongo atu eni ki he kau sipoti, fānau ako, pule sipoti, pea mo e kau faiako ʻo e ngaahi ako lotoloto. ʻA e kau security. Ko hoʻomou fānau ʻoku tuli kinautolu pea mei he fungavaka ʻo e ʻapiako, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha totonu ke nau ʻi ai. Naʻa tō ha leka ʻo lavea. ʻOku fiu hono tuli kinautolu pea mei ai ʻa e fanga kiʻi fānau iiki ko eni pea mei he ngaahi ako lotoloto. ʻOku ou kole atu ki he kau faiako pea mo e kau pule sipoti ʻo e ako lotoloto, fakamāʻopoʻopo atu hoʻomou fanga kiʻi fānau, telia naʻa nau lavea. Pea kuo foʻi e kau security hono tuli, pea kuo nau ala atu ke nau tā e fanga kiʻi fānau. Tauhi kinautolu hena pea tauhi ke malu. Ko ʻene maʻu pē ʻa e kau finalist ki he lele fainolo mita ʻe 800. Kātaki pea tukuange mai kinautolu ki he marshalling, koeʻuhi ke fakakakato ʻenau tali ui. Mālō. Kole fakamolemole atu pē ki he kau pule sipoti e ngaahi akoʻanga, kapau ʻoku teʻeki ke aʻu atu e folder hoʻomou polokalama ki he ʻaho fakaʻosi, ko ena ʻoku lolotonga tiliva atu e kau runner, koeʻuhi ke fakakakato atu ʻa e fatongia ko ia. Ko hoʻomou ngaahi polokalama ena ʻoku tufaki atu, koeʻuhi ke mou vakai ki ai, ki heʻetau polokalama e ʻaho ni. Fakamolemole atu ki he kau pule sipoti, ko hoʻomou polokalama ena ʻoku fakaaʻu atu. Maʻu pē kau finalist, lele mita ʻe 800, tukuange mai ki he marshalling. Tukuange mai ki he marshalling, koeʻuhi ke fakakakato ʻa ʻenau tali ui. Kole ke u hūfanga atu he ngaahi tala fakatapu kotoa pē kuo ʻosi hono fakaʻaufaki atu pē mei he fale fakamafula lea ni mei heʻetau letiō 87.5 FM. Pehē foki ʻetau live streaming ʻi he Broadcom FM 87.5 Broadcasting. Kae ʻatā muʻa ke fakahoko fakahangatonu atu ʻa e fakamafula ni pē mei he lolo ʻa Halaevalu mei Vavaʻu, mei he sipoti fakakolisi ʻa e ngaahi akoʻanga, ka ko e sipoti eni hono 44. Ko e ʻaho eni hono tolu, pea ko e ʻaho fakaʻosi ia ʻo e sipoti ni, ʻa ia ko e ngaahi fainolo, pea ʻoku fakaʻosinga mai ki he ʻaho ni. Pea ʻi he pongipongi ni, lolotonga lolololo mai ʻa e fuʻu ʻuha lahi ʻaupito, ʻaupito. Pea u vakai hake natula ki he langi, kuo kau pōʻuli ʻaupito ʻa e langi ia. Ka ʻoku pehē ʻe he kau kōmiti sipoti, heʻikai pē toe ala toloi. ʻA ia ko e pongipongi ni, ʻoku kamata ia pea mo e final. Kamata ia pea mo e final ʻa e fānau fefine, kamata mei he fainolo mita ʻe 800, pe ko e takai ia ʻe ua ʻa e fānau fefine. ʻA ia naʻe ʻi ai ʻa e ʻamanaki ke kamata eni 8:30, ka kuo, koeʻuhi kiʻi tōmui atu. Koeʻuhi kiʻi Kiʻi tōmui ʻaupito ʻa e kamata ʻo e pongipongi ni. Tupu eni mei he ʻaloʻalo tāmaki. Ka ʻi he taimi tatau ʻoku lolotonga māfana pē ʻa e fānau ako ia. Lolotonga māfana pē ʻa e fānau ako ia ke fakaʻosiʻosi ai pē ʻa e ngaahi event ʻo e ʻaho ni ʻi heʻenau final. Pe ko e fakapapauʻi fakaʻosi eni ʻa e ʻuluaki, ua mo e tolu, ʻa ia ko e ngaahi mētali ia, ʻi he mētali koula, siliva pea mo e polonise. ʻA ia ko e fuofua ʻiveni ʻo e pongipongi ni, pe ko e ʻaho fakaʻosi ia, ko e ʻaho eni hono tolu ʻo e feʻauhi. ʻE kamata ia pē mei he takai ua, pe ko e mita ʻe 800. ʻA ia ko e Midget Girls, Junior Girls, Intermediate Girls, mo e Open. Pea toki tātuku ki ai ʻa e fānau fefine lalahi, pe ko e Senior Girls. ʻO tatau pē mo ia ʻi he fānau tangata, Midget Boys, Junior, Intermediate, Open pea mo e Senior Boys. ʻI he taimi tatau pē ʻoku fakaʻatā ai pē mo e ngaahi field event, pe ko e ngaahi feʻauhi ko ia ʻi he loto malaʻe. Aʻu mai eni ʻa e timi sipoti ia ʻa e Malifihi Siluki-Tapu. Malifihi Siluki-Tapu, nau aʻu mai eni ki he tēniti ʻo e fakaafe fakalāngilangi, neongo ʻoku teʻeki aʻu mai. Teʻeki meʻa mai ʻa e fakaafe fakalāngilangi, ka ʻoku ʻi ai e kau puleako mo e kau tokoni puleako ke nau talitali ʻa e fānau ki heʻenau ngaahi veesi lauloto. Nau situʻa atu ʻa e fānau fefine mo e tangata Kolisi Malifihi Siluki-Tapu. ʻI he lava ia ʻo ʻenau fakaʻapaʻapa, pea mo ʻenau pehē ki heʻenau veesi lauloto. Ko e fānau sipoti eni, pea mei he timi ʻa Vaheloto. ʻA ia ko e ako lotoloto eni, fakafofonga mai ʻa Vaheloto. Pehē foki ki he timi sipoti, kau eni he timi tokolahi. Pea ko e timi lelei foki, he anga vakai ki he tēpile ʻo e ngaahi mētali. ʻA e timi ko ia ʻa Kelana. Timi ko ia ʻa Kelana, nau aʻu mai, ʻenau fakaʻapaʻapa ki he tēniti ʻo e fakaafe fakalāngilangi. ʻA ia ko e ʻi he houa ni ʻoku ʻi ai e ngaahi event ko eni ke tau kamata mo ia. Pea ka lava ia ʻoku hoko atu leva ia ki he ngaahi foaki mētali. ʻA ia ko e foaki mētali ni hono fā. ʻE fakahoko atu ia, fakahoko atu ia ʻi he hili pē ʻa e mita ʻe 800 ʻo e pongipongi ni. Ko e fakatokangaʻi ange, ko e ngaahi feʻauhi ʻo e ʻaho ni, ʻoku fakahoko ia ʻi he fainolo. Fakahoko ʻi he fainolo. ʻA ia ko e fainolo kotoa pē ʻa e ngaahi ʻiveni ʻo e ʻaho ni. ʻA ia naʻe kamata mai ia ʻi he houa hoʻatā ʻaneafi. ʻo fononga mai ai ʻo aʻu mai ki he pongipongi ni. Pea ʻi he pongipongi ni ʻoku ʻi ai e ngaahi foaki mētali ka ko e ngaahi fainolo ia ʻi he ʻaho hono ua ka ko ʻaneafi ia. ʻA ia ʻoku kau ki ai e mita ʻe 3000. Pehē foki e ngaahi field event kotoa ʻi loto malaʻe pea aʻu mai ki he 4x400 relay. ʻA ia ko e lele fuka mālie takai taha eni naʻe fakahoko ʻaneefiafi. ʻEtau fānau, vakai atu kuo maau mālie mai ʻa hono tufatufa. Vakai atu ki heʻetau fānau fefine. Ka ko e nautolu ia ʻe kamata ʻa e fuofua event ʻo e ʻaho ni ʻi he final. Mita ʻe 800. Mita ʻe 800. ʻA ia ʻoku nau ʻunu mai ki he tepi. Mahino ko e lele foki ko eni ʻoku takai ia ʻe ua. Lele ia ko eni ʻoku takai ia ʻe ua. Pea lolololo mālohi mai ʻa e ʻuha. ʻA ia ʻoku lolololo mālohi mai ʻa e ʻuha ʻi he pongipongi ni. ʻI he kamataʻanga ia ʻo e ʻaho fakaʻosi eni ʻi he sipoti hono 44. Kole ki heʻetau officials ki he ngaahi field events. Totonu ke fakakakato ʻa e tolo shot put ʻa e open boys, tolo discus ʻa e senior girls, javelin ʻa e intermediate boys, high jump ʻa e junior girls, long jump ʻa e senior boys, pea mo e triple jump ʻa e senior girls. Naʻe fai foki e vakai ki heʻetau fakamatala ʻea, mahino pē ʻoku ʻi ai e ʻalotāmaki ʻuha, kuo toka ia he vahefonua. Kuo ʻi ai e ʻalotāmaki ʻuha, kuo toka ia he vahefonua. Pea ʻamanaki ki ha ʻuha lahi pea mo ha tāfea ʻi he fakatokanga ko ia ki heʻetau fakamatala ʻea. Ka ʻi he taimi tatau, pehē pē mei he kōmiti e ngaahi sipoti, ʻoku heʻikai tuku ai, heʻikai tuku ai ʻa e fatongia ni. Teuteu eni ke tukuange atu. ʻI he lolotonga ni mei he malaʻe Niponi, ka ko e sipoti hono 44. Teuteu atu ʻa e fainolo eni ʻa e mita ʻe 800. ʻA ia ko e lele ko eni, naʻe ʻikai foki ke hiti ia, naʻe ʻikai ke hiti ia ʻi he ʻaho ʻuluaki mo e ʻaho ua. Ka ko e lele fakataha ko eni, ʻa ia ko e ngaahi akoʻanga hono kātoa eni, ko e fakafofonga mei he Kolisi Tailulu, akoʻanga Maamaʻanga, Vahe Koloua, Maliefisi Siuʻilikutapu, Vahe Hihifo, Vahe Kolo ʻUluaki, Vahe Hahake, pea pehē ki he Kolisi Kēlana. ʻA ia ko e lele ko eni ʻe toʻo mei ai ʻa e ʻuluaki, ua mo e tolu, ka ko e mētali koula ia, siliva pea mo e polonise. ʻI natula he lolotonga ni, pea mei he malaʻe Niponi, mei he akoʻanga māʻolunga Vavaʻu, lolotonga lolololo hifo pē ʻa e ʻuha, fakatatau ki heʻetau fakamatala ʻea. ʻOku ʻi ai e ʻalotāmaki ʻuha, tau kau fakataha ʻi he ʻaho fakaʻosi ni, pea kuo ngali sipoti ai ʻa e lolo ʻa Halaevalu. Ko e ʻuha, ko e ʻaho ʻalomālie ia ki he lolo ʻa Halaevalu. Ono Mark. Paefana. Tuku mai e kau lele ko eni, ʻa ko e kau lele ko eni ʻoku meimei ofi ia ʻi he toko 10 tupu. Feʻunga mo e toko 16. ʻA ia ʻoku nau tuku mai eni. Ko e takai ʻe ua. Nau aʻu mai ki he mita ʻe 300. Taki foki e ongo fakafofonga mei he Kolisi Kēlana. Falaka mai he mita ʻe 300, kei taki foki pē ʻa e ʻuluaki mo e ua, ko e ongo fakafofonga mei he Kolisi Kēlana. Fika ua atu ʻa e Kolisi Tailulu. Ka kuo vave ʻunuʻunu hake ʻa e Kolisi, ʻa e Vahe Kolo ʻUluaki. Vahe Kolo ʻUluaki, Vahe Kolo Ua, Vahe Hahake, pehē ki he Kolisi Tailulu. Nau aʻu mai ki he mita ʻe 200. Aʻu mai ki he mita 200, ʻoku taki hifo ʻe he fakafofonga ia mei he Kolisi Tailulu ʻa e lele ni. Aʻu mai ki he mita 150, mavahe mai ʻaupito ʻaupito ʻa e kiʻi fakafofonga ia ko eni mei he Kolisi Tailulu. Fika ua mai Vahe Hahake, fika tolu mai Vahe Kolo Ua. Pehē foki ki he fakafofonga mei he Kolisi Kēlanana. Nau afe mai he mita ʻe 100, ʻasi mai e fakafofonga mei he Kolisi Tailulu. Mavahe mai ʻaki ia e mita ʻe 20, kapau te ne tautauhi ai pē ʻi heʻene sīpinga lele ko eni, mahalo pē ko e lekooti eni ia, pea maʻa Vavaʻu ʻi he sipoti lahi. Aʻu mai ki he tepi, takai fakaʻosi eni. Takai fakaʻosi eni, taki ʻa Tailulu, ua atu ʻa Vahekoloua, tolu ʻa Vahekolo ʻuluaki, fika fā atu ʻa Vahekoloua hono ua. Pehē ki he Kolisi Malifihi, tulituli atu honau tuʻa. ʻUnu e fainu ke ofi atu ki he mita ʻe 300, kiʻi holo mai e fakafofonga ia pea mei he Kolisi Tailulu. Kiʻi holo mai e fakafofonga mei he Kolisi Tailulu, fika ua atu, ka ʻoku ʻunuʻunu hake ʻa Vahekoloua ia, Vahekoloua. ʻA ia ʻoku ʻi hono tuʻa, ʻoku ʻunu hifo mai e fakafofonga mei he Kolisi Malifihi Siuʻilikutapu. Fakalaka mai he mita ʻe 300, nau ʻunu mai eni ʻo aʻu mai ki he mita ʻe 280. Kei taki pē ʻa e Tailulu pea mo e Vahekoloua, fakalaka hifo ʻa Malifihi Siuʻilikutapu he taimi ni. Ko e takai mai eni ʻo aʻu mai ki he tepi, piki hifo ʻa Tailulu. Mālie ʻaupito ʻa e lele ko eni, koeʻuhi ko e fakafofonga mei he Malifihi Siuʻilikutapu. Kiʻi lahi hake ia ʻi he kiʻi fakafofonga ko ē mei he Kolisi Tailulu. Ka ʻoku mālie ʻaupito ʻena afe mai he mita ʻe 200. Mamaʻo mai ʻa e Kolisi Malifihi ʻi he mita ia ʻe 20. Aʻu mai ki he, ofi mai ki he mita ʻe 120, kei taki pē ʻa Malifihi Siuʻilikutapu. Fika ua mai ʻa e Kolisi Tailulu, fika tolu mai hono tuʻa Maamaʻanga. Akoʻanga Maamaʻanga. Tuli mai Akoʻanga Maamaʻanga mo e Vahekolo fika ua he mita ʻe 110. Nau afe mai eni ki he mita ʻe 100, kei taki mai pē ʻa e Malifihi Siuʻilikutapu ia. Tuli mai Akoʻanga Maamaʻanga he tuʻa, fakafofonga ko ē mei he Malifihi Siuʻilikutapu ʻi lolotonga, nau aʻu mai ki he mita 50, mita 40 ʻoku kei taki pē ʻa Malifihi Siuʻilikutapu, ʻikai pē ke toe maʻu. Mita ʻe 20 hona vā mamaʻo, ka ʻoku tuli mai Maamaʻanga kiʻi tōmui ʻa ʻene tulituli mai ʻo ʻuluaki mai ʻa Malifihi Siuʻilikutapu, fika ua mai Akoʻanga Maamaʻanga mo e mētali siliva. Toki fika tolu mai ʻa e Kolisi Tailulu. ʻA ia ko e ngaahi mētali eni, fuofua mētali eni ʻo e ʻaho fakaʻosi ʻi he mita ia ʻe 200. Mālie ʻaupito hono taimiʻi mai ʻe he fānau, ka ko e fānau fefine iiki eni. Ko e fānau fefine iiki eni. Mālie ʻaupito hono taimiʻi mai ʻa e takai hono ua. ʻAsi mai ʻa e fakafofonga mei Malifihi Siuʻilikutapu ʻi he toe ʻa e mita ʻe 250. ʻA ia ko ʻene hiki mai ʻana ko ia ʻosi fakapapauʻi pē ʻe ia ko e mētali koula. ʻA ia ko e mētali koula ia. ʻA ia mei he Malifihi Siuʻilikutapu ʻoku ʻi ai ʻa Fungani Hea Simote mo Pisila Kale. Ko e taha pē he ongo fefine ko eni, ko ia ko e mētali koula ia. Kae kehe, ʻunu mai ki he midget, ki he Junior Girls. ʻI he Junior Girls, ʻoku ʻi ai ʻa Talanoa Vaka, ʻEne ʻIo Latavao mei he Kolisi Kēlana, ʻIunisi Taueli, Jenna Wolfgram mei he Malifihi Siuʻilikutapu, ʻAne Pepa mo Feina Talakai mei he Vahekolo ʻuluaki, Leini Taufa mei Tailulu College mo Lusiane Vaka, Suliana Vea, Vavaʻu High School, Grace Palanite, Paea Penitoni, ʻAhasi Sika mei Vaheloto, Pae Fana, takai eni ʻe ua. Takai eni ʻe ua ʻoku feʻauhi mai ai ʻa e Junior Girls. Mei he Vaheloto ko Paea Penitoni, ʻAhasi Sika, Pilimilose Fīnau. Vahekoloua ʻoku ʻi ai ʻa Fuapau Makatuʻu, Lupeni Fifita. Vahe Hahake. Fakamolemole, ko e toko valu eni. Toko valu eni ʻoku nau feʻauhi mai ko eni. Nau aʻu mai ki he mita ʻe 250. Kiʻi mahino pē takitaki hifo ʻa e fakafofonga mei he Vavaʻu High School. Ua mo tolu mai ʻa e ongo fakafofonga ko ia mei he Kolisi Kēlana. Afe mai he mita ʻe 200. Afe mai he mita 200, kiʻi mavahe mai ʻa e fakafofonga mei Vavaʻu High School, ʻaki e mita ʻe 10. Ua mo tolu mai ʻa e Kolisi Kēlana, toki fika fā mai. Tulituli mai mei Vavaʻu High School fika ua. ʻI he tuʻa ʻe ua mo e tolu, nau afe mai he mita 110. ʻAsi mai ʻa e fakafofonga ia mei he Kolisi Vavaʻu, mei he akoʻanga Vavaʻu High School, ʻi he mita 100. ʻOku tulituli mai pē, mata tatau mai pē ʻa e ua mo e tolu, ka ko e ongo fakafofonga mei he Kolisi Kēlana. Nau ofi mai ki he mita ʻe 50. Kei taki pē, mavahe pē ʻa e Vavaʻu High School ʻaki e mita ʻe 10. Nau ofi mai ki he tepi, toe ʻa e mita ʻe 10. Aʻu mai ʻa Vavaʻu High, aʻu mai ʻa Kēlana. tolu atu ai Vavaʻu Hai hono ua. Fika fā atu ai pē, pea mo e Fakafofonga Kēlana hono ua pē ki he Kolisi Tailulu. Aʻu mai mo e ngaahi fakafofonga ʻi he ngaahi akoʻanga kehe, nau toki aʻu mai eni ki he tepi. Ka kuo mavahe hifo e fakafofonga fika ʻuluaki mo e fika ua ia ʻa e Vavaʻu High School ʻi he mita ʻe 300. ʻI hona tuʻa ʻoku ʻi ai e fakafofonga mei he Kolisi Kēlana, mālie ʻaupito ʻa e lele ko eni. He ʻoku mahino pē ʻoku taitaimi lelei atu ʻa e ongo fakafofonga mei he Kolisi Kēlana he tuʻa ko ia ʻo e ongo fakafofonga mei he akoʻanga māʻolunga Vavaʻu. Hiki hifo, nau ō mai ki he mita 250 ʻoku hiki hifo. Falaka hifo ʻa e fakafofonga mei he Kolisi Kēlana. Ofi mai eni ki he mita 200 kuo toe tuē mai ʻa e tēniti ko e akoʻanga māʻolunga Vavaʻu ia. Mahino pē ʻe toe tukuʻi mai ʻa e ivi ki he ongo fakafofonga ni. Nau afe mai mita 200. Hiki mai ʻa e fakafofonga mei he Kolisi Kēlana. Aʻu mai ki he mita 150. ʻOku tulituli mai e fakafofonga Vavaʻu Hai hona tuʻa ki he mita ia ʻe 10. Ua ia mo e tolu. Afe mai he mita ʻe 110, ʻasi mai e fakafofonga ʻe mei Kēlana he mita ʻe 100, mita ʻe 80. Mahino ʻoku kiʻi mamaʻo mai ʻa e fakafofonga Kēlana ia. Tulituli mai pē ʻa e ongo fakafofonga mei he ako māʻolunga Vavaʻu ʻi he ua mo e tolu. ʻOku ʻikai pē ke toe ʻi ai ha felāveʻi ia. Kuo aʻu mai ki he mita ʻe 10, kuo aʻu mai ai pē fakafofonga mei Kēlana ki he tepi. Mo e hoko mai e Vavaʻu High School, pea tolu mai, pea mo e Vavaʻu High School hono ua. Toki aʻu mai ai pē mo e ngaahi akoʻanga kehe. Ka ko e ʻuluaki, ua, mo e tolu. Pehē foki ko e mētali koula ia, siliva, pea mo e polonise. ʻA ia ko e lele ni foki ʻoku mālie ʻaupito lolotonga e lolo e fuʻu ʻuha lahi. ʻA ia ʻoku lele mai e fānau ia ʻi loto ʻi he track. Kae tokoto mai mo e ngaahi mātuʻa ia. Ngaahi mātuʻa ia ʻi he tafaʻaki ʻe ki tuʻa ʻo e tēniti. Tafaʻaki ʻe ki tuʻa ʻo e tēniti. Koeʻuhi ko e māfana ʻaupito ʻa e mātuʻa tauhi fānau ʻi he fakaʻofoʻofa ʻa e taimiʻi mai ʻe he fānau iiki ni. Ko e fakaʻosiʻosi mai eni ʻa e lele. Ko e vahe hifo eni. Ko e vahe hifo eni ʻoku toki aʻu luelue mai pē ki he fakafofonga Malifihi Siuʻilikutapu. Ko ʻenau siʻi aʻu mai pē ʻo tokoto mai ki he tepi. Nau aʻu mai pē ʻo tokoto mai ki he tepi. Mahino ʻoku ʻikai ke lelei ʻenau inu vai ʻataʻatā ʻaneefiafi, ē? Ka ko e taha foki e ngaahi fakapulipuli ʻo e sipoti ʻi he ngaahi ʻaho faingataʻa pē eni ʻo e ʻea. Pau ke inu e vai ia ke lahi. Ko e intermediate girls, intermediate girls eni, ko e fakafofonga ʻe ua mei Kolisi Tailulu, akoʻanga māʻolunga Vavaʻu, Malifihi Siuʻilikutapu pea pehē ki he leini taupotu ki tuʻa ʻoku ʻi ai ʻa e ongo fakafofonga ia mei Kolisi Kēlana. Pā fana, meʻa fana Vavaʻu eni. Nau tuku mai. Taki hifo ʻa e ongo fakafofonga mei Kolisi Tailulu he lolotonga ni. Mālie ʻaupito hono takiʻi hifo he fakafofonga ia mei he Kolisi Tailulu, ʻoku kiʻi vave ʻaupito e langa mai ko eni. Ka ko e takai foki ʻe ua. Falaka mai he mita ʻe 300. ʻUluaki mo ua mai ʻa e ongo fakafofonga mei Kolisi Tailulu, fakatolu atu akoʻanga māʻolunga Vavaʻu, pehē ki he ongo fakafofonga mei Malifihi Siuʻilikutapu. Fakafofonga mei Kolisi Siuʻilikutapu, nau afe mai he mita ʻe 200, ʻunuʻunu mai ʻa e fakafofonga ia ʻe taha mei Kolisi Malifihi Siuʻilikutapu ki he tuʻa ko ia ʻo e fika ua, ka ko Tailulu ia. ʻUluaki Tailulu, ua Tailulu, tolu mai Malifihi Siuʻilikutapu. Fakalaka mai Malifihi Siuʻilikutapu ia ʻi he fika ua ko Kolisi Tailulu ia. Mālie ʻaupito ʻa e feʻauʻauhi mai ko eni ʻetau fānau fefine lotoloto. Taimi tatau pē lolotonga lolo mo e fuʻu ʻuha lahi ʻaupito ʻi he lolotonga ni. Nau ofi mai eni ki he mita ʻe 40. Aʻu mai ki he tepi. Toe mita ʻe 30, kei ʻuluaki ua mai pē ʻa Tailulu. Tolu mai ʻa e fakafofonga pē mei he Malifihi Siuʻilikutapu, fakafā mai ʻa Kēlana. Fika nima atu, siʻi humu ʻa e fakafofonga mei he Vavaʻu High School. Homo mai e fakafofonga ia Vavaʻu High School, ka ko ʻene hiki ia ke fakalaka mai. Mingi e vaʻe. Kae kehe, fai e ngāue ki ai ʻa e kau ʻōfisiale. Aʻu mai ki he mita ʻe 300, ʻuluaki ua mai pē ʻa Tailulu, fika ua, fika tolu atu ʻa Mailefia Siuʻilikutapu hona tuʻa. Tulituli hifo ʻa Kelana ke ne maʻu hifo e fika tolu. Ka kuo aʻu hifo e ongo fakafofonga ia mei he Kolisi Tailulu ki he mita ʻe 250. Mālie ʻaupito ʻa e pikipiki atu ʻa e fakafofonga mei he Mailefihi Siuʻilikutapu. Tokotaha ko eni ʻoku kiʻi pahauhau lelei. Pea ʻikai ngata ai ʻoku lakulaku lelei hifo pē ʻene lele. Aʻu mai ki he mita ʻe 200, toe hiki mai e ongo fakafofonga mei he Kolisi Tailulu. ʻUluaki mo e ua. Fakapō. Pea aʻu mai ki he mita ʻe 150, toe hiki mai e fakafofonga ia ʻa Tailulu ʻi he ʻuluaki. ʻI he ʻuluaki mo e ua. ʻA ia ko e ongo fakafofonga eni mei he Kolisi Tailulu. Afe mai ki he tepi ʻi he mita ʻe 100. Fakalaka mai e fika Tailulu ia hono ua. Fakalaka mai e Tailulu ia hono ua he fika ʻuluaki, nau aʻu mai ki he mita ʻe 50. Pea ko e lova mālie eni. ʻIo, toe hiki mai ʻa e Tailulu ia naʻe fika ʻuluaki. Mita ʻe 10, aʻu mai ai pē ia ki he tepi. Ua atu ai pē ʻa e fakafofonga Tailulu hono ua. Mahino ko e ongo fefine lele ko eni, ʻi ai e ʻamanaki lelei ki ai ʻi he sipoti ʻe fakahoko ko ia ki Tongatapu. ʻA ia ʻoku na aʻu mai pē naua ki he tepi, ʻoku na toe luelue holo ai pē naua ia. Mahino naʻe fuʻu lelei ʻena teuteu. Fika tolu mai ʻa e Kolisi Mailefihi. Fika tolu mai Kolisi Mailefihi, fika fā mai ʻa e Kolisi Kelana. ʻA ia ko e lava ia e mētali koula, mētali siliva kuo ʻalu ia ki he Kolisi Tailulu. ʻAlu ia ki he Kolisi Tailulu, kia ʻIleini Taufa mo Lusiane Vaka. Fakamolemole. Ko e Intermediate Girls, ʻalu ia kia ʻIunisi Lataʻipangai mo ʻOfa Tuʻiono. ʻAlu ia kia ʻIunisi Lataʻipangai mo ʻOfa Tuʻiono, ko e fakafofonga ko ia pē mei he Mailefihi Siuʻilikutapu. ʻA ia ʻoku ʻi ai ʻa e fakafofonga ʻi he lele ko eni he Intermediate Girls, ko Sela Paea mo Lovely Fakavā. Ko e mētali polonise ia. ʻUnu mai ʻa e tau feʻauhi ʻa tautolu ʻi he event mita ʻe 800, ko e takai ua ia. ʻOku ʻi ai e fakafofonga ua mei he Vavaʻu High School. Fakafofonga pē taha mei he Mailefihi Siuʻilikutapu. Pea pehē ki he ongo Kolisi Kelana, ʻoku ʻi ai e ongo fakafofonga ʻe toko ua. Pā e fana. Pā e meʻa fana Vavaʻu. Nau tuku mai ʻa e kau lele ni, ʻa ia ʻoku taki mai ʻa e ongo fakafofonga ʻe ua mei he Akoʻanga Māʻolunga Vavaʻu. Ko e mētali koula, mētali siliva mo e mētali polonise. Muimui atu hona tuʻa ʻa e fakafofonga ko ē mei Mailefihi Siuʻilikutapu, nau afe mai ʻi he mita ʻe 300. ʻOku ʻikai ke toe fiemaʻu ke ʻomai ha mātuʻa, pea mo ha kau nofo mai ki heni. Fakalaka mai mita ʻe 300, nau aʻu mai ki he mita ʻe 250. Kuo ʻuluaki mo e ua mai ʻa Vavaʻu High, fika tolu atu ʻa Mailefihi Siuʻilikutapu hona tuʻa. Muimui atu ai pē ʻa e ongo fakafofonga mei Kelana. Ko e kau lele ko eni, kau feʻauhi ko eni ʻoku toko nima. Nau toko nima pē. Nau afe mai mita ʻe 200. Taki mai ʻa Vavaʻu High, ua mai ʻa Vavaʻu High, pea pehē foki ki he fakafofonga mei Mailefihi Siuʻilikutapu. Mamaʻo mai ʻa e ongo fakafofonga ia Vavaʻu High, ʻa e mita ʻe 15 mei he tolu. ʻUluaki ua mai Vavaʻu High, tolu mai ʻa Mailefihi Siuʻilikutapu, fā mai ʻa Kelana mo nima. Nau aʻu mai ki he mita 110. ʻAsi mai ʻa e ongo fakafofonga ia. Pea mei he Akoʻanga Māʻolunga Vavaʻu he mita ʻe 100. Aʻu mai ki he mita ʻe 80. Kei iviivi ʻaupito ʻa e kiʻi leka eni. Ko e lele ko eni, ko e lele mālie eni. Mahino ko e fakafofonga mei Vavaʻu High, ko e taha ia ʻoku kiʻi pahauhau ʻo kiʻi lōloa hake ia ʻi he kiʻi fakafofonga siʻisiʻi. Ka ko e kiʻi fakafofonga siʻisiʻi eni ʻoku ne takiʻi mai ʻa e lele. Kiʻi mavahe mai ia he mita ʻe 10. Kiʻi mavahe mai ia he mita 10. ʻA Vavaʻu High ʻuluaki mei Vavaʻu High hono ua. Tuli atu ʻa Mailefihi ia mo Kelana hona tuʻa. Takai fakaʻosi, afe hifo ki he mita ʻe 300, aʻu hifo ʻa Vavaʻu Hai ʻuluaki ia ki he mita ʻe 300, kiʻi holo mai ʻa Vavaʻu Hai hono ua. Tulituli hake ai ʻa Kēlana ia. Tulituli hake ʻa Kēlana, ka ko e mētali siliva ia. Nau aʻu hifo ki he mita ʻe 300, ʻa e ua, tolu, fā mo e nima. Ka kuo fakaʻuaʻu atu ʻa e kiʻi leka ia, ka ko e kiʻi fakafofonga ia mei he Vavaʻu High School ki he mita ʻe 200. Fakalaka hifo ʻi he mita 250 ia, fakafofonga Kēlana hono ua, ka ko e mētali siliva foki ia. ʻA ia ʻoku ʻikai pē ha toe felāve ia. Mamaʻo hifo ʻa e ʻuluaki ʻaki e mita ʻe 100. Toe hiki mai, toe hiki mai ʻa e fakafofonga Vavaʻu High School ia. ʻI heʻene aʻu mai ki he mita ʻe 150, ko e fakalaka mai ia heʻenau tēniti. ʻAsi mai ia ʻi he mita ʻe 100, hanga mai ki he tepi. Toe hiki mai mo e fakafofonga Vavaʻu hono ua. Ko ia pē ia naʻe fika ua mai. Ka kuo ne aʻu mai ki heʻenau tēniti kuo toe tuē mai ʻa e akoʻanga maʻu ai mo e ivi. Kae kehe, tulituli mai ʻi hono tuʻa ki he fika ua. Aʻu mai ki he tepi, ʻoku māʻolunga Vavaʻu, afe mai ia ʻi he mita ʻe 80 ʻa e ua mo e tolu, pea pehē ki he fika fā. ʻA ia ʻoku tuli mai ʻa e Vavaʻu High School, he tuʻa ko ia fakafofonga mei he Kolisi Kēlana. Naʻa aʻu mai ki he mita ʻe 40. Tulituli mai pē ʻa Vavaʻu High, mahino pē kuo siliva. Aʻu mai ki he tepi, siliva e Kolisi Kēlana, pea fika tolu mai ʻa Vavaʻu High hono ua. Pea mo e mētali polonise. ʻA ia ko e lava ia feʻauhi ʻa e Open Girls. Lava ia ʻa e feʻauhi ʻa e Open Girls. ʻI he lolotonga ni, pea ʻikai ngata ai kuo ʻave ai ʻa e koula ia ki he Vavaʻu High School. Siliva ʻa e Kolisi Kēlana, pea polonise mai ʻa e Vavaʻu High School hono ua. Mele Tupou, Koeli Vaea, Simote Fale, Tuinamu Tuivailala, Siosaia Tangulu. ʻOku tali atu e fānau pē mei he malaʻe ʻo e Puna Sitepu. Hoko mai ai pē ki he feʻauhi fakaʻosi ʻa e fānau fefine. ʻOku tali e tolosika kiate kimoutolu, Sesalina Fā. Hoko mai ki he feʻauhi ʻa e fānau fefine lalahi, ʻa ia ʻoku ʻi ai ʻa e kau fakafofonga ko eni, meimei takiua mai mei he ngaahi akoʻanga. Malifi Silikitapu, Leini Tapotukiloto. Leini fika ua ʻoku ʻi ai ʻa e akoʻanga Maamaʻanga. ʻA ia ko e fakafofonga pē ia ʻe taha. Pea pehē ki he ako māʻolunga Vavaʻu, fakafofonga mo ia ʻe taha. Kolisi Kēlana, ʻoku ʻi ai e fakafofonga ʻe ua, pea ko e Leini Taupotukituʻa ʻoku ʻi ai ʻa e Kolisi Tailulu ia. ʻE Kolisi Tailulu, pea fakafofonga ia ʻe ua. Pā e fana, pā e meʻafana Vavaʻu. Tuku mai e kau lele ko eni, ʻoku taki mai pē ia ʻe he ongo fakafofonga ko ia pea mei he Kolisi Kēlana, pea mo Vavaʻu High. Ko ena ʻoku taki hifo ʻe Vavaʻu High ia e lele, ʻo kiʻi vavevave ʻaupito. Piki atu ʻa Kolisi Kēlana hono tuʻa, fika tolu atu ʻa Tailulu, fika fā atu ʻa akoʻanga Maamaʻanga. Pea toki holoholo mai ai ki he fika fakamuimui. Nau afe mai he mita ʻe 300. Aʻu mai ki he mita ʻe 250, ʻuluaki ʻa Vavaʻu High, ua mai ʻa Kēlana, tolu mai ʻa e Kolisi Tailulu, pea toki fā mai ʻa akoʻanga Maamaʻanga. Ka ʻoku tulituli hifo mo Malifi ia ʻi he fika ono. ʻUnu mai ʻa fika nima, toe ʻunu mai Malifi ʻo fika fā he taimi ni. Nau afe mai he mita ʻe 200. Nau afe mai he mita ʻe 200, mālie ʻaupito hono tauhi mai ʻe he fānau ni, ka ko e fānau fefine lalahi eni, pe ko e senior girls. ʻA e vave ʻo ʻenau lele, ka ko e takai foki ʻe ua, nau ʻunu mai eni ki he mita ʻe 110, ʻasi mai ʻi he mita ʻe 100 ia ʻa e fakafofonga Vavaʻu High School, ʻi hono tuʻa pē, ʻoku ʻi ai ʻa e fakafofonga mei he Kolisi Kēlana. Nau ʻunu mai ki he mita ʻe 50, ʻunu mai fakafofonga mei he Malifi Silikitapu, mālie ʻaupito ʻene ʻunu mai, tuli mai hono fika tolu, aʻu mai eni ki he mita ʻe 40, ʻunu mai mo e Kolisi, mo e akoʻanga Maamaʻanga, nau aʻu mai ki he tepi, ʻuluaki pē ʻa Vavaʻu High School, fika ua mai Kēlana, fika tolu mai Malifi Silikitapu, fika fā atu ʻa Maamaʻanga. Pea mo e ongo fakafofonga ko ia mei he Kolisi Tailulu. Aʻu mai pea mo Kolisi Kēlana, mo e Malifi hono ua ki he tepi, ka kuo aʻu hifo. Fakaaʻu hifo e kau lele ia ki he toe ʻa e mita ʻe 300. Kei taki pē ʻa e taʻahine ko ia pea mei he Vavaʻu High School. Fika ua Kēlana, fika tolu atu ʻa Mailefihi ʻi hono tuʻa. Ko e haʻu eni ki he tepi pe ko e takai fakaʻosi ʻi he ʻuluaki, ua mo e tolu, mētali koula, mētali siliva pea mo e polonise. Naʻa ʻunu mai ʻo aʻu mai ki he mita toe, ʻa e mita 250, mālie ʻaupito e fakalaka hifo ʻa e Mailefihi Siuʻilikutapu ia ʻi he fika ua, ʻalu hifo fika ua. Naʻa mata tatau mai mo Vavaʻu High. Naʻa afe mai he mita ʻe 200. ʻOku toe mālie ʻaupito hono tukuʻi mai he ongo fakafofonga ni. Fakalaka hifo ʻa Mailefihi Siuʻilikutapu he toe mita ʻe 150. Fika ua maʻa Vavaʻu High. Mamaʻo ʻaupito naua mei he fika tolu. Meimei ofi ia he mita ʻe 80. Meimei ofi ia he mita ʻe 80. Ko e aʻu mai e ʻuluaki ia ko Mailefihi Siuʻilikutapu ia. ʻA ia ko e fakafofonga foki ko eni, naʻe kau ia he lele atu ʻi mui ʻi he takai ʻuluaki, ʻa e tonu ʻene taimi. Pea mo ʻene hanga taimiʻi mai ʻa e lele ʻo aʻu mai ki he mita ʻe 50. Mita ʻe 40 kei taki pē ʻa Mailefihi. Aʻu mai ki he mita ʻe 20. Aʻu mai ki he tepi Mailefihi Siuʻilikutapu. Fika ua mai ʻa e Vavaʻu High School. Pea ko e fika tolu eni ʻoku tulituli mai pē ki ai ʻa e ongo fakafofonga ko ia mei he Kolisi Kēlana. ʻA ia ʻoku tolu mo e fā mai ʻa Kēlana, pea toki nima mo e ono mai ʻa e Kolisi Tailulu. Fakamālō lahi atu fānau, mālō e lele. Ko ʻene lava ia e fainolo, ʻa e fānau. ʻA ia ko e mētali koula ʻalu ia ki he Mailefihi Siuʻilikutapu. Tau teuteu atu ki he lele ʻa e Intermediate Boys. Mētali siliva ʻoku ʻave ia ʻe Vavaʻu High School. Kole atu kau officials, ʻa eni naʻa ku ui atu ki he malaʻe sika, pea mo e malaʻe puna sitepu. Kae lolotonga ni foki ʻoku lolololo pē ʻa e ʻuha ia. Lava kakato ia e feʻauhi ʻa e Fakatokangaʻi ange, kau pule sipoti, ka hili ange lele mita fānau fefine. Fokotuʻutuʻu mai e Midget Boys ia. Ka ʻoku teʻeki ke ʻosi mai e kau lele ia he takai ʻe ua. Ka ko e fakafofonga ni ia pē mei he Mailefihi Siuʻilikutapu kuo tuʻu ia luelue mai. Ko e luelue mai ia ki he tepi. Pau pē ke fai e tali ki ai ʻi he tuʻutuʻuni ʻa e kau ʻōfisiale. ʻA ia ʻoku toe ʻene mita ʻana ʻe 30, pea aʻu mai ki he tepi. ʻOku fai ʻeiki ʻene luelue mai. He ko e fakafofonga ia mei he Mailefihi Siuʻilikutapu. Aʻu mai ki he tepi, aʻu luelue mai ki he tepi. Hoko atu ki he fānau tangata. Ko e vakai atu ko ē ki he kiʻi longaʻi fānau. Mālie ʻaupito ʻene vakai atu ki he longaʻi fānau ko eni tangata. ʻA ia, ko e fānau ko eni ʻoku ʻi ai ʻa e tamaiki tangata ʻoku kiʻi lalalahi hake. Ka ʻoku toe mālie ange ʻasi mai ʻa e kau leka ia. ʻA e kiʻi fānau iiki ia. ʻOku holuni mai loto heʻenau lele. Ka ko e ʻuluaki, ua mo e tolu he taimi ni. ʻOku ʻi ai e kiʻi fika tolu. Kolisi Mailefihi. Ko e kiʻi leka ia ʻoku kiʻi siʻisiʻi hifo ia. Ka ʻoku mālie ʻene fakalakaʻi ia e kau tama lalahi ʻo ʻalu hifo fika ua, naʻa aʻu mai ki he mita ʻe 250. Ofi atu ʻa Mailefihi Siuʻilikutapu he tuʻa ʻo e ʻuluaki. Ofi hifo ʻa Mailefihi Siuʻilikutapu he tuʻa ʻo e fika ʻuluaki. Naʻa afe mai he mita ʻe 200. Mālie ʻaupito ʻa e tukuange mai e kau lele ko eni, mahino, ko kinautolu ko ia kiʻi lalalahi hake. ʻA ia ko e ngaahi kau tangata lalahi, kuo laku ʻalofia atu ia he leka ki mui. ʻOku pehē ʻe Tuʻimanono, ʻoku iiki pē kae pakisikisi. Aʻu mai ki he mita ʻe 60, taki mai he leka mei Mailefihi Siuʻilikutapu. Mālie ʻaupito ʻene tuku mai ʻene lele, mahino kei iviivi, ka ko e kiʻi leka ni ʻilonga ʻaupito ʻene siʻisiʻi. Takai fakaʻosi ena, tuli hake ʻa Tailulu ki hono tuʻa. Fika ua atu pea mo Vahe Hihifo, fika tolu ʻa Vahe Loto, pea toki fika fā atu ʻa Vahe Kolo hono ua. Fakahokohoko mai ai pē toenga ngaahi akoʻanga. Fakahokohoko mai ai pē toenga ngaahi akoʻanga. Nau vilo hifo eni ki he mita ʻe 300, kei taki pē ʻa Mailifisi Ulikitapu, fika ua hifo hono tuʻa. ʻOiauē, ko e fuʻu siana ena ʻoku mangamanga hifo hono tuʻa. Nau aʻu mai, fakalaka mai mita ʻe 300, Kolisi Tailulu. Fakalaka hifo ia ʻi he fakafofonga mei Mailifisi Ulikitapu. Nau aʻu mai ki he mita ʻe 250. Toe hiki mai ʻa e kiʻi fakafofonga mei Mailifisi Ulikitapu. Na mata tatau mai mo e fakafofonga mei Kolisi Tailulu. ʻA ia ʻoku fakakaukau pē ʻa e kiʻi leka te ne hanga ʻo kiʻi ʻahiʻahiʻi ʻa e kau siana ko eni. ʻOku nau fakafofonga mai ngaahi akoʻanga kehe, nau afe mai mita 200, taki pē ʻa e kiʻi fakafofonga ko ē mei Mailifisi Ulikitapu ka ʻoku ʻunu mai ʻa Kolisi Kēlana ia. ʻUnu mai Kēlana kae ʻumaʻā Vahekolo ʻuluaki mo Vahekolo ua, nau laku mai nautolu ʻa e lele, ʻa ia ʻoku lave ko ē ʻanenai, ko e fuʻu kau tangata ena. Nau afe mai mita ʻe 110, fakalaka mai ʻa Kēlana ia. Tulituli mai Vahekolo ʻuluaki ʻi hono tuʻa. Fakalakaʻi mai Vahekolo ʻuluaki ia. Lova mālie, aʻu mai ki he mita 50, na mata tatau mai. Kēlana, Vahekolo ʻuluaki. Kēlana, Vahekolo ʻuluaki. Nau aʻu mai ki he mita 10, fakalaka, Vahekolo ʻuluaki. Maʻu e mētali koula. Ua mai ʻa Kēlana mo e mētali siliva. ʻO toki aʻu mai ʻa Vahekolo ua. Mo e aʻu mai ai pē, pea mo e kiʻi fakafofonga ko ia Mailifisi Ulikitapu. Mālie ʻaupito ʻa hono taimiʻi mai. Taimiʻi mai ʻe Vahekolo ʻuluaki ʻa e leni ʻo toki fakalakaʻi pē ʻi heʻenau aʻu mai ki he tepi. Pehē foki he MC, ko e lele eni ʻa e fanga kiʻi pēpē. Fanga kiʻi pēpē Vavaʻu eni. Fokotuʻutuʻu mai ʻa e Junior Boys, pe ko e fānau tangata iiki. Fānau tangata iiki eni ʻoku nau ʻunu mai, hangē ko ena ʻoku lave ki ai ʻanenai, naʻe ʻikai foki ke toe hiti ʻa e lele ko eni, kau e ngaahi lele ko eni ʻi he fainolo pē. Fainolo pē. ʻA ia ko e lele ni. ʻOku ʻi ai ʻa e kau fakafofonga ia ʻe toko 16. ʻA ia ko e toko 16 eni ʻoku nau fakafofonga ʻa e ngaahi akoʻanga. Leni taupotu ki tuʻa, ʻoku ʻi ai ʻa e ongo fakafofonga mei Kolisi Tailulu. Hoko atu ʻa e Vahe Loto, Vahe Hahake, Vahe Hihifo, Ako Māʻolunga Vavaʻu, Mailifisi Ulikitapu. Kēlana kae ʻumaʻā Vahekolo ua mo Vahekolo ʻuluaki, pā e fana. Tuku mai kau lele ko eni ko e toko 16 eni. ʻA ia ʻoku takiʻi foki ʻa e ongo fakafofonga pē mei he Vavaʻu High School, ka ko e ongo fuʻu siana ena. ʻOku na tukuʻi hifo ʻa e lele ʻo aʻu mai ki he mita ʻe 300. ʻI hona tuʻa ʻoku ʻi ai e fakafofonga mei Kolisi Tailulu, fakalaka hifo Tailulu ʻenau ofi mai ki he mita ʻe 250. Nau aʻu mai ki he mita ʻe 200 ʻoku fakalaka mai ʻa e fakafofonga Tailulu ia he mita ʻe 20 mei he ʻuluaki, mei he ua mo e tolu. Ko e ongo fakafofonga ia mei Vavaʻu High. Muimui atu ʻa Kēlana he tuʻa ʻe ua mo e tolu. ʻUnu mai fika ua ia, ʻa e fika ua. Ko e Vavaʻu High School. Ofi mai he mita ʻe 120. Kei taki pē ʻa Tailulu. Kei taki pē ʻa Tailulu. Nau aʻu mai, ʻasi mai he mita ʻe 100. Ko e laka mai eni ki he toe ʻa e takai fakaʻosi. Laka mai eni ki he toe ʻa e takai fakaʻosi. Aʻu mai ʻuluaki ki he mita 50. Hoko mai fika ua ko Vavaʻu High. ʻOku taitaimi atu ʻa e ongo fakafofonga ia mei he Kolisi Kēlana ʻi he tafaʻaki. ʻA ia ko e tolu mo e fā. Tā mai ʻetau fafangu. Tā mai ʻetau fafangu ko e takai fakaʻosi ia. Mahino pē ʻa e tekiniki ʻoku ngāueʻaki he tama Tailulu. ʻEne tukutuku lelei mai pē ia lele. Aʻu mai ki he mita ʻe 300, kei mavahe pē ia ʻaki e mita ʻe 25. Fakalaka mai mita ʻe 300, ʻuluaki ʻa Tailulu, ua Vavaʻu High, tolu ʻa Kēlana, fika fā ʻa Tailulu mo Kēlana, fika ua. Na ʻunu mai ki he mita 250. ʻUnu hifo ʻa Vavaʻu High ki he fika ua he lolotonga ni. Tuli mai eni Kēlana ia pea mo Vavaʻu High School ʻi he ua mo e tolu. Fā mai Tailulu hono ua pea nima mai mo Kēlana hono ua ia. ʻUluaki ʻa Tailulu, ua Vavaʻu High, tolu ʻa Kēlana. Afe mai he mita ʻe 200. Fakalaka mai ʻa e Vavaʻu High School. Fakalaka mai Vavaʻu High School ʻi he feʻunga tonu mo e mita 200. Na felovalovai mai. Feʻauʻauhi mālie mai eni mita 150 ʻoku ʻunu mai ʻa e Vavaʻu High School pea pehē ki he Kolisi Kēlana. Na afe mai he mita ʻe 200. ʻOiauē. Ketu mai ʻa e fakafofonga Vavaʻu Hai ia. Tō. Aʻu mai ki he mita ʻe 80. Kuo tō ai ʻa e fakafofonga Vavaʻu High School ia. Kae aʻu mai ʻa Kelana ia ki he tepi. Mo e mētali koula, ua mai ʻa Tailulu, Kolisi Tailulu. Tolu mai ʻa Kelana, hono ua. Toki fā mai mo Tailulu. Mālie ʻaupito hono tuku mai ʻe ʻuluaki mo e ua he naʻe vilo mai he mita 120. Mahino pē ko e fakafofonga mei Vavaʻu Hai naʻe ʻi ai e ʻamanaki ki ai ʻi he mētali koula. Ka ko e afe mai ʻa e toe ʻa e mita ʻe 110, hangē ʻoku kiʻi ala ki hono vaʻe. Pea aʻu mai pē ki he mita ʻe 80 siʻi tō ai. Pea ko ena ʻoku fai e ngāue ki ai ʻa e kau kolosikola, pea pehē foki ki he kau ngāue ʻa e falemahaki. ʻA ia ko e kinautolu ko ia ʻi he ngaahi feʻauhi ka hoko mai ko e Intermediate Boys. ʻI he Intermediate Boys, ko Christopher Tuipulotu, Faingataʻa Tuitupou, mei he Mailifi Siuʻilikutapu, Kolo Kofeloa, Sioeli Tonga mei Tailulu College, Taʻimale ʻAle, pea mei he akoʻanga maʻamaʻanga, Poasi Moala, ʻEva ʻUlutaufonua, mei he Vavaʻu High School. ʻA ia ko e toko hiva eni. ʻA ia ko e toko hiva eni te nau feʻauʻauhi mai ko eni ʻi he ngaahi akoʻanga. Linda Potu ki loto ko Tailulu. Hoko atu Vavaʻu High School, Mailifi Siuʻilikutapu, pea pehē ki he vahe Hihifo. Taupotu ki tuʻa ki ai ʻa Kolisi Kelana. Nau ʻunu mai eni ki he mita ʻe 150. Nau afe mai ki he toe ʻa e mita 300, ʻoku kiʻi mavahe hifo ʻa Kolisi Mailifihi ia, fika ua ʻi hono tuʻa, muimui atu ʻa e Vavaʻu High School. ʻA ko e lolotonga ni, lolotonga lolo fakataha pē ʻuha, pea mo e kau lele. ʻUluaki ʻa e taki hifo e lele ia, fika ʻuluaki hifo ʻa Mailifi Siuʻilikutapu, ua hifo ʻa Vavaʻu High School, fakalaka mai fakafofonga mei Vavaʻu High School, Mailifi Siuʻilikutapu. Afe mai he mita ʻe 200. Taki mai Vavaʻu High, ua Mailifi Siuʻilikutapu, tolu mai ʻa Kolisi Kelana. Mālie ʻaupito ʻenau ʻunu mai ko eni, nau kiʻi, ʻikai ke ʻi ai ha taha fuʻu vā mamaʻo. ʻIkai ke ʻi ai ha taha fuʻu vā mamaʻo ʻi he kau lele ko eni. Kātoa pē kulupu ʻe toko hiva. Nau afe mai he mita 110, ʻasi mai ki he tepi, toe mita ʻe 100. Kei taki pē ʻa Vavaʻu High School. Ua atu ʻa Kelana, tolu atu mo Kelana hono ua, fika fā atu ʻa Mailifi. Nau ʻunu mai eni ʻo aʻu mai ki he mita ʻe 50. Mita ʻe 40, nau ofi mai ki he tepi, ko e takai fakaʻosi eni. Takai fakaʻosi eni. ʻUluaki atu ʻa Vavaʻu High School, fika ua Kelana. Ua mo tolu atu ʻa Kelana. Mālie ʻaupito e kiʻi tautauhi atu ia ʻa e Mailifihi ʻi honau tuʻa. ʻUluaki, ua, tolu mo e fā. Nau ofi mai nautolu ia ki he mita ʻe 300. Nau afe mai he toe mita ʻe 300. ʻAsi mai nautolu ʻi he mita ʻe 250, ʻoku taki ʻa e fakafofonga mei Vavaʻu High School. ʻUluaki ua mai Kelana, ʻi honau tuʻa, ʻi he mita nai ʻe 10, ʻoku ʻi ai ʻa e fakafofonga mei Tailulu, pea mo e Mailifi Siuʻilikutapu. Nau ʻunu mai eni ke aʻu mai ki he mita 200. Aʻu mai ki he mita 200, kamata fakalaka he fakafofonga mei Kelana, ʻoku toe hiki mai mo Vavaʻu High ia. Nau aʻu mai ki he mita ʻe 150. ʻUluaki mai pē, taki mai ʻa Vavaʻu High School, ua mo tolu mai ʻa Kolisi Kelana. Nau afe mai he mita ʻe 120. Kei taki pē ʻa Vavaʻu High School. Mālie ʻaupito hono tauhi mai ʻo e feʻauhi ni. ʻUnu mai ʻa Kelana ʻi he tafaʻaki, tafaʻaki tuʻa ia. Fakalaka mai ʻa Kelana, toe mita ʻe 50, fakalaka mai Vavaʻu High School. Ka ʻoku piki mai pē ʻa Vavaʻu High hono tuʻa. Ko e mētali koula, ko e Vavaʻu High School. Tuli mai ʻa Tailulu ki he fika tolu, tuli mai Tailulu, aʻu mai ki he mita 10. Fakalakaʻi ai pē Tailulu ia ʻo aʻu mai ki he tepi. Mālie ʻaupito ʻa hono fakalakaʻi mai, ofi ki he tepi ʻi he toe pē ʻa e mita ʻe 1. Aʻu mai ʻa Tailulu, aʻu mai mo Vavaʻu High, aʻu mai mo e ongo fakafofonga ʻe ua mei he Mailifi Siuʻilikutapu. Mālie ʻaupito hono tauhi mai e ongo tama Kelana ia ʻa e vā mamaʻo pea mo e kolisi, pea mo e akoʻanga ako māʻolunga Vavaʻu. Ka ko e mālie taha ko e ʻasi mai e fakafofonga Tailulu. ʻAsi mai ʻa e fakafofonga Tailulu ia ʻi he toe pē ʻa e mita ʻe 1. Kae kehe. Open Boys. Open Boys. Open Boys, nau ʻunu mai ko eni, ko e Linda Poti ki loto, ko e fakafofonga mei Vavaʻu High School, Mele Fisuli Tapu ʻi he leini hoko atu, ʻa ia ko e tautau toko ua eni. Fakafofonga ʻuluaki mo e ua, pea pehē foki ki he Kolisi Kēlana ʻi he leini taupotu ia ki tuʻa. Alexander Vaitaki, ko e ongo fakafofonga pea mei he Kolisi Sangato Petelo Sanele. Kei fakaʻi vakai atu ki he ngaahi tēniti, neongo e ʻalotāmaki ka ʻoku fiefia pē fānau ke kei fai ʻa e fakauō pea mo e poupou ki heʻenau kau mēmipa, nautolu ko ia ʻoku nau feʻauʻauhi ʻi he malaʻe lele. ʻA ia ʻoku pehē foki hono tala, kapau he ʻikai te ke lava lele, te ke lava koe ʻo kikī pea mo hiva mai pea mei he tapaʻi laine. Hū mai mo e fakafofonga ʻo Tailulu. Kau mai mo e fakafofonga Tailulu. Takiʻi mai e fakafofonga Vavaʻu High School ʻa e lele ni. ʻO maʻu ʻaupito hono takiʻi mai ʻa e Vavaʻu High School ʻa e lele ni, aʻu mai ki he mita ʻe 300. Aʻu mai ki he mita ʻe 300, toki fakaaʻu hifo ʻa e toenga e kau lele ia. Mavahe mai ʻa e mita ʻe 20. ʻA ia ko e takai lele foki eni ko e takai ua. Aʻu mai e fakafofonga Vavaʻu High School ki he mita ʻe 250. Fika ua atu ki ai ʻa Maile Fisi Siuʻilikutapu, tolu atu ʻa Vavaʻu High hono ua, pea pehē ki he Kolisi Tailulu, Maile Fisi. Pea ʻoku toki taitaimi atu ai ʻa e ongo fakafofonga mei he Kolisi Kēlana. Afe mai ʻa e fakafofonga mei Vavaʻu High School ʻi he mita ʻe 150. Mavahe mai ki ai e mita ʻe 30 pea mei he toenga ʻo e kau lele. ʻA ia ko e fakafofonga ko eni ka ne tauhi ai pē eni, ko e koula ia maʻa Vavaʻu High School. Afe mai ʻa e fakafofonga mei Vavaʻu High School he mita ʻe 80. Fika ua mai ʻi hono tuʻa ʻa e Kolisi Tailulu, fakalaka maʻa Tailulu ia he toenga e kau lele. Nau ō mai ki he mita 50. ʻUluaki mai ʻa Vavaʻu, ua maʻa Tailulu, tolu maʻa Maile Fisi, fā mai ʻa e Vavaʻu High School fika ua. Haʻu mai ki he tepi e Vavaʻu High School, ua maʻa Tailulu, tolu mai ʻa e Vavaʻu High hono ua. ʻI honau tuʻa ko e ongo fakafofonga mei Maile Fisi Siuʻilikutapu, pea pehē ki he ongo fakafofonga ko ia mei he Kolisi Kēlana. Open Boys, mita ʻe 800, kiʻi holo mai. Kiʻi holo mai e Vavaʻu High. Tulituli hifo ʻa e fakafofonga mei he Kolisi Tailulu, nau ō mai ki he mita ʻe 300, fakalaka hifo ʻa Tailulu ia. Fakalaka hifo ʻa Tailulu ia ʻi he fakafofonga ko ē mei Vavaʻu High School, ka ʻoku pinepine atu pē ʻa Vavaʻu High hono tuʻa. Nau ō mai ki he mita 250, mahino mavahe hifo ʻa Tailulu ia. Tuli hifo Maile Fisi. Tuli hifo Maile Fisi. Aʻu mai ki he mita ʻe 200. ʻA e ʻuluaki ia, ʻa ia ko Tailulu. Fakalaka hifo Maile Fisi ʻi Vavaʻu High. Tuli hifo ia ki he fakafofonga ko ia Tailulu, na fakalaka mai. Aʻu mai ʻa Tailulu ia ki he mita ʻe 150, ka tulituli hifo pē ʻa Maile Fisi. Tulituli hifo pē ʻa Maile Fisi ki he fika ua. Fika tolu mai mo fika fā Vavaʻu High School, pea toki fika nima mai ʻa Kēlana. ʻUnu mai ki he mita ʻe 100, mavahe ʻaupito mai ʻa e Kolisi Tailulu ia, fika ua mai ʻa Maile Fisi Siuʻilikutapu, ka ʻoku tuli mai hona tuʻa ʻa e fakafofonga mei Vavaʻu High pea mo e Kolisi Kēlana. Mahino ʻoku ʻuluaki mai ʻa Tailulu, aʻu mai ia ki he tepi. Nau laka mai nau aʻu mai ki he mita 50. ʻOku tuli mai Vavaʻu High ki he tuʻa ko ia Maile Fisi Siuʻilikutapu ki he ua. Ka ʻoku ʻikai pē ha toe felave. Ua mai ʻa Maile Fisi, tolu mai ʻa Vavaʻu High School, pea toki fika fā mai ʻa e Kolisi Kēlana. ʻA ia ko e fakafofonga eni hono ua ʻa e Kolisi Kēlana, toki fakaaʻu mai ki he mita ʻe 50. ʻA ia ʻoku ʻunu mai ʻetau feʻauhi he lolotonga ni, ʻetau ʻunu mai ʻetau feʻauhi ʻi he lolotonga ni eni. ʻUnu mai eni ki he ʻetau fānau tangata lalahi, ka ko e fakaʻosinga ia ʻo e ngāue ni ʻi he takai ua ia. ʻI he takai ua. ʻA ia ko e fakafofonga ʻe ua mei he Kolisi Kēlana. Leini taupotu ia ki loto. Hoko atu e fakafofonga mei Vavaʻu High, pehē ki he Kolisi Tailulu, mo e ongo fakafofonga ko ē mei he akoʻanga Maile Fisi. Ko e leini taupotu ki tuʻa, ʻoku tuʻu atu e fakafofonga pē mei he Vavaʻu High School. ʻE taha. ʻA ia ʻoku tautau toko ua ʻa e ngaahi akoʻanga ko eni. Kelana, Vavaʻu High School, mo e Mailifihi. ʻA ia ko e taʻilulu pē taha kuo kau ʻi he feʻauʻauhi ko eni. Ko e senior boys. Kole atu e kau officials ki he tolo shot put. Kalasi tangata lalahi. Kalasi tangata lalahi eni. Kau feʻauhi pea ko ʻenau foki mai, ko e ke ha kau official ia ai. Pāfana, tuku mai e kau lele ko eni. Lava hake ki ai. Koeʻuhi ke fakakakato ʻa e tolo. ʻOku ʻi ai ʻa Nai ʻA ia ko e fakalaka mai eni he, nau afe mai eni he toe ʻa e mita ʻe 300. Ke ueue hifo e lele ko eni ʻe he fakafofonga ko ia mei Vavaʻu High School. ʻA ia ko e fakalaka hifo mo Mailifihi Siuʻilikutapu ia. ʻI he ʻuluaki nau fakalaka mai mita ʻe 250. Taki mai Mailifihi, ua mai Vavaʻu High School, tolu mai ʻa Kolisi Kelana pea toki fā atu ʻa e fakafofonga hono ua ʻo Vavaʻu High School. Afe mai ʻi he mita ʻe 200. Vave ʻaupito hono takiʻi mai ia ʻe he fakafofonga mei Mailifihi Siuʻilikutapu ʻa e lele ni. Mavahe mai ia ki he mita ʻe 10 mei he ua. Nau afe mai he mita ʻe 110, aʻu mai ki he mita ʻe 100, hanga mai ki he tepi, ko e takai fakaʻosi eni, nau aʻu mai ki he tepi. Kei taki pē Mailifihi Siuʻilikutapu. ʻI hono tuʻu ʻoku tuli mai ai ʻa e Kolisi Kelana ia. Aʻu mai ki he mita 50, fakalakaʻi mai ʻe Kelana ia. Mailifihi Siuʻilikutapu. Ua mai Mailifihi. Aʻu mai ʻa Kelana ki he tepi. Ua mai Mailifihi. Tolu atu mo Mailifihi hono ua. Ka ʻoku mālie e kiʻi tulituli atu ia ʻa e taʻilulu. Mālie ʻaupito e kiʻi tulituli atu ʻa e taʻilulu mei mui ʻaupito ʻaupito ia. ʻA ia ʻoku kiʻi mamaʻo atu ʻa e kau lele ni ia ʻi he mita nai ʻe 30. Nau afe mai he mita ʻe 300, ʻoku ʻunuʻunu hake ai pē mo e kau ʻa e tolu mo e fā. ʻA ia ʻoku ʻuluaki mai ʻa Kelana, ua mai ʻa Mailifihi, tolu atu ʻa Vavaʻu High, fā atu mo Kelana hono ua, pea pehē ki he kolisi, ka ʻoku mālie ʻasi mai ʻa Tailulu mei he fika 5. Falaka Tailulu ia ʻi Mailifihi he fika 4. Afe mai he mita ʻe 200, ko e kiʻi tama lele ko eni mei Tailulu. Faʻa tonu ʻaupito pē ʻene taimi ʻana. Faʻa tonu ʻaupito pē ʻene taimi ʻana. Nau aʻu mai ki he mita 150. Aʻu mai ki he mita 150, ʻoku fakalaka mai Mailifihi ia ʻo taki mai. ʻUluaki ʻa Mailifihi, ua mai ʻa e ongo Kelana ʻe ua, ka ʻoku ʻasi mai mo Tailulu ʻi loto. Nau afe mai he mita 100. Afe mai he mita 100, mita ʻe 80, tuli mai ʻa Tailulu ki he fika 2. Tuli mai Tailulu ki he fika 2, ʻuluaki mai ʻa Mailifihi, ua mai, mālie ʻaupito e, ke lovelovai mai e ua mo e tolu. ʻA ia ʻoku ʻuluaki mai ʻa Mailifihi, ua Kelana, tolu mai ʻa e Kolisi Tailulu pea toki fika 4 mai ʻa Kelana hono ua, toki hokohoko atu ai pē ki he toenga e kau lele ko eni kuo nau afe mai nautolu ʻi he tēniti. ʻA ia ko e vakai atu ki he fānau lele ko eni, ʻa ia ʻoku ʻaho eni hono tolu. Mahino pē naʻe ʻi ai e ngaahi event lalahi naʻa nau kau ki ai ʻi he ʻaho ʻuluaki mo e ʻaho hono ua. Pea ʻoku nau aʻu mai ki he ʻaho hono tolu, nau ongosia moʻoni pē ʻi he ngāueʻi honau ngaahi talēniti foki. Kae kehe, ʻi he lava lelei ia ʻa ʻetau feʻauhi ko ia ʻi he mita ʻe 800. Mita ʻe 800, ʻunu atu ai pē ia ki he track event hoko, ʻa ia ko e mita ʻe 200. Fainolo ia ʻo e mita ʻe 200. ʻA ia ʻoku fakaafeafe mai ʻa e feʻauhi ia ki he ngaahi ʻiveni mālie. ʻA ia ko kimoutolu ko ia ʻoku mou vakai mai ʻi heʻetau letiō. Moutolu ko ia ʻoku mou vakai mai heʻetau letiō, ko e fakaafe atu. Moutolu ko ia ʻi Vavaʻu, ʻi he Lolo Halaevalu. Fakaafe atu kimoutolu ke mou laka mai. Ke mou laka mai ki he malaʻe Niponi. He malaʻe Niponi he te tau ʻinasi ai, fakataha mo ʻetau fānau, ka ko e ngaahi ʻiveni mālie eni. Tau fakaofiofi atu ki ai ʻi he loto. Ko e fakamālō lahi ki he fakafofonga Fale Alea Vavaʻu 16. ʻA e senior girls, pea mo e senior boys. Ko kimoutolu ia, pea mei he ako māʻolunga ʻo Vavaʻu, ke mou kau mai ki he foaki mētali ko eni. Pea mei he Kolisi Kēlana, ʻe kau mai ki heni ʻa ʻAlekisanita Vaitaki, ʻAna Malia Teʻikafa, ʻAna Malia Tonga. Fakamālō lahi ki he fakafofonga Fale Alea, Vavaʻu 16, ʻOnapō Toketā Viliami Uasike Lātū, heʻene fiemālie pea mo e loto tō ke fakafofonga atu, ke fakafofonga atu ʻa e sipoti ʻo e taʻu ni. ʻIkai ngata ai, ka ʻoku ne fiemālie ke fakamafola foki heʻetau letiō, 87.5 FM, pehē foki ki heʻetau live streaming ʻi he Broadcom FM 87.5 Broadcasting. 4 by 400 meters relay. Ko kimoutolu ia pea mei he Kolisi Sangato Petelo Sanele. Kolisi Tailulu. ʻE kau mai ki ai ʻa Samisoni Lataipangai, Losalime Fangatua, ʻIlaisaane Vaipulu. Ko kimoutolu ia pea mei he Kolisi Tailulu. Akoʻanga Fakakalisitiane Maamaʻanga. ʻE kau mai ki ai ʻa kinautolu ko eni. ʻIo, ʻikai, fakamālōʻia lahi ʻa e Vāhenga Fili 16, Vāhenga Fili 16, nau kau mai mo kinautolu ʻi he loto fiemālie ke fakapaʻanga, pea mo ʻenau poupou ke nau fakafofonga. ʻOnapō Toketā Viliami Uasike Lātū ʻi he ke fakaongo atu ʻa e fakamafola fakahangatonu ko eni mei he sipoti ʻa e fānau ako ʻa e ngaahi kolisi, fānau ako ʻa e ngaahi kolisi ʻi he taʻu 2004. Ilivaha Tauvaka, ʻApisaki Fisiʻioi. Kātaki ko kimoutolu ia pea mei Vahikolo ʻUluaki, te mou kau mai ke foaki pale. Mou fakatokangaʻi ange, kau pule sipoti pea mo e kau faiako ʻo e ngaahi akoʻanga. ʻIo, fika e fiefia lahi ke fakaongo atu, koeʻuhi ko e fainolo e ʻaho ni, ko e ngaahi ʻiveni mālie ʻaupito heni te tau hokohoko atu ki ai, ka ko e mita ʻe 200. Koeʻuhi ka tau fakakakato ʻa e foaki mētali ko ia. Lele mita ʻe 200. Lele mita ʻe 200 ʻe hoko atu ki ai e track event. Pea pehē foki ki he ngaahi feʻauhi ko ē ʻi loto malaʻe, ʻoku kei hokohoko lelei pē ia. Kei hokohoko lelei pē ia. Ka ʻi he lolotonga ni, ka ʻi he lolotonga ni, lolotonga teuteu eni ʻa e foaki mētali. Foaki mētali eni hono fā ʻi he mita ʻe 3000. Mita ʻe 3000, pea pehē ki he shot put, ʻa e Open Girls, pea mo e Senior Girls. Tisikasi ʻi he Open Girls, ʻi he fānau tangataʻeiki. Kau atu ki ai mo e tolosika, pehē ki he ngaahi feʻauhi ʻi he puna māʻolunga, puna lōloa, pea pehē ki he triple jump. Ko e puna sitepu ia. ʻE foaki pē mo e mētali ʻo kinautolu ko ia naʻe ngaahi timi lele fuka, ʻi he 4 by 400 relays ʻi he lolotonga ni ia. Maʻu mālie mai ʻa Fane, kae ʻumaʻā e toenga e fānau kau matāpule ni mei he akoʻanga māʻolunga Vavaʻu, pea mo e ngaahi mētali, ʻi he mētali koula, siliva, pea mo e mētali polonise. ʻOku ʻunu mai ʻetau feʻauhi he lolotonga ni ʻi he teuteu ʻo e foaki. Teuteu ʻo e foaki ʻo e mētali, ka ko e foaki mētali eni hono fā. ʻOku maʻu mālie mai ʻa e kau fefine ia mo e mētali, ko e taimi atu eni kia kinautolu ko ia ʻa e kau foaki mētali fakalāngilangi. ʻI he ngaahi momeniti pē mei heni, ʻa ia ʻoku maʻu mai ʻetau fānau. Ko e kole ke tau fakakakato ʻa e foaki mētali hono fā ʻo e feʻauhi sipoti hono 44, ngaahi akoʻanga kolisi ʻo e Vavaʻu Lahi. Lele mita ʻe 3000 ʻa e Open Boys. ʻUluaki pea mo e koula, Manatu Uasike, Kolisi Ongo Tamaiki. Ua pea mo e siliva, Tangata Fisiʻihoi pea mei he Ako Māʻolunga ʻo Vavaʻu. tolu pea mo e polonise, Kolisi Sangato Petelo Sanele, ʻAlekisanita Vaitaki. Mou fakatokangaʻi kau pule sipoti, heʻikai tali atu e foaki, ko ʻeku ui atu pē, ko ʻetau kamata ia. Mālō Punou. Lele mita ʻe 3000, ʻa e senior boys, fānau tangata lalahi, ʻuluaki pea mo e koula, ki he Kolisi Tailulu, Samisoni Lataipangai. Ua pea mo e siliva, ʻAmanaki Uasike, Kolisi ʻo e Ongo Tamaiki. Tolu pea mo e polonise, Kolotau Vailea, Vavaʻu High School. Fane. Punou. Tolo shot put, ʻa e open girls. ʻUluaki pea mo e koula, ʻAunoa Lavemaau, Ako Māʻolunga ʻo Vavaʻu. Ua pea mo e siliva, ʻAna Malia Teʻekafa, Kolisi Sangato Petelo Sanele. Tolu pea mo e polonise, Kesaia Kale, Kolisi ʻo e Ongo Tamaiki. Punou. Ko e tolo shot put, ʻa e senior girls, fānau fefine lalahi, ʻuluaki pea mo e koula, Talaifina Tupuivaha, Kolisi ʻo e Ongo Tamaiki. Ua pea mo e siliva, Salome Mahe, Vavaʻu High School. Tolu pea mo e polonise, Losaline Fangatua, Kolisi Tailulu. Mālō Punou. Ko e tolo discus. Ko e tolo discus ʻa e open girls. ʻUluaki pea mo e koula, ʻAunoa Lavemaau, Ako Māʻolunga ʻo Vavaʻu. Ua pea mo e siliva, ʻAna Malia Tonga, Kolisi Sangato Petelo Sanele. Tolu pea mo e polonise, Lesieli Kiteau, ʻo e Ako Māʻolunga ʻo Vavaʻu. Mālō Punou. Tolo discus, ʻa e open boys. ʻUluaki pea mo e koula, Samisoni Molimoli, Ako Māʻolunga ʻo Vavaʻu. Ua pea mo e siliva, ʻAlekisanita Vaitaki, Kolisi Sangato Petelo Sanele. Tolu pea mo e polonise, Semisi Poasi, Kolisi ʻo e Ongo Tamaiki. Mālō Punou. Ko e tolo discus, ʻa e junior boys. ʻUluaki pea mo e koula, Paula Mailangi, Kolisi Sangato Petelo Sanele. Ua pea mo e siliva, Manase Leleifi ʻo e Vavaʻu High School. Tolu pea mo e polonise, Suliasi Fili ʻo e Kolisi ʻo e Ongo Tamaiki. Mālō Punou. Javelin, tolo sika. ʻA e open boys, ʻuluaki pea mo e koula, Semisi Poasi, Kolisi ʻo e Ongo Tamaiki. Ua pea mo e siliva, Samisoni Molimoli, ʻo e Ako Māʻolunga ʻo Vavaʻu. Tolu pea mo e polonise, James Haʻunga, Kolisi Sangato Petelo Sanele. Mālō Punou. Feʻauhi tolo sika, javelin, ʻa e senior boys. ʻUluaki pea mo e koula, Siosaia Ika ʻo e Ako Māʻolunga ʻo Vavaʻu. Ua pea mo e siliva, Sosefo Mailangi, Kolisi Sangato Petelo Sanele. Tolu pea mo e polonise, ki he Kolisi Sangato Petelo Sanele ʻai pē Sēmisi Fifita. Mālō Punou. Puna māʻolunga, high jump, ʻa e midget girls. ʻUluaki pea mo e koula, Malia Taufoʻou, Kolisi Sangato Petelo Sanele. Ua pea mo e siliva, Fungani Hea Simote, ʻo e Kolisi Ongo Tamaiki. Tolu pea mo e polonise, Toakase Moimoi, Vahekolo ʻUluaki. Mālō Punou. Ko e high jump, ʻa e open boys, ʻuluaki pea mo e koula, Sitaleki ʻOtuhouma, Kolisi Sangato Petelo Sanele. Ua pea mo e siliva, Viliami ʻAhofono, Kolisi Ongo Tamaiki. Tolu pea mo e polonise, Timosi Tonu mai Tonga, Kolisi Sangato Petelo Sanele. Mālō Punou. Ko e puna lōloa, long jump, ʻa e midget girls. ʻUluaki pea mo e koula, Hilivaha Tauvaka, Vahekolo ʻUluaki. Ua pea mo e siliva, ʻApisaki Fisiʻihoi, Vahekolo ʻUluaki. Tolu pea mo e polonise, ʻUnaloto Kula, Kolisi Fakakalisitiane Maamaʻanga. Mālō Punou. Ko e puna lōloa, long jump, ʻa e intermediate girls. ʻUluaki pea mo e koula, Shelda Pomeʻe, Kolisi Sangato Petelo Sanele. Ua pea mo e siliva, ʻIlaisaane Vakameilau pea mei he Kolisi Kēlana ai pē. Tolu pea mo e polonise, Lovely Fakavā, Kolisi Ongo Tamaiki. Mālō Punou. Ko e puna lōloa ʻa e junior boys, ʻuluaki pea mo e koula, Sione Kolo, Akoʻanga Maamaʻanga. Ua pea mo e siliva, Viliami Fonokalafi, Kolisi Ongo Tamaiki. Tolu pea mo e polonise, ʻInoke Tekafa, Kolisi Sangato Petelo Sanele. Mālō Punou. Ko e feʻauhi puna sitepu, triple jump, ʻa e junior girls. ʻUluaki pea mo e koula, Vaikakala Tuʻionetoa, Akoʻanga Maamaʻanga. Ua pea mo e siliva, ʻIunisi Taueli, Kolisi Ongo Tamaiki. Tolu pea mo e polonise, ʻIlaisaane Vaipulu, Kolisi Tailulu. Mālō Punou. Ko e triple jump ʻa e senior girls. ʻUluaki pea mo e koula, Tatiana Tai, Kolisi Sangato Petelo Sanele. Ua pea mo e siliva, Mele Vakalahi, Kolisi Ongo Tamaiki. Tolu pea mo e polonise, Nita Tuangalo, Ako Māʻolunga ʻo Vavaʻu. Mālō Punou. Puna Sitepu, ʻa e junior boys, ʻuluaki pea mo e koula, Sione Kolo, ko e akoʻanga Maamaʻanga. Ua pea mo e siliva, Feʻiloaki Ika, Vavaʻu High School. Tolu pea mo e polonise, ʻInoke Teitafa, Kolisi Sangato Petelo Sanele. Mālō Punou. Lele fuka, 4 by 400 meters relay. ʻUluaki pea mo e koula ʻi he timi lele fuka ʻa e senior girls, ʻoku ʻave ia ki he Ako Māʻolunga ʻo Vavaʻu. Ua pea mo e siliva, lele fuka takaitaha, 4 by 400 meters relay, ʻoku ʻave ia ki he Kolisi Sangato Petelo Sanele. Ko e tolu pea mo e polonise ki he timi lele fuka Kolisi ʻo e Ongo Tamaiki. Mālō Punou. Ko e mētali fakaʻosi, senior boys, lele fuka 4 by 400 meters relay, ʻuluaki, ʻoku ʻave ia pea mo e koula ki he timi lele fuka ʻa e Kolisi ʻo e Ongo Tamaiki. Ua pea mo e siliva ki he timi lele fuka ʻa e Kolisi Sangato Petelo Sanele. Tolu pea mo e polonise ki he Ako Māʻolunga ʻo Vavaʻu. Mētali fakaʻosi ia ʻi he 4 by 400 meters relay. Mālō Punou. Fakamālō lahi atu ki he Faifekau Puleako ʻo e Kolisi ʻo e Ongo Tamaiki, kae ʻumaʻā e Puleako ʻo e Kolisi Tailulu, ʻi hono fakakakato e foaki mētali hono fā ʻo e feʻauhi sipoti hono 44 ʻa e ngaahi akoʻanga kolisi ʻo e Lolo Halaevalu. Fakamālō atu kau maʻu mētali, mou kātaki foki atu ki homou ngaahi nofoʻanga. ʻO e foaki ngaahi mētali, ka ko e foaki mētali eni hono fā. ʻA ia ko e track event, ko e track event ʻi he pongipongi ni, ka ko e mita ʻe 200. Final 200 meters. ʻA ia ʻe hoko atu ki ai ʻi he lolotonga ni. Kiʻi ʻalomālie mai lolotonga ni, pea ʻikai ngata ai, kiʻi ʻasi pē. Ko e meʻa kiʻi anoano ia ʻi he malaʻe. Ka ko e mālie taha ia ʻo e feʻauhi ʻi he taimi ʻoku kiʻi ʻaloʻalo tāmaki pehē ni ai ʻa natula, tautefito ki he ngaahi ʻuha lahi. Ko e tuʻu he taimi ni, ʻoku kaupoʻuli ʻaupito ʻa e Lolo Halaevalu. Kaupoʻuli ʻaupito pea ʻoku hangehangē ka lolo ha fuʻu ʻuha lahi ia. Lolo ha fuʻu ʻuha lahi ʻi he malaʻe Niponi, ʻi he Vavaʻu High School ia. Ko e lolotonga ni foki, kuo teuteu atu ki he mita ʻe 200. ʻA ia ko e fainolo eni mita ʻe 200. Pea ʻikai ngata ai, ka lava lelei ʻa e mita 200 ʻi he track field, ʻi he track event hono fā ia. ʻE hoko atu ai pē ia ke toe foaki mētali. Mālie ʻaupito hono fokotuʻutuʻu ko ia ʻe he kōmiti sipoti ʻa e ngaahi polokalama pea ʻoku nau muimuiʻi foki. Ko eni kuo lolo mai ʻa e fuʻu ʻuha lahi ʻaupito, ʻaupito ʻi he lolotonga ni. ʻA ia kuo tau kamata foki tautolu mo ʻetau ngaahi ʻiveni fakaofiofi atu ai pē. ʻA ia ko e anga eni fokotuʻutuʻu ki he ʻaho ni. Ka lava pē mita ʻe 200, ʻoku ʻi ai e heto mita ʻe 200 mo ia, pea mo e mita ʻe 400. ʻA ia ʻe fakahoko ai ʻa e ngaahi final ko eni. ʻE fakahoko ai e ngaahi final ʻi he mita ʻe 200 he hētolo, pea pehē ki he hētolo mita ʻe 400. ʻOku toe kiʻi mālohi mai ʻa e lolo hifo ʻa e ʻuha ia ʻi he lolotonga ni. ʻE ka lava pē hētolo mita ʻe 200, pea mo e mita ʻe 400, fānau fefine mo e fānau tangata, ʻe fainolo leva e mita ʻe 100. ʻA ia ʻe fainolo leva ʻa e mita ia ʻe 100. Ko e hū mai ia ʻa e kaihoʻatā. Hū mai ia ʻa e kaihoʻatā. Fainolo mita 100, pea ka lava pē mita 100, ko e ʻiveni fakaʻosi ia. ʻA ia ko e ʻiveni fakaʻosi ia ko e lele fuka motumotu, pe ko e mita ʻe 100. ʻA ia ʻe fainolo ai ʻa e ngaahi kalasi hono kātoa. Pea ka lava pē ia, ʻoku ʻi ai mo e foaki mētali fakaʻosi ia. Pea hokohoko atu pē, pea mo e kiʻi laka tuku. ʻE pehē foki hono ngaahi polokalama, hono fakaongo atu ʻa e kinautolu kotoa pē naʻe tuki muʻa ʻi he malaʻe ʻo e lele, pea pehē foki he malaʻe ʻi he ngaahi feʻauʻauhi ko ē ʻi loto malaʻe. Pea ʻikai ngata ai, ʻe ʻoange e faingamālie pea maʻa e fakalangilangi ʻo e Kōvana ʻa e Vahefonua, ko e tangataʻeiki faifekau Lord Fakatulolo, pea mo e fakakoloa ʻo e sipoti ko hono 44 ʻi he malaʻe Niponi ʻi he Lolo Halaevalu. Pea toki fakahoko ai ʻa e lea fakamālō, ʻe fakahoko ia ʻe Sione Samisoni, puleako ia ʻo e Maamaʻanga, mo e lotu tuku mei he Kolisi Kēlana. Hifo atu ai pē ki he fasi fakafonua, pea pehē foki ki he tutuku. Tutuku atu ia ʻa e feʻauhi ko eni ʻi he lolotonga ni. Ka ko e lolotonga ni, lolotonga fononga mai ngaahi timi sipoti. Mahino pē ʻoku lolo ʻaupito e ngaahi ʻuha. ʻA e ʻuha ia ʻi he ngaahi ʻēlia kotoa pē. Pea ʻoku ʻi ai mo e ngaahi timi fakakaekae. ʻOku māfana ange ʻa e ngaahi timi fakakaekae. Tautefito eni he akoʻanga māʻolunga Vavaʻu. ʻOku ʻikai pē ha holo ia. ʻOku ʻikai pē ha holo ia ʻi he lolotonga ni. Lolotonga lolo lahi ʻaupito mai ʻa e ʻuha. Pea mo e ʻalotāmaki ʻuha ko eni. ʻOku mahino ʻa e ʻasi mai ʻa e kiʻi anoano ia he ngaahi track lele. Anoano ʻaupito ʻa e track lele. ʻA ia ʻoku mahino pē ʻe fuʻu faingataʻa lahi ʻaupito ʻa e ofi mai ko ia ki he tepi, he kuo anoano ʻaupito ʻa e mita ʻe 20, mita ʻe 20, fononga mai ki he mita ʻe 10, aʻu mai pē ia ki he tepi, ko e fuʻu loto vai pelepela ʻaupito, ʻaupito ia. Ka ʻoku ʻikai tuku ai ʻa e kōmiti sipoti ia mo e kau sipoti ko ia ʻo e Vahefonua Vavaʻu ʻi he ʻaho hono tolu, ka ko e fainolo eni. Fainolo eni ʻo e ngaahi feʻauhi, ʻoku nau kau fakataha ai mo kinautolu. ʻIa e fakamālō lahi foki kia Luke Siaina ʻi he loto Neiafu. Pea pehē foki ki heʻenau poupou mai ki he fakamafola fakatonutonu ko eni. ʻIkai ngata ai ko e ngaahi pisinisi lalahi he lolo Halaevalu ni. ʻA ia ʻoku nau kau mai mo kinautolu ʻi he fepoupouaki ke malava lelei. Ke malava lelei ʻa e fakamafola fakatonutonu ko eni. Meʻa mai ki ai ʻa e houʻeiki mo e kakai ʻo e fonua. ʻUnu mai ngaahi timi sipoti ke teuteu ʻa e lele mita ʻe 200. ʻUnu mai ngaahi timi sipoti, nau ō mai ʻo fai ʻa e fakaʻapaʻapa ki he tēniti fakalāngilangi, ʻa ia ʻoku meʻa atu ai e kau puleako, kau mai kau tokoni puleako, ngaahi akoʻanga, ʻa ia ko e Ko ʻetau fakamatala ʻea ki he ʻaho ni, ʻe pehē ni pē. Tuʻu moto pē. Tuʻu moto pē ia. ʻAi Vavaʻu telia naʻa tō e lolo. Ko ʻene ʻafua pē tau ʻoho. Ko ʻene ʻuha pē tau lele. ʻOua pē tuku ha ivi. ʻOku pehē teuteu ia. Laka mai eni ʻa e timi sipoti ia Mailifi Silikitapu ki he tēniti ʻo e fakalāngilangi, ka ʻoku nau fakaʻapaʻapa mai ki he ngaahi akoʻanga ʻi heʻenau fononga mai. Tokanga ki he mataʻi uasi. Tuku e ʻai ʻai kai. Fakaongo atu ki he akoʻanga, nau fatongia ki he meʻa. Kolisi Mailifi Silikitapu, ʻoku nau tolu eni ʻoku nau aʻu mai ki he tēniti fakalāngilangi. Toki vete pē afternoon tea. Fakahoko ʻenau veesi lauloto. Lava ia e fakaʻapaʻapa ʻa e timi sipoti ʻa e Kolisi Mailifi Silikitapu ʻi he fakalavalava lelei. Nau laka atu ai pē ki he tēniti ʻoku fakahoko ai e taliui. Nau ʻA ia ko e mita ʻe 200. Mahino pē ʻa e kau tangata sipoti mei he Kolisi Mailifi Silikitapu. ʻA ʻenau tokolahi, mahino ʻoku kiʻi tokolahi ʻenau kau sipoti ʻoku nau kau he fainolo mita 200. Ko e akoʻanga maʻamaʻanga, ko e toko tolu pē, ua tangata pea toko taha fefine. ʻA ia ko e vakai atu ki he ngaahi timi sipoti, ʻoku kau ai e timi akoʻanga māʻolunga ʻo Vavaʻu, pea pehē ki he Mailifi Silikitapu, Kolisi Kēlana, ʻi he timi ʻoku kiʻi tokotokolahi mai, timi ʻoku nau kiʻi tokotokolahi mai ki he teu e fainolo ko eni mita ʻe 200. ʻI he mita ʻe 200, mita ʻe 200, ʻa ia ko e Midget Girls, ʻoku feʻauhi ki ai ʻa Fatima Simote mei Vaheloto, Losilima Lahingano mei he Tailulu College. ʻA ia ko e Hilivaha Tauvaka mei Vahekolo ʻUluaki, ʻIlaheva Fili mei Kolisi Kēlana, ʻApisaki Fisihoi mei Vahekolo ʻUluaki, pea pehē foki ki he fakafofonga hono ua ko Malia Takau mei he Kolisi Kēlana. ʻA ia ko kinautolu ia te nau ʻuluaki feʻauhi mai ʻi he Midget Girls. Pe ko e fānau fefine iiki ʻaupito ia. ʻA ia ko e fakafofonga ʻe ua, ʻa ia ko e fakafofonga ʻe ua mei Vahekolo ʻUluaki, pea pehē foki ki he Kolisi Kēlana. Kau mai mo e fakafofonga taha mei Kolisi Tailulu, pea mo Vaheloto. Lolotonga ni ʻoku kiʻi māmālohi mai pē ʻa e ʻuha. Pea ngāue mai kau ʻōfisiale ke fakaʻilongaʻi ʻa e tepi. Kuo puli foki ia ʻi he vai. Ka ʻoku tō pē ʻa e ongo foʻi papa ʻe ua ke fakamahino ko e tepi ia. ʻE fakamahino ko e tepi ia. Pea ʻikai ngata ai ke vakai mai ki ai e kau feʻauhi. tuku mai ki ai ʻenau ngaahi, honau ivi, pea mo e fakafuofua lelei ki ai ʻa ʻenau aʻu mai ʻi he ngaahi feʻauhi hono kātoa. ʻOatu e fakamafola fakahangatonu ko eni, pea mei he malaʻe Niponi, mei Vavaʻu Lahi, ʻi he akoʻanga māʻolunga ʻia Vavaʻu. ʻOku nau fiemālie ai ʻa e fakafofonga mei Vavaʻu 16. Liami Uasike Lātū, kau mai he poupou, pea pehē ki heʻene potungāue, ka ko e ʻEiki Minisitā foki ia, Potungāue Fefakatauʻaki, Fakalakalaka ʻEkonomika Fakalotofonua, pea pehē ki hono vāhenga fili ki he Vavaʻu 16. Ko e kei fakaongoongo atu, mo e kei fakatatali ki he Vavaʻu 15, ʻa ia ko Samiu Kuita Vaipulu. Fai mai ʻa e fetuʻutaki, ko ia ko e fakapaʻanga ʻo ʻetau fakamafola fakahangatonu ko eni, pea mei he Lolo ʻa Halaevalu. Ko e fakamatala ʻea ʻa Vavaʻu, ko e tuʻu ʻea ki he kahaʻu ʻe peheni ai pē ia. Lolo mai ʻa e ʻuha he lolotonga ni ʻoku kei māmālohi mai, ka ʻoku ʻi he taimi tatau, lolotonga fakahoko ʻi he malaʻe ʻa e puna sitepu, ko e triple jump. ʻI he triple jump, ʻa ia ʻoku nau, neongo ʻoku faingataʻa foki, ko ia ko ʻene pelepela, pea mo e tō ko eni ʻa e kiʻi ʻuha. Fakaongo atu ki he kau pule sipoti. Mo e tō mai ko eni ʻa e kiʻi ʻuha, mahino ʻoku kiʻi ʻOku kau pea mo e field event faingataʻa ʻaupito ʻa e feʻauhi ko eni he puna. Feʻauhi ia ko eni ʻi he ngaahi puna. Vakai atu ko e ʻikai ha taha ia he kau feʻauhi ko eni ʻi he triple jump. ʻI he triple jump ʻe ʻi ai hano kiʻi sū sipaiki ke ne lava taʻofi. Ke ne lava ʻo taʻofi mai. ʻA ia ko e lele atu pē ʻa e tokotaha. Ka ko e fakafofonga mai le fihi sili tapu eni. ʻO aʻu mai ki he feituʻu ko ē ʻoku kamata ai ʻa e sitepu. Kuo hekeheke ʻaupito ʻi he ʻoku pelepela. Mahino he ʻikai ke lava lelei ka ʻoku ʻikai tuku ai. Ka ʻoku ʻikai tuku ai ʻa e feʻauhi ko ia ʻuluaki, ua pea mo e tolu. ʻA ia ʻoku lolotonga feʻauhi ai ʻa Malefihi Siluikitapu, Vavaʻu High School, Kolisi Kēlana, kae pehē foki ki he Kolisi Taʻilulu. Ko e kulī foki ena mala. ʻE ʻosi pē feʻauhi sipoti te ke ō mai kau polisi mo e meʻa fana naʻa ku kole. Sio ki he kulī. Unu hake kae ʻatā hano tango e tepi. Lolotonga fai e kiʻi ngāue he taimi ni ki he tepi. Fakaongosia kau polisi ia window up ia meʻalele. Ka ʻikai ke nau ō mai ki he meʻa naʻa ku kole. ʻA ia ʻoku ʻikai tuku ai ʻa e fakakaekae mo toe mālohi ange ʻa e hiva pea mei he akoʻanga māʻolunga Vavaʻu. ʻA ia ʻoku unu mai eni ʻa e akoʻanga māʻolunga Vavaʻu ia ki tuʻa ia mei he tēniti. Unu mai ki tuʻa mei he tēniti, mahino ko e fakaʻuha ʻaupito pē. Pea mo e māfana ʻaupito ke nau fakahoko ai ʻa e ngaahi fiefia ʻo e ʻaho. Vakai atu ko e fānau junior. Hētolo mita ʻe 200 pea mo e 400. Teʻeki ke fai ha hētolo. Ko ʻene lava pē lele mita ʻe 200, tau hoko atu leva ki he fainolo mita ʻe 100. Ko eni kuo tuʻutuʻu mai ʻetau polokalama. Pea ʻoku hangē ʻoku ngali fakapotopoto ia ʻa e vakai ʻa e kōmiti sipoti ʻa e ngaahi kolisi. Kaniseli mai ʻa e hētolo ia. Mahino he ʻikai ke lava lelei ia. He ʻikai ke lava lelei ʻa e hētolo ia koeʻuhi ko ʻene pelepela pea mo e ʻalotāmaki. Ka ʻi he taimi tatau, ka lava pē mita 200, unu mai ai pē ki he mita ʻe 100, pea fakaʻosi leva ki he lele fuka mita ʻe 100, ka ko e lele fuka motumotu ia. He ʻikai ke fai ha hētolo 200 pea mo e 400. Unu mai ʻi he lolotonga ni. Ko e malaʻe. Te tau fakahoko pē fainolo. ʻA e feʻauhi ko ia e fānau fefine. Fānau fefine. Te tau fakakakato leva pea mo e fainolo mita ʻe 100. Pea ka hili e fainolo mita ʻe 100, ʻA ia ko e laka mai eni ʻetau fānau fefine junior, pea mo e midget, mahino pē ʻe kamata pē ʻa e midget boy, ʻa e midget girls, ʻi he feʻauhi ni. ʻA ia ʻoku ʻA ia ʻoku laka mai mo e fānau fefine intermediate pea ki he open girls pea mo e senior. Pea mei he maaka. ʻA ia ko e teuteu mai foki eni ʻa e ngaahi lele mālie ʻaupito mei he mita ʻe 200. ʻA ia ka ko e fainolo foki eni. Naʻa ku lave foki ʻanenai ʻi he toe mita ko eni ʻe 30. Toe ʻa e mita ʻe 30 pea aʻu ki he tepi. ʻOku kiʻi ʻilonga ʻe ʻasi mai ai ʻa e tokaʻanga vai ia. ʻIlonga lelei ʻe ʻasi mai ai ʻa e tokaʻanga vai ia. Pea ʻe kiʻi faingataʻa foki ki he kau lele. Ka ke pā fana tuku mai kau lele ko eni mita 200 ʻa e midget girls. ʻAsi mai ʻa e fakafofonga mei Vahakolo ʻuluaki. Pea mo e fakafofonga mei Kēlanahe Leini Taupotu ia ki loto. Nau aʻu mai ki he mita ʻe 110, afe mai eni ki he tepi. Taki mai ʻa Vahakolo ʻuluaki. Taki mai ʻa Vahakolo ʻuluaki. ʻAsi mai ʻa Kēlana ia ʻi loto. Pehē foki ki Vaheloto. Nau aʻu mai ki he mita ʻe 50. Taki mai ʻa Kēlana. Ua mai ʻa Vaheloto. Tolu mo fā mai ʻa Vahakolo ʻuluaki. Nau aʻu mai eni ki he tepi. ʻUluaki ʻa Kēlana. Ua Vaheloto. Tolu mo fā mai ʻa Vahakolo ʻuluaki. ʻA ia ko e fakafofonga ia ko eni mei Kēlana, mahino ʻaupito koeʻuhi ʻoku sū ia. Mahino ʻoku ʻi ai e kiʻi ivi ia ʻi he sū sipaiki. Ke ne hanga toe kiʻi tekeʻi mai ʻa e hekeheke ko ia ʻa e tuleki lele. ʻA ia ʻoku ʻikai tuka foki. ʻOku ʻikai tuka ai ʻa e vakai mai ko ia ki he kau sipoti. Nau vela māfana pē kinautolu ke fakahoko ʻa e ngaahi event. Kuo kaniseli mai eni ʻa e hētolo mita ʻe 200, pea mo e mita ʻe 400. Koeʻuhi ʻoku ʻalotāmaki ʻuha ʻaupito. Ka ke fakanofonofo mai e kau lele ʻi he junior. Kau fainolo eni he mita 200 ʻi he junior. Junior girls. Junior girls, ʻoku ʻi ai ʻa Vika Tuivailala, ʻEmelina Sau, ʻAkata Hausia, Talanoa Vaka, Helena Fīnau mo ʻOfeina Talakai. ʻA ia ʻoku ʻi he leini ʻuluaki ʻoku ʻi ai ʻa e Kolisi Kēlana. Leini ua Vavaʻu High School, leini tolu ʻoku ʻi ai ʻa e Malifi Siuʻilikutapu, leini fā Tailulu College, leini nima Vaheloto pea leini ono ko Vahekolo ʻuluaki. On your mark. Maau mai e starter. ʻA ia ko fuka hinehina mai, fuka hinehina mai ʻa e kamataʻanga pea mo e tepi. Pā e fana. Lave foki e meʻa fana. Meʻa fana tōtō atu eni. Mita ʻe 150, ʻasi mai ʻa Tailulu ia ʻi he leini ki loto. Nau feʻauʻauhi mai eni pea mo e Kolisi Malifi Siuʻilikutapu ka ʻasi mai mo Vahekolo ʻuluaki ia. ʻAsi mai mo Vahekolo ʻuluaki ia. Nau afe mai he mita ʻe 100 ko e Vavaʻu High School ena. ʻOku ʻasi mai he leini fika ua ki loto. Ofi mai he mita ʻe 50. Nau afe mai he mita 50, fakalaka mai ʻa Tailulu, ʻuluaki ʻa Tailulu, ua Malifi. Pea ofi mai he taʻahine Vavaʻu High School ʻa e ua. Ko e mētali siliva ia. ʻA ia ko e mētali siliva ia. Pea tolu mai. Pea mo e fakafofonga mei he Malifi Siuʻilikutapu. Kaniseli atu e puna māʻolunga ʻa e senior girls. ʻA ia, ko e lolotonga ni, ʻi ai e ngaahi event ia ʻoku kaniseli mai. Ko e tau lele kotoa pē ngaahi track events. Pea mo e fakaʻosiʻosi e ngaahi field events ʻi loto malaʻe. ʻA ia ʻoku kaniseli mai ʻi he lolotonga ni ʻa e puna māʻolunga. Fuʻu fakapotopoto ʻaupito ʻa e fakahoko fatongia ia ʻa e Kōmiti Sipoti Vavaʻu. koeʻuhi ko e ʻalotāmaki ʻuha. Ka ʻoku ʻikai tuku ai ʻa e fiefia ʻa e fānau sipoti ia ke fakahoko ʻa e feʻauhi ni. Laveʻi atu ʻa e lolotonga ni kei fakahoko māfana pē e ngaahi tolo, ʻi he tolo sika, tolo tisikasi, pea pehē ki he shot put, ʻi he field event. Pā fana, lele mai ʻa e intermediate girls, taki mai e ongo fakafofonga ia pea mei he Maile Fisi ʻUluaki Tapu ʻo aʻu mai ki he mita 150, afe mai eni ʻi he mita 120, taki mai Maile Fisi ʻUluaki Tapu, ʻuluaki mo ua mai ʻa Maile Fisi ʻUluaki Tapu ia, nau afe mai mita 100. Kuo ʻunu mai ʻa e fakafofonga mei Vavaʻu High School. Fakalaka mai Vavaʻu High School ia, afe mai ki he mita 50, ʻuluaki ʻa Vavaʻu High School, ua mai ʻa Maile Fisi ʻUluaki Tapu, tolu mai ʻa e fakafofonga pē ia mei he Maile Fisi ʻUluaki Tapu. Aʻu mai ki he tepi, ʻuluaki ʻa Vavaʻu High School, ua Maile Fisi ʻUluaki Tapu, tolu mai ai pē mo e fakafofonga fika ua ʻo e Maile Fisi ʻUluaki Tapu. Mālie ʻaupito e ʻasi mai ʻa e fakafofonga ko eni mei he Vavaʻu High, ʻa ia naʻe tonu ʻaupito ʻene taimi, ʻa ia naʻe ʻi he leini fika ua ia ki loto. ʻI he leini fika ua ia ki loto. ʻEne ʻasi mai he mita ʻe 120. Pea ko e afe mai ko ia ki he mita ʻe 100, mahino ʻaupito e tonu ʻene taimi mai. Ne fakalakaʻi mai ia he mita ʻe 40 ʻo aʻu mai ai pē ki he tepi. Ko e mētali koula ia. Teuteu mai eni ki he Open Girls. Teuteu mai ki he Open Girls, ʻoku feʻauhi mai ʻa Olivia Veleika, Sisifa Kaufusi, Mele Fakalahi, Muna Fili mo Sangata Fili. ʻA ia ʻoku feʻauhi mai heni ʻa e fakafofonga ʻe ua mei Vavaʻu High School, pea pehē Kolisi Kēlana, pea mo e Maile Fihi Siuʻilikutapu. ʻA ia ko Olivia Veleika mei Vavaʻu High School, Sisifa Kaufusi. Ko e Maile Fihi Siuʻilikutapu ko Mele Fakalahi, Kolisi Kēlana ʻoku ʻi ai ʻa Muna Fili mo Sangata Fili. ʻA ia ʻoku tuʻu mo tō pē ʻa e ʻuha ʻi he lolotonga ni, ka ʻoku ne ʻomi pē ʻa e ʻea mokomoko. ʻA e ʻea kiʻi mokomoko ange, ʻoku ʻinasi ai ʻa e vahefonua Vavaʻu ʻi he lolotonga ni. Kae kehe, fokotuʻutuʻu mai e kau lele ko eni he Open Girls. Kalosi, fakamolemole, tokoni kiate au. ʻOua te ke kata. Kapau ʻikai ke fana e kulī, pea ke tuli atu ʻa e fānau, ke nau ʻalu ki honau ngaahi akoʻanga. Maʻu atu ʻa e tepi, fuka hinehina ʻa e tepi. Ke tau kai pē haʻu kulī ʻanai. On your mark. Teuteu mai ʻa e mita 200, ka ko e fainolo eni Open Girls. Tuku mai e kau lele ko eni. Taki mai ʻa e ongo fakafofonga mei he akoʻanga māʻolunga Vavaʻu, fika ua mai ʻa Kēlana. Nau tuku mālie mai, nau matamatatau mai eni, nau afe mai he mita ʻe 110. ʻA ia ʻoku fika ʻuluaki mai Vavaʻu, ua mai ʻa Kēlana, tolu mai mo Kēlana hono ua. Nau afe mai he mita ʻe 100. Mahino ʻoku ʻasi mai fakafofonga ia ʻo Kēlana mei loto. Leini fika ua ki loto, fika ua mai ai pē ʻa Vavaʻu High, ka tolu mai. Aʻu mai ki he mita 20, tuli mālie mai taha eni mei Vavaʻu High ʻo fika ua. Tuli mālie mai pē ʻo fika ua. ʻUluaki mai ʻa Kēlana, ua Vavaʻu High, tolu mai pea mo Kēlana. ʻA ia ko e lava ia ʻa e Open Girls. Fefine, kakai tamaiki fefine lalahi eni, lalahi ʻaupito ʻi he Open Girls. Nau aʻu mai ki he tepi. ʻA ia ko e vakai atu ko ē ki he kau lele, nautolu ko eni ʻoku nau ʻuluaki mo ua, pea mo tolu. Nautolu ʻoku ʻi ai ʻenau ngaahi sū sipaiki, ē. Mahino ʻoku toe kiʻi fakaivia kinautolu ʻi he lele mai ʻi he malaʻe, koeʻuhi ko ʻene pelepela foki. ʻA ia ka hili pē ʻa e mita 200, tau hoko atu ai pē ki he mita ʻe 100, mita ʻe 100. Pea tau vakai ai pē ki he mita ʻe 100 ʻi he lele fuka. Lele fuka motumotu ia. Maʻu atu ʻa Tepi, fakaʻilonga hinehina atu. Toe pē ʻa e meʻa fana. Kuo ʻikai ke fakafiemālie, ʻikai ke fakafiemālie ʻa e kamata mai ko eni, kuo ʻuluaki lele mai ʻa e faʻahinga ia ʻe niʻihi, kae moʻutuʻu atu pē mo e faʻahinga ʻe niʻihi. Kae kehe, ko e tuku ki he ngaahi maaka, on your mark. Pā e fana. Tuku mai e kau lele ko eni, ʻasi hifo e fakafofonga ia pē mei he Vavaʻu High School. ʻAsi mai mei he Vavaʻu High School, nau aʻu mai ki he mita ʻe 150. Afi mai eni he mita ʻe 160, fika ʻuluaki mai ʻa Vavaʻu High, ua Maʻamaʻanga, tolu mai ʻa e Kolisi Kēlana, fā mai e Kolisi Tailulu. Aʻu mai ki he mita ʻe 80, kei taki muʻa mai ʻa Vavaʻu High School. Tuli mai hono tuʻa ʻa e Maʻamaʻanga, akoʻanga Maʻamaʻanga, fika tolu mai mo e Kolisi Kēlana. Nau aʻu mai ki he mita 40. Aʻu mai ki he mita ʻe 30, kuo aʻu mai ki he tepi, ʻuluaki ʻa Vavaʻu High School mo e mētali koula. Ko e aʻu mai ki he tepi, tonu pē ke tukuange pē ʻe he mātuʻa tauhi fānau, pea pehē kiate kinautolu e kau poupou ʻa e fānau ke nau aʻu lelei mai. Ke nau aʻu lelei mai, kuo hangē ʻe hoko ai ha ngaahi fakatamaki ia ʻi heʻetau fānau lele, ʻenau tuʻu ke talitaliʻi kinautolu. Kae kehe, mētali koula pea mo e Vavaʻu High School. Mētali koula mo e Vavaʻu High School. Kuo nau, kae kehe, foki mai ʻa e lele ia ki heʻetau mita ʻe 200 Midget Boys. Lava ia e feʻauhi ʻa e fānau fefine, hoko atu eni ki he fānau tangata. Hoko atu ki he feʻauhi ʻa e fānau tangata. ʻA ia ko e feʻauhi eni ʻe mālie ʻaupito. Lele mai heni ʻa e kelo vahekolo ʻuluaki. Lele mai heni ʻa e kelo vahekolo ʻuluaki, ʻoku ne faʻa kaihaʻasi pē ʻe ia ʻa e ʻuluaki ʻi he toe ʻa e mita ʻe 10. ʻOku mahino ʻa e toenga e kau lele ia, ʻoku nau ʻosi fepoupouaki pē. ʻA ia ko e leini taupotu ki loto, ʻi ai e fakafofonga pē mei he vaheloto. Vahekolo ʻuluaki, ʻi he leini fika ua, leini fika tolu, ko e Kolisi Kēlana. ʻI he leini fika fā, ʻoku ʻi ai e Vahe Hihifo, fika nima, ʻoku ʻi ai e Malifihi Siuʻilikutapu. Kae kehe, tuku mai e kau lele ko eni, ʻasi mai nautolu, aʻu mai ki he mita ʻe 110, taki mai e Malifihi Siuʻilikutapu. ʻI he leini fika ua ki tuʻa, ʻi hono tafaʻaki ʻoku ʻi ai ʻa e vahekolo ʻuluaki. Kae kehe, nau aʻu mai eni ki he mita ʻe 60, aʻu mai ki he mita ʻe 60, taki mai Kēlana ia he lolotonga, tuli mai e kelo mei he vahekolo ʻuluaki, nau aʻu mai ki he mita ʻe 20, aʻu mai ki he mita ʻe 10, kuo ʻuluaki ʻa Kēlana, ua vahekolo ʻuluaki. Pea toki tolu mai ʻa Malifihi mo e vahekolo ʻuluaki hono ua. ʻA ia ko ia naʻa ku lave ki ai ʻanenai, mahuʻinga ʻaupito ʻa e nāunau sipoti, hangē ko e sū sipaiki. Ko e fakafofonga ko ia naʻa ne ʻuluaki mai, mahino naʻe ʻi ai hono teuteu lelei. ʻA ia naʻe tōmui pē, tuli mai vahekolo ʻuluaki, koeʻuhi fuʻu faingatāmaki ʻaupito ʻa e track lele ia. Unu mai eni ki he Junior Boys. Feʻauhi eni e Junior Boys, Kolisi Kēlana, ko Tevita Tauheluhelu. Derek Tupou, mei he Vavaʻu High School. Tangi Mesia Toke, Vavaʻu High School. Kolisi Tailulu, ʻoku ʻi ai ʻa Vilimoni Lātū, Vahe Hihifo, ʻuluaki Tuʻinauvai, pea pehē ki he Malifihi Siuʻilikutapu, ʻa ʻAleki Veikoso. ʻA ia ko e leini ʻuluaki, ʻoku ʻi ai ʻuluaki Tuʻinauvai. Pea mei he Vahe Hihifo. Leini hono ua, ko e Tangi Mesia Toke mei Vavaʻu High School, Derek Tupou. Fakamolemole, Tangi Mesia Toke mei Vavaʻu High School. Leini hono tolu, ko e Tevita Tauheluhelu mei Kolisi Kēlana. Leini hono fā, ko e Derek Tupou mei he Vavaʻu High School. Leini hono nima, ko e ʻuluaki ʻAvilimoni Lātū mei he Tailulu College. Pea ko e leini hono ono, ʻoku ʻi ai ʻa Mailifi Siuʻilikutapu ʻi he leini taupotu ia ki tuʻa. ʻA ia ko e kiʻi tautoloi ko eni, mahino pē ko e fetongitongi ko ia honau ngaahi sū lele. ʻA ia ko e aʻu mai ki he tepi, pea toe leleakiʻi atu ki he sitāta. Ke fakahoko mai ʻa e feo. Fuka hinehina, fuka hinehina atu ʻa e tepi ia ʻo e kau fakamaau, pea mo e tauhi ʻo e taimi. Naʻa fakatau loto ki ai pea mo e sitāta, maau mālie. Tuʻu mai ki he maaka, pā fana, tuku mai kau lele ko eni. Langa mai he mita ʻe 200, taki mai ʻa Malifihi, ua mai ʻa Tailulu, tolu mai ʻa Kolisi Kēlana, fā mai ʻa e Vavaʻu Hai hono tuʻa, nau afe mai mita ʻe 120. ʻAsi mai eni ʻi he mita ʻe 100, kuo hū mai ʻa Kēlana ʻi he leini taupotu ki loto. Fika ua mai ʻa Tailulu, fika tolu mai Vavaʻu Hai, fika fā mai ʻa e Kolisi Malifihi pea mo e akoʻanga Maʻamaʻanga. Aʻu mai ki he mita ʻe 10, ofi mai ai pē ʻa e tepi, ʻuluaki ʻa Kēlana, ua Vavaʻu Hai, tolu mai pea mo e Kolisi Tailulu. ʻA ia ko e mita ʻe 200 ia, fainolo ia. Ko e mita ʻe 200. ʻA ia ko e mita 200 e Junior Boys, ʻalu ai koula ia ki he Kolisi Kēlana. Ua mai ʻa Vavaʻu Hai pea toki tolu mai ai ʻa e Kolisi Tailulu. ʻA ia ko e ngaahi ʻiveni eni kuo ʻosi kaniseli mai, kau ai e ngaahi triple jump, puna māʻolunga, hētolo mita ʻe 200, hētolo mita ʻe 400. ʻA ia ʻoku tau ʻamanaki pē, tau ʻamanaki pē te tau tutuku pē ʻi he houa hoʻatā ʻo e ʻaho ni. ʻA ia ʻe toki fakahoko ai e ngaahi foaki mētali mo e ngaahi foaki pale, pea pehē foki ki he ouau tāpuni ʻo e sipoti ko hono 44. Kae kehe kuo maau atu ʻa e tepi ia, teu mai e kau lele ko eni. Pā fana tuku mai e kau lele ko eni. ʻI he Intermediate Boys ko Jeffrey Tupou, Viliami Palefau, Helesi Tafine, Samisoni Paongo, ʻAnite Luvaelia mo Sione Kiteau, nau afe mai eni he mita 110. ʻAsi mai ʻa e ongo fakafofonga ia pea mei he Malifihi Siuʻilikutapu. Fika ua mai Tailulu, fika tolu mai ʻa e Vavaʻu High School, kae kehe tuli mai pea mo Vavaʻu High School ki he fika ua, matamata tatau mai ʻa e fika ua, tolu mo e fā, ka kuo aʻu mai ʻa e fakafofonga ia mei he Malifihi Siuʻilikutapu mo e mētali koula. ʻA ia ko e aʻu mai eni ki he tepi, mālie ʻaupito ʻa e feʻauʻauhi mai ʻa e ua, tolu mo e fā. Ka ʻoku toe mālie ange ʻa hono vete ia ʻe he kau ʻōfisiale ʻa e ua, tolu mo e fā mo e nima. ʻOku fai atu ʻa e fakahohaʻa ko eni mo e fakamatala, fakamafola fakahangatonu ko eni, ʻoku mau nofo atu ʻi he tepi, ʻi he tafaʻaki fakahahake, fakahihifo ia. Pea mei he tafaʻaki fakahahake ʻoku ʻi ai e kau ʻōfisiale mo e tēpile e kau fakamaau. ʻOku ʻikai foki ha meʻa faitā. ʻIkai ha meʻa faitā ke ne hanga ʻo veteki ʻa e aʻu mai ki he tepi. Ka ʻoku fakahoko pē ia mei he fakafuofua ko ia ʻa e kau ʻōfisiale. ʻA ia ko e vakai atu pē ki he nautolu ko eni kau ʻōfisiale mei he kōmiti sipoti, ko ʻenau tuhu pē ki ha fakafofonga mahino ko ia naʻe ʻuluaki, pea hokohoko hifo ai pē heʻenau fakafikefika. ʻA ia ʻoku anga pehē ʻenau hanga fakafuofua lelei. Anga pehē ʻenau hanga ʻo fakafuofua ʻa e ʻuluaki, ua, tolu mo e fā. Pea ʻoku tau vakai atu ai ki he fatongia ʻo e ʻaho ni. ʻA ia ʻoku mahuʻinga ʻaupito ʻa e ʻi ai ha kiʻi sū lele. Pea ko ʻene aʻu ko ia ki he talanoa ki he sū lele, ʻoku ne toe fakaivia mavahe ʻe ia. Fakaivia mavahe ʻe ia e kau lele. Mita ʻe 200. Mita ʻe 200, tau kau fakataha ai. ʻi he kau lele mai ko eni ko e Open Boys. Vavaʻu High School ko e Hala ʻi Pepi Havea. Ko eni he Malefiso Kapu ko e Lopeti Vaha mo ʻOneʻoneaso. Kolisi Kēlana. Lele mai Sitaleki ʻOtuhouma mo ʻAsa Tui, pea ko Sione Manakofua mei Tailulu Kolisi. Pā e fana tuku mai eni. Nau aʻu mai ki he mita 150. Mavahe mai e fakafofonga mei he Malefiso Kapu fika ua maʻa Kēlana. Fika tolu mai mo Kēlana hono ua. Nau afe mai he mita 100 mai, nau mavahe ʻaupito mai ʻa e fakafofonga mei he Malefiso Kapu, ko e tuli mai ʻa e ongo fakafofonga mei Kēlana. ʻAsi mai pea mo e Malefiso Kapu ʻi he leini ia ki loto. Ka kuo aʻu mai ʻa e Malefiso Kapu hono ʻuluaki pea mo e mētali koula, ua mo tolu mai ʻa e Kolisi Kēlana. ʻA ia ko e mētali koula kuo ʻalu ia ki he Malefiso Kapu. Mētali siliva, pea mētali polonisi mai ʻa e Kolisi Kēlana. Mālie ʻaupito hono takiʻi mai e fakafofonga ko ē mei he Malefiso Kapu. ʻA ia ko ē naʻa ku lave ki ai ʻanenai ʻa e maau hono teuteu. Pea ʻi ai foki mo hono kiʻi sū. ʻA ia ko e leini taupotu. ʻA eni mou tuʻo tali e kau lele. Mou kātaki atu ki mui. ʻA ia ko e leini taupotu ia ki tuʻa, taki mai, mavahe mai pē ia ʻi he kamataʻanga, ʻi he pā e fana. Tuku mai ai pē ia ki he 150, aʻu mai ai pē ia ki he mita 100, ʻikai pē ha toe felāveʻi. Naʻa tuʻu ha mataʻisū sipaiki ʻi ha finemotuʻa. Kātaki. ʻUnu mai ena e kau lele ia ki he Senior Boys. Fānau tangata lalahi, maau mālie atu ʻa Tepi, ʻoku lele mai Mailefia Titali Kolomalu, Samisoni Lataipangai, ʻOneʻone Tuinauvai, Taio Palefau, ʻAleki Leka pea pehē kia ʻAsipeli Tukuafu. Maau mālie mai ʻa e Tepi pea pehē ki he starter, on your mark. Pā e fana. Tuku mai e kau lele ko eni, mita 200 ʻa e fānau tangata lalahi. Senior Boys, ʻasi mai ʻa Mailefihi ia ʻi he leini fika ua ki tuʻa. ʻUnu mai pea mo e fika tolu ko Mailefihi mo ia. Nau afe mai mita 160. ʻAsi mai eni he mita 100, ʻuluaki mai Mailefihi, ua mai Mailefihi, tolu mai ʻa Vavaʻu High School. Nau aʻu mai ki he mita ʻe 50. ʻIkai pē ke toe ʻi ai ha fale. Ka ʻoku tuli mai Vavaʻu High School ki he fika ua pea mo Tailulu College. Nau aʻu mai ki he mita 10, aʻu mai ai pē ki he Tepi. ʻUluaki mai ʻa Mailefihi, ka ʻoku fihi mālie mai ʻa Tailulu ia pea mo Mailefihi ki he ua. ʻAsi mai pea mo e fakafofonga ko ia mei Vavaʻu High ʻi honau tuʻa. ʻA ia ko e mālie foki ʻo e feʻauhi ni, ʻoku mālie ʻenau feʻauʻauhi mai, pea ʻoku toe mālie ange ʻa hono veteveteki ko ia ʻe he kau ʻōfisiale. ʻA hono veteveteki ko ia ʻe he kau ʻōfisiale ia. ʻA e ʻuluaki, ua, pea mo e tolu. ʻOku vakai atu ki heʻenau, ki he tēpile kau fakamaau, mahino pē ʻoku fuʻu lelei ʻaupito ʻenau vakai ki he ʻuluaki, ua, tolu pea mo e fā. ʻA ia ʻoku tonu ke koleʻi mai ʻe Tongatapu ia e kau ʻōfisiale ko eni, mo e kau fakamaau ko eni ʻi he tepi. Fuʻu tonu ʻaupito ʻenau vakai ʻanautolu ia ki he anga ko eni ʻa e taimi ʻoku aʻu fakataha mai ai ʻa e kau lova ki he tepi. Mahino ʻaupito pē ia ʻenau lava ʻenautolu ʻo fakafaikehekeheʻi, ʻo ʻikai ke toe ngāueʻaki ʻa e ngaahi meʻangāue fakaʻilekitulōnika, ʻa e meʻa faitā, pea mo e ngaahi ʻū meʻangāue pehē. Ka ʻi Vavaʻu, ʻoku fai pē ia ki heʻenau vakai mai. ʻUnu mai eni ʻa kinautolu mei he tepi, mei he mita ʻe 200. Mita ʻe 200. Lava kakato ia ʻa e feʻauʻauhi ko eni kuo fakahoko atu. Pea ʻikai ngata ai. Tau. Hoko pē ʻosi pē ʻa e mita ʻe 200, ʻoku fai ʻa e vakai ai ki he ʻA ia ko e tau hanga atu eni ki he final ʻo e lele mita ʻe 100. Final ʻo e lele mita ʻe 100. ʻA ia ʻi he vakai atu ko eni. ʻA ia ʻoku toloi ʻa e maʻu meʻatokoni hoʻatā. Toloi ai ʻa e maʻu meʻatokoni hoʻatā, koeʻuhi kae fakalavalava ʻa e ngaahi final ko eni. ʻA ia ʻoku toloi pea mo e kaniseli. ʻOku kaniseli ʻaupito ʻa e puna māʻolunga ia. Kau ai mo e hētolo mita 200, mo e hētolo mita ʻe 400. ʻI he loto malaʻe, ʻa ia ʻoku kei fai ai ʻa e feʻauʻauhi ia ʻi he tolo sika. Mahino ko e feʻauhi ko eni, lelei ʻaupito e kau feʻauhi ni he tolo sika. ʻA ia ko e fānau tangata lalahi ia. ʻE pē mei he lele mita 100, toe pē ʻa e ʻiveni ai ʻe taha. Ka lava e lele fainolo mita 100, te nau hoko mai leva ki he fainolo ko ia lele mita 100, ka ko e lele fuka. Ka ko e lele fuka motumotu ia. ʻA ia ʻoku tau kau fakataha ai ʻi he fakamafola fakatonu mei he malaʻe Niponi, mei he lolo ʻa Halaevalu. Laveʻi foki ʻetau fakamafola pē mei Vavaʻu Lahi, lolotonga lele fakataha atu ʻi heʻetau peesi Facebook. Ko ʻetau peesi Facebook ʻoku ʻi ai ʻa e fakamatala pea mo e fakamafola fakatonu mei he malaʻe Teufaiva ia. Ka ko e feʻauhi ia ʻo e ngaahi ako lotoloto. Feʻauhi ia ngaahi ako lotoloto. ʻA ia ʻoku tau kau fakataha mo ia ngaahi teuteu ki he sipoti lahi ʻi he ʻaho 2 ki he ʻaho 5 ia ʻo ʻEpeleli. ʻAho 2 ki he ʻaho 5 ia ʻo ʻEpeleli. Fakaʻamu atu pē ʻa e fakamālō lahi. Fakaʻamu atu pē ʻa e fakamālō lahi ki he ngaahi pangikē, kia Sione Lātū, mei he PSP, pehē ki he Pangikē Langa Fakalaka Tonga, kau atu pē mo e MPF Bank. ʻI heʻenau fiemālie ke nau tokoni mai mo poupou ki he ngaahi fakamafola ko eni ʻoku fakahoko atu he ʻaho eni ʻe tolu, talu mei he ʻaho Tūsite, fakamolemole, Pulelulu, ʻaneafi pea mo e ʻaho ni. Pea mo e ʻaho ni. ʻA ia ʻoku fakalavalava atu ai pē, pea mo e ngaahi feʻauʻauhi kehe. Fakalavalava atu ai pē mo e ngaahi feʻauhi kehe. Vakai atu ki he tokotaha pea mei he puna sitepu. Ko e tokotaha pē. Ko e tokotaha pē pea mei he akoʻanga maʻamaʻanga. Fakakakato atu ʻa e ngaahi feʻauhi ia ko ia. ʻA ia ʻoku toe pē ʻa e event ia ʻe ua. ʻA ia ko e vakai foki ʻetau feʻauhi, toe ʻa e event ʻe ua. ʻA ia ʻetau track event, ʻoku toe ai ʻa e lele mita ʻe 100. Pea ko ia te tau hoko atu ki ai ʻi he hili ia ʻa e maʻu mālie he lolotonga ni. Fai ʻa e vakai atu ki he ngaahi tēniti ʻo e ngaahi akoʻanga, mālie ʻaupito ʻa e fakakaekae ia. Koeʻuhi foki ʻene ʻaloʻalotāmaki, ʻoku toe mālie ange ʻa e ngaahi fakakaekae mo e fakauō mei he tēniti mo e nofoʻanga ʻa e ako māʻolunga ʻo Vavaʻu. Pea pehē foki ki he ngaahi kolisi kehe pē. Ko e fakamālō ia ʻo e ngaahi pisinisi kehekehe pē. ʻA ia ʻoku tau fengāueʻaki ki he Fakatou Mafi Finance. Pea ʻe fakamālō lahi atu ki he ko e ʻofa kuo mou foaki mai. Lava ke fakamafola fakahangatonu atu ai ʻa e fakahohaʻa ni mei he malaʻe Niponi, mei he ako māʻolunga Vavaʻu. Kau ai ʻa Ian Jones, ʻAna Tevunga Limited, Autosend, Rowena Finance. Pea pehē foki ki he Maytag, ʻEsia Ola Furniture, Fakatou Mafi Finance, pea mo e Potungāue Paʻanga ʻi he Vahefonua Vavaʻu. Kau ai pea mo e ʻŌfisi Kōvana. Fakamālō lahi foki ki he kautaha fetuʻutaki ʻa Tonga, ki he TCC, pea mo e UCOL tā kātoa. ʻEnau fakafaingamālie mai e laine telefoni, malava lelei e ngaahi fetuʻutaki ʻi heʻetau sipoti ko hono 44, mei he lolo ʻa Halaevalu. ʻi he lolotonga ni, kiʻi tuʻu mai ʻa e ʻuha. Ka ʻoku kiʻi angiangi mai ʻa e matangi ia pea mei he tokelau hahake. ʻOku ne ʻomi ai ʻa e ʻea lelei mo e ʻea mokomoko. Pea ʻoku ʻinasi ai ʻa e kau sipoti hono kātoa. Vakai atu eni ki he ngaahi timi sipoti, nau teuteu mai. Ko ia ko e teu ʻo e mita ʻe 100. Teu ʻaki ʻo e mita ʻe 100. ʻA ia ʻoku ʻOku teuteu ke veipā mai ai. ʻA ia ko kinautolu eni ʻa e kau veʻe vave taha. Veʻe vave taha ʻi he ngaahi akoʻanga ʻa e kolisi. ʻA ia te nau kamata mai he Midget Girls. Mei he Kolisi Kēlana, ʻoku ʻi ai ʻa Malia Takau mo ʻIlahiva Fili. Vaheloto, ʻoku ʻi ai ʻa Fātima Simote mo Meleʻova Lopeti. Vahekolo ʻUluaki, ʻoku ʻi ai ʻa Hilivaha Tauvaka pea mo ʻApisaki Fisiʻihoi. ʻI he Junior Girls, feʻauhi mai ʻa ʻEmelini Sau mei he Tailulu College, Malifi Siuʻilikutapu, Vika Tuivailala, Angel Mailangi mei he Kolisi Kēlana, ʻAkata Hausia mei Vavaʻu High School, Helena Fīnau mei Vaheloto pea mo e Kolisi Kēlana hono ua, ka ko Mele Tōmasi. Ko e Intermediate Girls, ʻi he mita ʻe 100, teuteu mai ki ai ʻa Lini Ula. Langakali Tangi mei he Kolisi Kēlana, Losaline Wolfgram mei Malifi Siuʻilikutapu. Laisani Vakameilau, ko e fakafofonga ia hono ua ʻa e Kolisi Kēlana, Malifi Siuʻilikutapu, ʻoku ʻi ai ʻa Meleʻana Nusipepa. Pehē foki ki he Tailulu College, ʻoku feʻauhi mai mei ai ʻa Tehuna Tatafu. Haʻu mai eni ʻa kinautolu mei he ngaahi akoʻanga, ka ko e ngaahi nautolu ia ʻoku nau kau ʻi he final ʻi he mita ʻe 100. ʻA ia ʻoku mou vakai mai he lolotonga ni ki he fānau ako, ʻa ia ko e tēniti eni ʻa Tailulu. Pe ʻoku ʻā, pe ʻoku mokosia, pe ʻoku mohe kau pule sipoti. Ko e Kolisi Tailulu pē eni kuo ʻosi aʻu mai ʻenau kau feʻauhi. Ko e kui tuʻo tolu tolu atu eni. ʻA e kau feʻauhi, nau kau atu ki he lele mita ʻe 100. Ko e hā e meʻa ʻoku hoko, ʻoku tau hoko atu pe tau stop. Hangē ʻoku mou mokosia. Fakaongo atu ke. Fakaongo atu ki he kau pule sipoti. Tukuange mai ʻa kinautolu ʻoku nau kau ki he fainolo mita ʻe 100. Mou tokoni mai. Tau tulituli koeʻuhi ko e tuʻu ʻa natula. Ka ʻoua te mou tōʻohi, telia naʻa toe tō mai ha ʻuha. ʻOmai e kau feʻauhi lele mita ʻe 100. Kau fainolo lele mita ʻe 100. Lolotonga ni, lolotonga fai ʻa e taliui ʻa kinautolu ʻoku nau kau mai ki he feʻauhi ʻi he mita ʻe 100. Pea ko e toe ia e event ʻe ua. ʻA ia ko e ongo event lalahi eni, pea ko e ongo event mālie taha eni ʻi he feʻauhi sipoti, ka ko e lele mita ʻe 100. Pea pehē foki he lele fuka. Pea ki he lele fuka foki. Fai atu ko e timi mita 100 eni ʻa e Malifi Siuʻilikutapu. Mahino pē ko e nau kau kinautolu ʻi he tokolahi. Pea mo e Vavaʻu High School. Fakamafola Fakatonu mei he Vavaʻu High School. Malaʻe Niponi. Mo e sipoti hono 44. pē foki ki he puna sitepu mo e puna lōloa. Ka ko e lolotonga ni, lolotonga kiʻi ʻalomālie mai. Pea ʻoku ʻikai tuka ai ʻa e teuteu ia ʻa e fānau ki he fainolo mālie ko eni he lele mita ʻe 100. Fakamālō ia foki ʻa e Potungāue Fefakatauʻaki, pea pehē ki he Fakalakalaka ʻEkonōmika Fakalotofonua, ʻa e tangataʻeiki minisitā ʻo e Potungāue, ʻOnapō Toketā Viliami Uasikē Lātū. Pea pehē ki hono vāhenga fili ʻi heʻenau tokoni mai mo e poupou ke fakalava, ke lava lelei ʻa e fakamafola fakahangatonu ko eni mei he malaʻe Niponi mei Vavaʻu Lahi. Maʻu mai ʻa e timi sipoti ko eni ʻa e Maile Fisi Liki Tapu. Nau ʻunu mai ʻo aʻu mai ki he tēniti fakalāngilangi, fakahoko ʻenau fakaʻapaʻapa, lau pea mo ʻenau veesi lauloto. ʻOku mahino ʻoku kiʻi tokotokolahi mai ʻa e kau fakafofonga ʻo Maile Fisi Liki Tapu. Hoko mai ai pē ʻa e timi sipoti ʻa e Vavaʻu High School. Nau laka mai ʻo fakaʻapaʻapa ki he tēniti ʻoku ʻi ai, ka ko e kau fakalāngilangi ʻa e fakafofonga ʻa e fakalāngilangi, ka ko e kau puleako, pea pehē ki he kau tokoni puleako. Lau ʻenau veesi lauloto. Muimui mai ʻa e Kolisi Kēlana. Muimui mai ʻa e Kolisi Kēlana. Hoko mai ai ʻa e akoʻanga maamaʻanga. Fakahoko ai pea mo ʻenau ngaahi taliui, fakapapauʻi e kau ʻōfisiale, ko e hingoa pea mo kinautolu kotoa pē ʻoku nau kau mai, ko kinautolu pē ia. ʻI he ʻosi ko ia e lele mita ʻe 100, tau hanga atu ki he lele fuka mita ʻe 100, ka ko e lele fuka motumotu ia, ko e taha ia e ngaahi ʻiveni mahuʻinga ke tau mamata tonu pē ki ai. ʻA ia ko e fakaafe atu kiate kimoutolu kotoa pē ʻi ʻapi na, ke kei tōtōʻohi ke aʻu mai ki he malaʻe Niponi, fakaafe atu ke laka mai. Ko e ongo ʻiveni mālie eni ʻa e mita ʻe 100, pea mo e lele fuka mita ʻe 100. Put your hands up in the air, put your hands up in the air. Put your hands up in the air, put your hands up. Put your hands up in the air, put your hands up in the Tau teuteu atu eni ki he fainolo mita ʻe 100. Ngani ko e teuteu eni ki he fainolo mita ʻe 100. Fainolo mita ʻe 100, ʻa ia ko e fānau fefine iiki ʻaupito ia. Ka ko e mita ʻe 100 foki ko kinautolu ia ʻi he veʻe vave taha ʻi he sipoti. Ka ʻi he lolotonga ni, kau pōʻuli mai ʻa natula. ʻUnu mai pea mo e fuʻu ʻalotāmaki ʻuha lahi ʻaupito ko eni. ʻOku ngaʻunu mai mei he tafaʻaki fakatokelau. Te ne kapu mai ʻa e vahefonua Vavaʻu. Kae kehe, ʻoku ʻikai tuku ai ʻa e fatongia ni ia, ka ʻoku ʻunuʻunu mai ai pē. ʻUnuʻunu mai ai pē pea mo e fānau fefine, ko e fānau fefine iiki ʻi he midget, ʻi he midget girls, ko kinautolu ia ʻoku nau teu ke fakahoko ʻa e final ʻi he mita ʻe 100. Leini fika ʻuluaki, ʻoku ʻi ai ʻa Meleʻova Lopeti mei Vaheloto. Leini fika ua ko Hilivaha Tauvaka mei Vahekolo ʻUluaki. Leini fika tolu ko Malia Takau mei Kolisi Kēlana. Leini fika fā ʻIlaheva Fili mei Kolisi Kēlana ai pē. Ko e leini fika nima ko Fatima Simote mei he Vaheloto. Leini fika ono ko ʻApisaki Fisiʻihoi. Kae kehe, maau atu ʻa e tepi ia, pā e fana. Tuku mai e kau lele ko eni. ʻAsi mai ʻa Vahekolo fika ʻuluaki ia mei loto pē ki he Kolisi Kēlana, nau matamata tatau maʻu. Aʻu mai eni ki he mita ʻe 100 ʻoku taki mai Kēlana, ua mai ʻa e Vaheloto, tolu mai ʻa Kēlana hono ua pea nau fihi tuʻu mai ai pea mo e Vahekolo ʻUluaki. Mālie ʻaupito ʻa e feʻauhi ni. Pea hangē ko ena ʻoku fakalavelave atu ki ai ʻanenai ange. ʻA ia ko e kinautolu ko ia e fānau ʻoku nau tui honau kiʻi sū. ʻOku lelei ʻaupito kinautolu ia. ʻA ia ko e junior girls, teuteu mai ki ai ʻa ʻEmeline Sau. Ka ko e leini ʻuluaki, ʻoku ʻi ai ʻa Mele Tōmasi mei he Kolisi Kēlana. Mele Tōmasi mei Kolisi Kēlana, leini fika ua ko ʻAkata Hausia, leini fika tolu ʻEmeline Sau, leini fika fā Vika Tuʻivailala, leini fika nima ko Angel Mailangi, pea ko e leini fika ono ʻoku ʻi ai ʻa Helena Fīnau ia. Junior girls, mita ʻe 100, lolotonga ni tō mai e kiʻi taufa. Hangehangē ʻoku kiʻi māmālohi mai. Kiʻi māmālohi mai ʻa e matangi ia. Kiʻi angiangi pea mei he tokelau hihifo. ʻA ia ʻoku ne ʻomi e kiʻi matangi ʻo kiʻi ʻea ʻo kiʻi māmālohi ange e havili. Pea mo e ʻuha. Ka ʻoku ʻikai tuku ai ʻa e fatongia ni ia pea mei he malaʻe Niponi. Pā e fana, tuku mai kau lele ko eni, nau ʻai mai nautolu ki he mita ʻe 50, mita ʻe 40. Lova mai, fakalaka mai ʻa Malefisu Liotapu, ua Tailulu, tolu mai ʻa e Vavaʻu High School. ʻA ia ko e Malefisu Liotapu, nau maʻu e mētali koula, ua mai ʻa Kēlana, tolu mai ʻa Vavaʻu High School. ʻA ia ko Junior girls. Teuteu ke tukuange mai, fānau fefine lotoloto, intermediate girls. Fainolo mita ʻe 100. Kau fakataha atu ʻa e fakamafola ʻo e ʻaho ni. Fakamafola ʻo e ʻaho ni pea mei he Letiō 87. ʻi he 87.5 FM, ko ʻetau letiō ia. Pehē ki heʻetau live streaming ʻi he Broadcom FM 87.5 Broadcasting. Pā fana tuku mai ʻa e kau lele ko eni ʻe he tamaiki fefine lotoloto ia. Taki mai Vavaʻu High School. ʻI hono tuʻa ʻoku ʻi ai ʻa Kolisi Kēlana. Nau aʻu mai ki he mita 50. Nau aʻu mai ki he mita 40. Mavahe mai ʻa Vavaʻu High School. Fika ua mai ʻa Mailifi Siuʻilikutapu pea toki tolu mai ʻa e Kolisi Kēlana. ʻA ia ko e ngaahi lele foki ko eni mo e talēniti ʻo ʻetau fānau. ʻOku ʻi ai ʻa e ʻamanaki lelei, kiate kinautolu ko ia ʻoku ʻamanaki folau atu ʻetau timi sipoti ki he feʻauhi ʻi Tongatapu ʻi he ʻaho 2 ki he ʻaho 5 ia ʻo ʻEpeleli. ʻOku lave ʻanenai ki he tō mai e kiʻi taufa ko eni, kiʻi māmālohi mai ʻa e havili ia, kiʻi māmālohi mai ʻa e havili ia, pea lolo mai pea mo hono ʻuha, kuo fukahinehina atu ʻa e tepi ʻi he teu e mita 100 ʻa e Open Girls, pe ko e tamaiki fefine lalahi ia. Tamaiki fefine lalahi ia. Pā fana tuku mai kau lele ko eni. ʻOku ʻi ai ʻa e false start. ʻA ia ko kinautolu eni ʻi he Open Girls. Vavaʻu High ko Olivia Veleika. Maukava Loloma. Mei he Mailifi Siuʻilikutapu ko Mele Vakalahi mo Naomi Palanite. Kolisi Kēlana ko ia Muna Fili mo Sangata Fili. ʻA ia ko e toko ono eni ʻoku nau veipā mai ʻi he mita 100 ʻa e fānau fefine lalahi. Maau mai ʻa e tepi, pā fana. Tuku mai kau lele ko eni. Mahino ʻasi mai ʻa e fakafofonga pea mei Kēlana. ʻAsi mai fakafofonga mei Kēlana. Fika ua mai Mailifi Siuʻilikutapu, fika tolu mai ʻa Vavaʻu High School. Nau aʻu mai ki he mita 40. Taki mai ʻa Kēlana, ua mai Mailifi. Tolu mo fā mai ʻa Kēlana pea mo Vavaʻu High. Taki mai ʻa Kēlana, ua mai ʻa Mailifi. Pea tolu mo fā mai, ʻe toki veteki pē ia mei he vakai ko ia ʻa e kau ʻōfisiale. Nautolu ko ia he tēpile kau fakamaau. ʻE pehē foki ki he kau tauhi taimi. ʻA ia ko e vakai ko ē ke nau hanga veteveteki ʻa e nautolu ko ia ʻoku nau māhanga pe hangē ʻoku hā ʻikai ke fuʻu maʻa lelei ʻenau aʻu mai ki he tepi. Malava pē he kau ʻōfisiale ke nau hanga veteki ʻa e ʻuluaki mo e ua. ʻA e ʻuluaki mo e ua. Pea pehē kiate kinautolu ko ia ʻoku toe kiʻi fihi ange ʻenau aʻu mai ki he tepi. Ka ʻi he lolotonga ni ʻoku fononga pē, lele fakataha pē ʻa hono fakaleleiʻi ko ia ngaahi track lele, ʻi hono tanutanu mai ki ai e ʻoneʻone. Koeʻuhi ko e lolololo mai ko eni ʻa e ʻuha mo e ʻalotāmaki ʻuha. Ko e fakamālō lahi foki kiate kinautolu kotoa pē ʻoku nau ʻene ke nau ʻofa mai, pea mo kinautolu ʻoku nau ʻosi ʻofa mai ke fakapaʻanga e fakamafola fakahangatonu ko eni. ʻEtau letiō 87.5, ʻe pehē foki ki heʻetau live streaming ʻi he Broadcom FM 87.5 F Broadcasting. ʻI he taimi tatau pē, ʻoku teuteu mai ʻa e fānau fefine lalahi. Teuteu mai ʻa e fānau fefine lalahi, ka ko e senior girls. ʻI he senior girls, ʻoku ʻi ai ʻi he leini ʻuluaki, ko ʻAnapongi mei Mailifi Siuʻilikutapu. Leini ua ko Oko Taufoʻou mei Kolisi Kēlana. Leini tolu, ko Nick Hula mei he, ʻa ia ʻoku ʻikai ke ʻasi mai heni ʻa e kolisi. Ka ko e leini fā ko Māmeisini Tui mei Kolisi Kēlana. Leini fika nima ko ʻAna Malia Loseli mei Vavaʻu High School. Pea leini taupotu ki tuʻa ʻoku ʻi ai e fakafofonga mei he Tailulu College. Tamaiki fefine lalahi, pā fana tuku mai kau lele ko eni, nau aʻu mai ki he mita 80, aʻu mai ki he mita 50, taki mai ʻa Kēlana, ua mai Vavaʻu High, tolu mai ʻa e akoʻanga maʻamaʻanga, nau aʻu mai ki he mita 20, fakalaka mai ʻa Vavaʻu High ʻo mētali koula, ua mai ʻa Kēlana, toki tolu mai ʻa e akoʻanga maʻamaʻanga. Mālie ʻaupito ʻa e feʻauhi ni, ʻoku nau matamatatatau mai pē ʻo toki fakafaikehekeheʻi pē. ʻOku toki fakafaikehekeheʻi pē ʻi he ofi mai ki he tepi. Fānau fefine, Lava ia ʻa e feʻauhi ʻa e fānau fefine. ʻUnu mai ki he feʻauhi ko eni ʻi he mita ʻe 100 ʻa e Midget Boys, ʻi he leini fika ʻuluaki, ʻoku ʻi ai ʻa Lōvele Heimuli mei Vaheloto. Leini fika ua, ʻoku ʻi ai ʻa ʻAsipeli Tangi mei he Kolisi Kēlana. Leini fika tolu ko Sosaia Tuholoaki mei Vahekolo ʻUluaki. Leini fika fā ko Peni Lile mei he Maile Fihi Siuʻilikutapu, pea mo Raymond Fonokalafi mei he akoʻanga Maamaʻanga, ka ko e leini taupotu ia ki tuʻa ko e leini ono. Teu mai ʻa e feʻauhi ʻa e fānau tangata, ka ko e Midget Boys, ka ko e fānau tangata iiki ʻaupito. Fānau tangata iiki ʻaupito. ʻOku nau kau mai ʻi he feʻauhi ko eni. ʻA ia ko e vakai atu ki he kau lele ko eni, ʻoku kau mai ai ʻa Sosaia Tuʻuholoaki. ʻA ia ko Sosaia Tuʻuholoaki mei he Vahekolo. Kae kehe, ko e Midget Boys, ko e fānau iiki tangata eni, fānau tangata iiki ʻaupito eni, nau teuteu ke nau feʻauhi mai. Maʻu mālie atu ʻa Tepi, fuka hinehina atu ʻa Tepi. Fuka hinehina atu ʻa Tepi. ʻIa, ʻikai ngata ai, kuo loto mai poupou mai ki ai ʻa e starter. On your mark. Maʻu ʻa Tepi, teuteu ke tukuange mai Midget Boys, fainolo mita ʻe 100. Feʻauhi mai ai ʻa e toko ono. Pā, fana. Toe fakafoki mai ʻoku ʻi ai ʻa e kamata ʻoku ʻikai ke fakafiemālie, ko e false start. ʻA ia ko e ʻuluaki lele mai ʻa e kau lele ia. ʻOku teʻeki ke pā e meʻafana Vavaʻu ia. Neongo ʻene ʻaloʻalo tāmaki. Neongo ʻene ʻaloʻalo tāmaki. Ka ʻoku kei ongo lelei mai pē ʻa e meʻafana Vavaʻu. Ko e meʻaʻofa foki eni mo e ngaohi mai ia pea mei he kalapu Palamata. Ke ngāueʻaki. Neongo ʻene ʻuhoʻuha, ʻoku kei ongo lelei mai pē ʻa e meʻafana ko eni ʻi he kamataʻanga. Kae kehe, fakafoki mai kau lele ia ko eni ʻi he Midget Boys. ʻI he Midget Boys, ʻoku nau ʻomi ai kinautolu ʻi he kamataʻanga ʻo e lele ni. ʻA toe fakafoki mai koeʻuhi ko e false start, ka ʻi he lolotonga ni. ʻA ia ʻoku teu atu pea mo e pā fana, tuku mai kau lele ko eni. ʻA ia ko Sosaia Tuʻuholoaki eni. Kuo ʻasi mai pea mei he Vahekolo ʻUluaki, tui mai hono sū, taki mai, aʻu mai ki he mita ʻe 40, aʻu mai ki he mita ʻe 30, fakalaka mai ʻa e Vahekolo ʻUluaki. Vahekolo ʻUluaki, ua mai Kēlana, tolu mai Maile Fihi. Kae kehe, hangē ʻoku mālie feʻauhi ia ʻi he tui mai ʻe Sosaia ʻa hono sū. Pea hangē ko ia ʻoku fakamatala ʻanenai ki he tepi. Ko ʻenau aʻu mai ki he tepi. Aʻu mai ki he tepi, ʻoku mālie ʻaupito hono fakamaʻalaʻala lelei he kau ʻōfisiale ia. He kau ʻōfisiale ia ʻa e ʻuluaki, ua, pea mo tolu. ʻA ia ko Sosaia Tuʻuholoaki mei he Vahekolo ʻUluaki. ʻAsi mai ʻa e tamasiʻi kuo ne tui mai ʻa e sū. Teuteu mai eni ki he Junior Boys. Teuteu mai eni ki he Junior Boys, leini fika ʻuluaki ʻoku ʻi ai ʻa Kapoleti ʻIka mei Vavaʻu High School. Leini fika ua ko Vilimoli Lātū mei Tailulu College. Leini fika tolu ʻoku ʻi ai ʻa Tēvita Tauheluhelu mei he Kolisi Kēlana. Leini fika fā ko Tangimesia Toke mei he Vavaʻu High School. Leini fika nima, ʻoku ʻi ai ʻa ʻIlaisa Sesoni mei he Vahekolo ʻUluaki. Leini ta potu ki tuʻa ko Sione Kolo ia mei he akoʻanga Maamaʻanga. Ko ʻEma Siʻesa ko fē? ʻEma Siʻesa, Maamaʻanga. Maamaʻanga ia, ē? ʻIo, akoʻanga Maamaʻanga. Maamaʻanga Christian School. Christian School, okay. ʻA ia ko e fakafofonga ia pē mei he akoʻanga Maamaʻanga ʻi he leini ono, pe ko e leini ta potu ia ki tuʻa. Junior Boys. Junior Boys, maʻu atu ʻa e tepi ia. Ka ʻoku lolotonga lolololo mai pea mo e ʻuha. Kiʻi māmālohi mai pea mo e havili. Pā e fana, tuku mai e kau lele ko eni, nau aʻu mai eni ki he mita ʻe 80, taki mai ʻa Vavaʻu High School ia he laini ki loto. Ka kuo ʻasi mai ʻa e Kolisi Kēlana ia mei loto, ʻuluaki mai Kēlana, ua mai Tailulu, tolu mai ʻa e Ako Māʻolunga Vavaʻu mo e Vahekolo, nau aʻu fakataha mai pē ki he tepi. Nau aʻu fakataha mai pē ki he tepi. ʻO toki veteveteki hake ko ia ko ʻeku lave, toki veteveteki pē eni ia mei he kau ʻōfisiale. ʻA ia ʻoku nau toʻo mai pē ʻa e ʻuluaki, ua mo e tolu. ʻAki pē ia ʻenau vakai. Mālie Vavaʻu. Teuteu atu eni ki he Intermediate Boys. Intermediate Boys. Leini ʻuluaki ʻoku ʻi ai ʻa ʻAnitelu Vailea, leini ua Viliami Paletuʻa, leini hono tolu ko Jeffrey Tupou, leini fika fā ʻoku ʻi ai ʻa Samisoni Paongo, leini fika nima ʻoku ʻi ai ʻa Halesita Fine, pea ko e leini fika ono, Sione Kiteau ia mei he Vavaʻu High School. ʻA ia ko e fakafofonga ʻe ua mei Tailulu College, fakafofonga ʻe ua mei he Malie Fisi Lukutapu, pea mo e toko ua pea mei he Vavaʻu High School. ʻA ia ko e ngaahi akoʻanga eni ʻe tolu, ngaahi akoʻanga eni ʻe tolu ʻoku nau kau mai ʻi he feʻauhi ni. ʻOku nau taki ua mai ʻenau ngaahi kau fakafofonga. ʻI he Intermediate Boys, pe ko e fānau tangata lotoloto ia, kau mai ʻi he feʻauhi ʻo e lolotonga ni. Ka hili pē ʻa e Intermediate Boys, tau hoko atu ki he Open Boys, pea toki fakaʻosi mai ʻa e fānau tangata lalahi pe ko e Senior Boys. ʻA ia ko ʻetau track lele, ʻoku ʻi ai e foʻi leini ai ʻe ono. ʻA ia ko kinautolu ia naʻe lelei ʻenau taimi, ʻa ia ko e lelei taha ʻi heʻenau taimi, ʻoku toʻo mai ʻo hoko ko e fainolo ʻi he pongipongi ni. Ka hili pē ʻa e mita ʻe 100 ia, ʻoku vave ʻaupito pē ʻa e taimi ia. Vave pē ʻa e taimi ia. ʻOsi pē ʻa e mita ʻe 100, tau hoko ki he lele fuka mita ʻe 100 pe ko e lele fuka motumotu ia. Maʻu mālie atu ʻa e tepi. On your mark. Pā e fana, tuku mai e kau lele ko eni, ʻasi mai Malie Fisi ʻi loto, leini fika tolu ki loto, ʻasi mai Malie Fisi Lukutapu, fika ua mai pē ʻa e Kolisi Tailulu mo e Vavaʻu High School, nau aʻu mai ki he mita ʻe 40, ʻunu mai ki he mita ʻe 30, kei taki pē Vavaʻu High School, fika ua mai Tailulu, fika tolu mai ʻa e ongo fakafofonga Vavaʻu High School ʻi he tolu pea mo e fā. ʻAi pē ke māhanga kotoa. Māhanga Vavaʻu. ʻI he tolu mo e fā, ko e ongo fakafofonga ia mei he Vavaʻu High School. Kae kehe, ʻoku mālie ʻaupito ʻa e feʻauʻauhi mai ko eni. Feʻauʻauhi mai ʻa e fānau tangata lotoloto. Teu mai ʻa e Open Boys. ʻI he Open Boys, leini fika ʻuluaki ʻoku ʻi ai ʻa ʻAsa Tui pea mei he Kolisi Kēlana. Leini fika ua ko Sione Manakofua pea mei he Tailulu College. Leini fika tolu ko Lopeti Vaha pea mei he Malie Fisi Lukutapu. Leini fika fā ko ʻOneʻone Aso mei he Malie Fisi Lukutapu. Leini fika nima ko Sitaleki ʻOtuhouma mei he Kolisi Kēlana. Pea leini fika ono ko Halapiapi Havea, pea mei he Vavaʻu High School. ʻA ia ko e ʻunu mai eni ki he fānau tangata lalahi ʻaupito. Fānau tangata lalahi ʻaupito, pe ko e Open Boys. Ke fakaongoongo atu ki he tēpile ʻo e kau fakamaau, mo kinautolu ko ē ʻoku nau tauhi ʻetau taimi. Ka ko Taniela Sāmate. Ne hanga veteveteki mai ʻa e ʻuluaki, ua mo e tolu. Maʻu atu ʻa e tepi ia. On your mark. Pāfana, tuku mai kau lele ko eni, ʻasi mai ʻa Tailulu ia pea mo e fakafofonga mei Kolisi Kēlana ʻi he leni ki loto. Aʻu mai ki he mita ʻe 40, ʻoku taki mai ʻa Malifi, ʻuluaki ʻa Malifi, ua Malifi, tolu atu ʻa Kēlana. ʻA ia ko e lele mālie eni. Taki mai ʻe he ongo fakafofonga ko ē mei he Kolisi Mailifihi. ʻUluaki ua mai ʻa ia ko e mētali koula ia mo e mētali siliva, ʻalu ia ki he Kolisi Mailifihi Silukitāpu. Mētali polonisi mai ʻa e Kolisi Kēlana. Hoko mai ki he feʻauhi ʻa e kalasi tangata lalahi. Kalasi tangata lalahi. Pea mei he Kolisi Mailifihi Silukitāpu ko ia ʻa Titali Kolomalu. ʻOneʻone Tuinauvai, Kolisi Kēlana ʻoku ʻi ai ʻa Fotu Tonga mo Sēmisi Fifita. ʻAsipeli Tukuafu mei he Vavaʻu High School, pea pehē foki ki he akoʻanga maamaʻanga ko Taio Palefau. Teuteu eni ki he fainolo fakaʻosi ʻo e mita ʻe 100 fānau tangata lalahi. Leini ʻuluaki ʻoku ʻi ai ʻa Titali Kolomalu mei he Mailifihi Silukitāpu. Leini fika ua ʻOneʻone Tuinauvai mei Mailifihi Silukitāpu. Leini fika tolu ki loto ko ia ʻa Sēmisi Fifita mei he Kolisi Kēlana. ʻAsipeli Tukuafu mei Vavaʻu High School. Leini fika nima Fotu Tonga mei he Kolisi Kēlana mo Taio Palefau mei he akoʻanga maamaʻanga. ʻOni ʻo Mark. Pāfana, tuku mai kau lele ko eni. Mahino ʻoku ʻi ai ʻa e kamata mai ʻoku fehālaaki, pe ko e false start. Toe fakafoki mai ke nau kamata pea mei he tepi. Ka ko e feʻauhi eni ʻi he lele mita ʻe 100. Lele mita ʻe 100 ʻa e fānau tangata lalahi. Ko e ʻuhi naʻe ʻi ai ʻa e kamata ia naʻe ʻikai ke fakafiemālie, naʻe fehālaaki ia, pe ko e false start. Toe fakafoki mai ki he tepi, ke toe kamata foʻou mai. ʻOni ʻo Mark. Pāfana, tuku mai kau lele ko eni, ʻasi mai ʻa e fakafofonga ia pea mei he Kolisi Mailifihi. ʻUluaki mo e ua ko Kolisi Mailifihi. Nau aʻu mai ki he mita 50. Nau feʻauʻauhi mai, aʻu mai ki he mita 40 ko Mailifihi. ʻUluaki mai Mailifihi, ua Mailifihi, tolu mai ʻa Kolisi Kēlana. Toki fā atu ʻa e ako māʻolunga ʻo Vavaʻu. Pea aʻu mai ai pē mo e akoʻanga maamaʻanga. ʻA ia naʻe ʻuluaki mo ua mai, mētali koula, mētali siliva. ʻA e akoʻanga Mailifihi, pe ko e Kolisi Mailifihi Silukitāpu. ʻUnu mai ai pē ki he ʻiveni fakaʻosi ʻo e ʻaho ni. ʻUnu mai ai pē ki he ʻiveni fakaʻosi ʻo e ʻaho ni, ko ʻetau taimi ʻosi e miniti ʻe 24 mei he 11. Mahino lelei. Mahino ʻaupito eni. ʻA ia, ʻoku ʻi ai ʻa e ʻamanaki lelei ʻaupito ki heʻetau fānau sipoti ʻi he teuteu ko eni ki he folau atu ki Tongatapu. Timi sinia, ʻi he timi sinia tangata, ʻa ia ʻoku mahino ʻaupito ʻa e feʻauʻauhi mai ai ʻa Mailifihi Silukitāpu pea pehē ki he Kolisi Kēlana. Mahino ko ʻenau ongo fakafofonga ko ia ʻoku kau ia ʻi he vave ʻaupito. Kau ia ʻi he vave ʻaupito pea te nau ala feʻauʻauhi mālie ʻaupito ʻi he taimi lele fuka ko eni, lele fuka motumotu. Kae kehe, ʻunu mai ʻetau feʻauhi ʻa kitautolu ia ki he 4x100 relay ʻa e Midget Girls. Ka ʻi he taimi tatau pē, ʻoku tau kau fakataha ai, ke tau fakamafola mei he Letiō 87.5 FM, pehē ki heʻetau live streaming ʻi he Broadcom 87.5 Broadcasting, ʻi he leʻo ia mo e ʻata. Mou vakai mai ʻi he lolotonga ni, lolo lahi ʻaupito ʻa e ʻuha, pea pehē ki he havilivili mālohi ʻaupito, ki he havilivili māmālohi ʻaupito pea mei he tokelau Hihifo. Ka ʻoku ʻikai tuka ai. ʻa e tēniti ʻa e Akoʻanga Māʻolunga Vavaʻu, ʻa ʻenau fiefia. ʻA ʻenau fiefia pea mo e tokoni mai. Pea mo e tokoni mai kiate kinautolu ko ia ʻoku nau fai ʻa e feʻauhi. ʻA ia ko ʻenau fakakaekae ʻoku kau ia he ivi lahi. ʻUnu mai ʻa e Akoʻanga Maʻamaʻanga ia ke lau ʻenau veesi lauloto. ʻA ia ʻoku lau ʻenau veesi lauloto mo fakaʻapaʻapa ki he fakaʻapaʻapa ki he fakaafe fakalāngilangi. ʻA ia ko e event fakaʻosi eni, ko e event fakaʻosi eni ʻoku tau ʻunu mai ki ai ʻi he lolotonga ni. Te u lave atu ki he ngaahi hingoa ko eni. Te u fakalavelave atu ki he ngaahi hingoa ko eni ʻi he Midget Girls. Nautolu nau kau ki he fainolo. Lelepuka Motumotu, tukuange mai, ko Rita Taufaka Kato. Fakamālō ki he Akoʻanga Maʻamaʻanga, pea pehē ki Vahe Hihifo. Tukuange mai ʻenau timi lelepuka, lava atu ki he marshalling, koeʻuhi ke fai ʻetau taliui. Fiefia ʻaupito, ʻaupito e fānau he ʻuha. Ka tau loto pē ke fai mo lava e ʻaho ni. Kae kehe, ko e ngaahi hingoa eni pea mei heʻetau timi lelefuka Midget Girls, Kolisi Kēlana. ʻIkai, te tau kamata pea mei he leini ʻuluaki. Leini ʻuluaki mei he Mailefisi Lukutapu, ʻoku ʻi ai ʻa Funganihea Simote, Manatu Naipoto, Falekehetoa Fonokalafi, pea fakaʻosi mai ʻa ʻAnahulu Vaitaki. Leini fika ua, ʻoku ʻi ai ʻa e timi lelefuka ia ʻa Vahekolo ʻuluaki. ʻApisaki Fisiʻihoi, Hilivaha Tauvaka, Sela Fifita pea toki tepi mai ʻa Sela Mafi. Leini fika tolu. ʻI he leini fika tolu ʻoku ʻi ai ʻa Malia Takau, ʻIlaheva Fili, Mele Māhina pea fakaaʻu mai ki he tepi ʻa Malia Taufoʻou pea mei he Kolisi Kēlana. Leini fika fā ʻoku ʻi ai ʻa Fatima Simote, Mele Fonokalafi, Meleʻova Lopeti, pea pehē kia ʻOfa Kātoa mei Vaheloto ia. Leini fika nima, ko Vahe Hahake ia, ʻAnahulu Lātū, Erika Mapuhola, ʻAmelia Halaʻufia, pea ki he tepi ko Litia Vaka. Ko e leini taupotu ki tuʻa mo e Vahe Hihifo, ko Via ʻEkinesi Paongo, Kalisi Mafi, ʻAlanieta Tuʻitavake, pea pehē kia Tupou Talakai. ʻA ia ko e ngaahi timi lelefuka eni. Ko e ngaahi timi lelefuka eni ʻoku nau veipā ʻi he fainolo ʻo e lelefuka motumotu pe ko e 4 by 100 relay. ʻA ia ko e fānau fefine iiki ʻaupito ia. ʻA ia ʻoku tau fononga fakataha atu ai pē ʻi he hili ʻa e tamaiki fefine iiki ʻaupito pe ko e Midget Girls. Hoko mai ki he Junior, Intermediate pea Open Girls. Toki tātuku mai ʻa e Senior Girls ʻi he fānau fefine. Ko e fakamafola atu foki ko eni lolotonga lolololo mālohi mai pē ʻa e ʻuha ia, ka ʻoku ʻikai tuku ai ʻa e fānau ʻenau fiefia ke fakahoko ʻa e fainolo ʻo e ʻaho sipoti hono tolu eni, pea mei he lolo ʻa Halaevalu. Neongo ʻoku ʻaloʻalotāmaki ʻa natula, ka ʻoku ʻalo mālie lelei pē ʻa e loto ia ʻo e kāinga mei he lolo ʻa Halaevalu. Aʻu mai e timi sipoti ʻa Tailulu. Aʻu mai ʻa e timi sipoti ʻa Tailulu ki he tēniti ʻo e fakalāngilangi. Fakahoko ai ʻa ʻenau fakaʻapaʻapa. ʻUnu atu ai pē ki he tēniti ʻo e taliui mo fakaʻilongaʻi lelei honau ngaahi hingoa ki he teuteu ʻo e ʻiveni fakaʻosi ʻo e sipoti hono 44. Aʻu mai eni pea mo e Vaheloto. Aʻu mai mo e timi Lelefuka Vaheloto Fefine. ʻUnu mai eni ki he tēniti ʻo e taliui. Ke fakaʻilongaʻi, pea fakamāʻopoʻopo ʻa kinautolu kotoa pē ʻoku kau mai ki he lele. Ko Vahekolo ua eni, ʻi heʻenau timi Lelefuka. Kae kehe, ko kimoutolu ko ia ʻoku mou vakai mai heʻetau letiō 87.5 FM. ʻI ai e fakaafe atu kiate kimoutolu ke mou lava mai. Ko e taha eni e ngaahi ʻiveni mālie taha ʻo e sipoti. Ka ko e Lelefuka. Ka ko e Lelefuka Motumotu eni. ʻA ia, ko e faka ngaahi meʻa lalahi ia ʻi he Lelefuka. Mahino ko e vave hono leleakiʻi atu, tonu e kamata, vave hono leleakiʻi atu, pea mo e fetongi ke tonu. Tonu ʻaupito ʻa e fetongi. ʻI he oma tatau ko ia ʻoku ʻalu atu mo e fika ʻuluaki ke fetongi ki he fika ua. Pea mo e fetongitongi mālie. Ko e ngaahi meʻa fakamamahi ʻoku hoko ʻi he Lelefuka, ko ha humu ʻa e tokotaha feʻauhi, pea ʻikai ngata ai ko e tō ʻenau fuka ʻi he taimi fetongi, pe ko e taimi pē ia ʻoku toʻo atu ai lolotonga hono leleakiʻi atu kuo tō ʻa e fuka ia. Kau ia he ngaahi taimi fakamamahi ki he akoʻanga, ʻoku nau ʻamanaki ki ha mētali, ka kuo tō ʻenau fuka. ʻI he feʻauhi ni, ʻoku nau ʻunu hifo ai kinautolu ki he ʻiveni fakaʻosi. ʻA ia ʻoku ʻi ai foki e ngaahi ʻiveni kuo kaniseli ia. Tupu ia mei he ʻalotāmaki. Kau ai ʻa e hētolo mita ʻe 400, hētolo mita ʻe 200, ʻa e fefine mo e tangata. ʻA ia ko e taimi tatau pē ʻi he lolotonga ni. Vakai atu ki he ngaahi tēniti. Mahino pē ko e longaʻi fānau ʻoku nau fakaʻuha ʻaupito. Pea mo e fiefia. Mālie ʻoku toki tō mai ʻa e ʻaloʻalotāmaki ko eni ʻi he ʻaho fakaʻosi, ka ko e ʻaho fainolo ia. ʻA ia ko e ʻaho Pulelulu, mahino pē naʻe ʻaoʻaofia pē langi, ka naʻe toki tō mai ʻa e vai ia ʻi he taimi poʻuli. Aʻu ki ʻaneafi, ko e meʻa tatau. ʻAho hono ua, ʻi he ʻaho fakaʻosi eni, kamata pē ʻanepongipongi, pea mo e lolololo mai ʻa e ʻuha, pea mo e kiʻi māmālohi mai ʻa e havili. ʻA ia ʻoku tau kau fakataha atu mei heʻetau letiō 87.5 FM ʻi loto Nukuʻalofa. Ka ko e fakamatala ni ia mei heʻetau fakamafola fangatonu mei he Lolo Halaevalu, ka ko e malaʻe Niponi, pea mo e akoʻanga māʻolunga ʻo Vavaʻu. Ko e meʻa ʻe fakamālō lahi ki he kautaha fetuʻutaki ʻa Tonga, ʻoku ʻi ai ʻa e TCC, pea mo e Yuko Tākātoa, ʻi he fakafaingamālie mai e laine telefoni ʻo fai hano ngāueʻaki ʻi heʻetau fakamafola fangatonu. Fakamālō foki ki he kōmiti ʻa e kau puleako, mo kinautolu kotoa pē, ʻa e kōmiti sipoti ʻa e ngaahi akoʻanga ʻo e Vahefonua Vavaʻu Pala. Malava lelei pē foki ʻe he kōmiti sipoti ʻo puleʻi lelei. ʻO puleʻi lelei ʻa e Kole atu ki he ngaahi akoʻanga ʻoku teʻeki ke mou aʻu mai ki he taliui. ʻA ia ko e fakaongo ko eni. Tapu mou ō mai ʻaki ʻetau taliui, tuku e fakaʻapaʻapa. Toe kiʻi takatakai foki ʻa e timi sipoti ia ki he ngaahi tēniti. Ngaahi timi sipoti ia ki he ngaahi akoʻanga. Ki he ngaahi akoʻanga, ʻoku nau toe kiʻi takatakai kinautolu he ngaahi tēniti, ʻa e ngaahi timi sipoti. Tukuange mai ā. Ka tau ʻai e Lelefuka. ʻA ia ʻoku nau toe takai atu ʻa e timi sipoti ia mei he Fisiliuki Tapu ki he ngaahi tēniti ʻo fai e fakaʻapaʻapa takai. Ka ʻoku ʻaloʻalotāmaki foki ʻa natula, ʻoku ʻi ai mo e fakaʻamu. Mou holi pē ke toʻo mai fuka ē. Mou ʻilo kuo ʻuha. ʻIo, kuo ʻasi mai e timi sipoti ʻa Malifi Siuʻilikutapu. ʻUnu mai e timi sipoti ʻa Malifi Siuʻilikutapu, fakataha mo e Vavaʻu High School. Mo e timi ʻa Vavaʻu High School. ʻA ia ʻoku nau fononga mai eni. ʻOku nau ʻunu mai eni ki he tēniti fakafakalāngilangi. Ki he tēniti fakafakalāngilangi. Ke fakahokohoko mai nautolu e ngaahi feʻauhi ko ia ʻi he lele fuka. Ko e taha foki e ngaahi ʻiveni ko eni, ko ʻene mālie. Taimi ʻoku tonu ai. Taimi ʻoku tonu ai. Taimi ʻoku tonu ai hono fetongi ʻo e fuka. Pea mo hono leleakiʻi mai e fuka ki he tepi. ʻA ia ko e timi pē ʻe tonu ʻaupito ʻenau fetongi. Pea toe vave ʻa hono kamataʻi mai ʻenau lele. ʻA ia ʻoku hangehangē te nau mētali koula kinautolu. ʻIo, ko e aʻu mai ʻa e timi sipoti ʻa Malifi Siuʻilikutapu ki he tēniti ʻo e fakafakalāngilangi. Sipoti ʻa Kēlana, kapau teʻeki ke mou omi. Kātaki mou omi ā ka tau taliui. Kole atu ki Kēlana. Tukuange mai e kau sipoti lele fuka motumotu. Lau ʻenau veesi lauloto ki he tēniti ʻo e fakafakalāngilangi. Mālō, fakamālō ki he kolisi ʻo e tamaiki, Malifi mo Siuʻilikutapu. Lava lelei ia ʻenau veesi lauloto hono lau. Kole atu ki he ako māʻolunga, mou ō mai ā, tuku ā e fakaʻapaʻapa, mau tali atu. Seti, mou hangatonu mai ā ka tau taliui. Tukuange ngaahi kolisi ke nau sio. Mālō Teisa. Vavaʻu High School ki he tēniti fakalāngilangi. ʻA ia ko e timi sipoti eni ʻa e Vavaʻu High School. Mahino ko e mei he midget ʻo aʻu ki he open. Pea mo e fānau tangata, fānau fefine lalahi he senior. Nau laka mai ʻo lau ʻenau veesi lauloto. Pea mo e fakaʻapaʻapa ki he tēniti ʻo e fakafakalāngilangi pea mo e kau puleako. Kātaki, nautolu ko eni kau officials ʻe marshalling, kapau ʻoku ʻi ai ha ʻapiako teʻeki ke aʻu atu, fakahoko mai. Kole atu ki he pule sipoti ʻa e Kolisi Kēlana. Kole atu ki he pule sipoti ʻa e Kolisi Kēlana, ko hoʻomou tali ki he hā? ʻOku tali atu e taliui. ʻA ia ʻoku toe pē ʻa e Kolisi Kēlana, ka ko nautolu eni ʻoku nau hifo mai heʻenau tēniti. Nau hifo mai he tēniti ke nau tulituli mai ki he taliaki ʻe tō mai pē matangi, teʻeki ai ke tau ō ki Teufaiva. Kole atu Kēlana, hili pē ena mou fakavave mai, mou aʻu mai ki he taliui, ka tau taliui, ka tau hoko atu. ʻA ia ko e ʻiveni fakaʻosi eni. ʻA ia ko e ʻiveni fakaʻosi eni ʻoku tau hanga ki ai ʻi he lolotonga ni. Fatai, ʻalu ki mui Fatai, kae ʻatā e ō mai ʻa e kau lele fuka. Tau teuteu atu ki he lele fuka motumotu ʻa e Midget Girls. Fetongi ʻuluaki, Mōsese Lavemai. Fetongi fika ua, Fotu Fasolo. Fetongi fakaʻosi, Tuʻamelie Kata. Fetongi ʻuluaki, ʻi ai ʻa Mōsese Lavemai. Fetongi hono ua, Fotu Fasolo. Fetongi hono tolu, Tuʻamelie Kata. Kole atu kau track stewards, mou ʻunu mai, tau kiʻi fakamokosia fakaʻosi ai leva e track event fakaʻosi. Kole atu ki he kau track stewards, mou kātaki vahevahe mai kimoutolu, koeʻuhi kae fakakakato ʻa e lele fuka motumotu. Kole atu Fotu Fasolo, fetongi fika ua. Tuʻamelie Kata, fetongi fakaʻosi. Te u fakaongo atu e ngaahi leini. Leini ʻuluaki, Kolisi Malefisi ʻUlikutapu. Leini hono ua, Vahekolo ʻUluaki. Leini hono tolu, Kolisi Kelana. Leini hono fā, Vaheloto. Leini hono nima, Vahehahake. Leini hono ono, Vahehifo. Fuka. ʻOua ʻe mokosia ia. Tuku pē hono sāketi ʻona. Lele fuka mita ʻe 100, 400, 4 by 100 meters relay. ʻA ia ko e leini ki loto. Leini taupotu ki loto, leini ʻuluaki, ʻoku ʻi ai ʻa e fakafofonga pē mei he Malefihi Siuʻilikutapu. Fika ua, Vahekolo ʻUluaki. Kolisi Kelana, fakamolemole. Kolisi Kelana, leini hono tolu, Vaheloto, ʻi he leini hono fā, nima Vahehahake pea toki taupotu ki tuʻa ʻa Vahehihifo. Maʻu mai ʻa e Midget Girls, pe ko e fānau iiki ʻaupito eni. ʻA ia ko e fānau iiki ʻi he Midget Girls. ʻA ia ʻoku mahino ko e maʻu mālie mai e ngaahi fetongiʻanga. He maʻu mālie mai e ngaahi fetongiʻanga ʻe toki tukuange atu mei he tepi. Lele fuka mita ʻe 100, ʻa ia ko e takai ʻe taha. ʻUnu mai ʻa e fānau fefine iiki ʻaupito. Paefana, tuku mai e kau lele ko eni, ʻuluaki mita ʻe 100 ʻi he takai taha ko eni ʻi he lele fuka motumotu. Taki hifo ia he Vahehifo, taupotu ki tuʻa, leini taupotu ki tuʻa, fika ua mai Vahehahake, fika tolu mai ʻa e Vaheloto, fetongi mai ʻa Vahehahake, fetongi mai Vaheloto, fetongi mai pea mo e Vahekolo ʻUluaki. Nau aʻu mai ki mita ʻe 250. Taki pea Vaheloto, ua mai Vahehahake, tolu mai ʻa e Kolisi Kelana, naʻa ku ʻasi mai e leini fika ua ki loto. Pea mo e Vahekolo ʻUluaki, fetongi ʻa Kelana, fetongi atu. Tōmui mai ʻa e fetongi ʻa Vahekolo ʻUluaki, ka ʻoku tuli mālie hifo pē. Vahekolo ʻUluaki, Vahehahake, nau aʻu mai ki mita 150. Kei taki pē ʻa Kelana, ua mai ʻa Vaheloto, tolu mai ʻa Vahehahake mo e Vahekolo. Vahekolo, nau aʻu mai ki he fetongi fakaʻosi mita ʻe 100, nau hanga mai ki he mita ʻe 100, taki mai ʻa Kelana, ua mai ʻa Vahekolo ʻUluaki, tolu mai ʻa Vaheloto. Pea mo Vahehahake ʻi he ua mo e tolu, nau aʻu mai ki mita 40. Mita 30, felovolovoi mai ʻa e ua mo e tolu, ua mai ʻa Vaheloto, pea toki fika tolu mai ʻa Vahekolo ʻUluaki. ʻA ia ko e mālie ʻaupito e ʻasi mai ʻa Kelana mei he leini fika ua ki tuʻa. Leini fika ua ki tuʻa, ʻa e tonu ko ia ʻo ʻenau fetongitongi. Tonu ko ia ʻenau fetongitongi. Mahino pē naʻe kiʻi tōmui ʻaupito ʻa e fetongi fika ua. ʻA ia ko e fetongi fika ua ko ia ʻa e vahe kolo. Fetongi fika ua ko ia ʻa e vahe kolo. ʻA ia ko e fetongi fika ua ʻa e vahe kolo naʻe kiʻi tōmui. Ka naʻe tuli mai pē ʻenau taʻahine ko ia ʻi he fika tolu mo e fika fā ʻo nau fika tolu mai. Kae kehe, ʻunu mai ʻa e Junior Girls, fainolo ʻi he lele fuka mita ʻe 100. Leini taupotu ki loto ko e vahe kolo ʻuluaki, leini fika ua ko e Vavaʻu High School, leini fika tolu ki ai ʻa e Kolisi Kēlana, leini fika fā ki ai Kolisi Tailulu, leini fika nima ko e Maile Fisi Siuʻilikutapu pea toki leini taupotu leva ki tuʻa ʻoku ʻi ai ʻa e vahe loto. ʻOku ʻi ai ʻa e vahe loto ia. Leini taupotu ki tuʻa. Fakaongo atu ki he ngaahi fetongiʻanga, leini ʻuluaki, vahe kolo ʻuluaki. Leini hono ua, Vavaʻu High School. Leini hono tolu, Kolisi Kēlana. Leini hono fā, Kolisi Tailulu. Leini hono nima, Kolisi Maliki Siuʻilikutapu. Ko e leini hono ono, Lanu Hinehina. ʻUnu mai ʻa e Junior Girls, maʻu mai ʻa e fetongi fika ʻuluaki. Maʻu fetongi ʻuluaki. Maʻu mai fika ua. Maʻu mai mo e fika tolu. Mai ko kakato mai e ngaahi fetongiʻanga. ʻOku lave ʻanenai ki he mahuʻinga ʻo e fetongi ʻene tonu. Kae kehe, ʻunu mai eni ko e Junior Girls. Tuʻu mai ki he maka, on your mark. Teuteu ʻa e meʻafana Vavaʻu, pā ʻa e meʻafana. Langa mai e kau lele ko eni, taki mai he vahe loto ʻi he leini taupotu ki tuʻa. Fika ua atu ai ʻa e Maile Fisi Siuʻilikutapu ka ʻoku ʻunu mai ʻa e fakafofonga mei he Tailulu College, pea pehē ki he Vavaʻu High School, nau ʻasi mai eni he fetongi fika ʻuluaki ʻi he mita ʻe 300. Tuku hifo ʻa e lele eni ʻi he fetongi hifo ʻa vahe loto, fetongi ʻa Tailulu, fetongi atu pea mo Maile Fisi Siuʻilikutapu. ʻAsi hifo pea mo Vavaʻu High School ia ʻi he leini fika ua ki loto. Pea pehē ki he Kolisi Kēlana. Nau ʻunu mai ki he fetongi fika ua ʻi he mita ʻe 200. Fetongi Vavaʻu High, fetongi ʻa Maile Fisi Siuʻilikutapu, fetongi atu pea mo vahe kolo. Pea mo e Kolisi Kēlana mo Tailulu College, taki mai ʻa Vavaʻu High he mita ʻe 150 ka ʻoku tuli mai ʻa Kēlana ia he leini ki tuʻa, leini fika tolu ki tuʻa. Ka ʻoku tō ʻa e fakafofonga ko ia pea mei he Tailulu College. Fetongi mai ʻa Kēlana, fetongi ʻa Vavaʻu, fetongi mai pea mo e Maile Fisi Siuʻilikutapu, nau ʻunu mai he mita ʻe 80. Taki mai Kēlana, fika ua mai ʻa Vavaʻu High hono tuʻa, fika tolu mai ʻa e Maile Fisi Siuʻilikutapu pea toki fika fā mai ʻa vahe kolo. Aʻu mai ʻa Kēlana mo e mētali koula. Aʻu mai ki he mētali koula ia ki he tepi. Fika ua mai ʻa Vavaʻu High School, pea toki fika fā, fika tolu mai, fika ua Vavaʻu High School, fika tolu mai ʻa e Maile Fisi Siuʻilikutapu. Tau teuteu atu ki he lele fuka. Hoko mai ki he Intermediate Girls. ʻA ia ko e fānau fefine lotoloto ia. Mālie ʻaupito hono leleakiʻi mai. Ko e laveʻi atu ʻa e fānau sipoti, ʻa ia ko Kēlana. ʻOku maau ʻaupito honau teuteu ʻo aʻu ki he sū. Ko e talanoa eni ki he sū, koeʻuhi ko ʻene ʻaloʻalo tāmaki. ʻA ia ko e leini ʻuluaki ʻoku ʻi ai ʻa Tailulu College, leini ua ʻoku ʻi ai ʻa Vavaʻu High School, leini tolu ʻoku ʻi ai ʻa e Maile Fisi Siuʻilikutapu, leini fā ʻoku ʻi ai ʻa Kolisi Kēlana, leini taupotu ki tuʻa ʻoku ʻi ai ʻa e akoʻanga Maamaʻanga. Kēlana, leini hono nima, Maamaʻanga. Maau e fetongi ʻuluaki. ʻA ia ko e tonu ko ia hono leleakiʻi atu e fuka mo hono fetongi ʻoku kau ia he fakavaveʻi ʻo ʻenau timi. Ka hangē ko ena ʻoku lave ki ai ʻanenai, lolotonga e ʻuhoʻuha mo e ʻalotāmaki ko eni, ʻoku vakai atu ki he timi sipoti lele ko eni ʻa e Intermediate Girls ʻa e Kolisi Kēlana. Maau ʻaupito honau teunga, pea ʻoku hangehangē ʻoku nau ongoongoʻi te nau ko hanau foʻi koula eni. Ka ʻoku ʻi ai pē mo e lau ia ʻa e timi ʻa Tailulu, timi lele mei Tailulu ʻi he Intermediate Girls, kau ai pea mo e timi ko ia ʻa Vavaʻu High School. Maau mai e ngaahi fetongiʻanga, toe eni ʻa e fetongi fika tolu. Toe fetongi fika tolu. Koeʻuhi kae kamata mai. Maau e fetongi fakaʻosi. Maau. On your mark, tuʻu mai ki he ngaahi maaka, pā fana. Tuku mai e kau lele ko eni, leini ʻuluaki ʻa Tailulu, ʻasi hifo ʻa Vavaʻu High School, ʻi he leini fika ua ki loto, tō ʻa e akoʻanga maamaʻanga ia, ʻi he lele atu pē ko eni. Taki mai ʻa e Kolisi Kēlana, fika ua atu ʻa Mailifihi, fetongi ʻa Kēlana, fetongi ʻa Mailifihi, fetongi atu pea mo Vavaʻu High, fetongi atu mo Tailulu. Toki aʻu atu ʻa e fetongi akoʻanga maamaʻanga. Aʻu mai ki he mita 250, taki mai ʻa Kēlana, ua mai Mailifihi, fakalaka atu ʻa Mailifihi ia. Fakalaka atu ʻa Mailifihi ia, ke aʻu atu ki he mita ʻe 200. Fetongi ʻa Mailifihi, fetongi mo Kēlana. ʻUnu hake mo Vavaʻu High School, nau afe mai he mita ʻe 200. Mata tatau mai ʻa Kēlana pea mo e Kolisi Mailifihi, nau aʻu mai eni ki he mita 150, afe mai he 120, kei taki pē ʻa Mailifihi. Ka kuo ʻasi mai ʻa Vavaʻu High School ʻi he leini taupotu ki loto. Fetongi mai Vavaʻu High, fetongi mai Mailifihi, fetongi mai mo Kēlana, mālie ʻaupito e lele mai ko eni, mita ʻe 80. Taki mai ʻa Vavaʻu High School, fika ua mai ʻa Mailifihi Siuʻilikutapu, nau aʻu mai ki he mita 50, fakalaka mai Mailifihi ia. Aʻu mai ki he mita 40, fakalaka mai ʻa Mailifihi, ua mai ʻa Kēlana, fika tolu mai ʻa e akoʻanga māʻolunga ʻo Vavaʻu. Mālie ʻaupito ʻa e felovalovai mai ʻa e fānau ni, ka ko e fānau fefine lalahi lotoloto, fānau fefine lotoloto, pe ko e intermediate girls. Ki he lele fuka ʻa e open girls. ʻA ia ko e mētali koula ia ki he Kolisi ʻA ia kuo siʻi aʻu mai pē kau lele ʻo nau tō mai pē ki he tafaʻaki. ʻA ia ʻoku ʻunu mai eni ʻetau feʻauhi ki he Open Girls. ʻI he Open Girls, ʻoku ʻi ai ʻa e ngaahi akoʻanga pē tolu. Akoʻanga pē tolu, ʻa ia ʻoku ʻi ai ʻa e Kolisi Mailifihi Siuʻilikutapu, Kēlana, pea mo Vavaʻu High School. ʻA ia ko e Open Girls. Fakaongo atu e ngaahi fetongiʻanga, leini ʻuluaki. ʻA ia ʻoku ʻi ai ʻa e timi lele mei he Vavaʻu High School. Leini hono tolu, Vavaʻu High School. Lele mei ai ʻa Olivia Veleika, Nita Tuangalo, Sisifa Kaufusi mo Maukava Loloma. ʻI he timi lele fuka ko ia ʻa Mailifihi Siuʻilikutapu, ko e leini ʻuluaki ia. ʻOku ʻi ai ʻa Mele Vakalahi, Naomi Palanite, Kaneisoni Palanite mo Fiona Fā. Kolisi Kēlana ʻi he leini hono ua. ʻAna Malia Tonga, Tatiana Tai, Muna Fili mo Sangata Malia Fili. Leini ʻuluaki ʻoku ʻi ai ʻa e fakafofonga mo e timi lele ia ʻi he lele fuka mita 100 maʻa e Kolisi Mailifihi. Leini hono ua ʻa e Kolisi Kēlana pea leini taupotu ki tuʻa ko e ako māʻolunga ia Vavaʻu. Maʻu mālie mai, maʻu mālie mai ʻa e ngaahi fakaʻilonga, pā e fana, ka ko e meʻa fana Vavaʻu. Tuku mai e kau lele ko eni. Taki hifo ia ʻe he ako māʻolunga Vavaʻu, ka ʻoku ʻi hono tuʻa e Kolisi Kēlana ia, fetongi ʻa Kēlana ia, ʻi he mita ʻe 300. Fetongi atu mo Vavaʻu, fetongi atu pea mo Mailifihi Siuʻilikutapu ʻi he leini ki loto. ʻO aʻu mai ki he mita 250, tuli hifo e fakafofonga pea mei he Vavaʻu High School, ki he fika ua ia. ʻA ia ʻoku aʻu mai ki he mita 200, fetongi ʻa Kēlana. Fetongi atu Vavaʻu High School, fetongi atu ʻa e Mailifihi Siuʻilikutapu, nau afe mai he mita 200, taki pē ʻa e fakafofonga ko ē mei Kēlana. Taki mai ʻa Kēlana, afe mai ki he mita 150, aʻu mai ki he mita 120. Fetongi ʻa Kēlana, afe mai he mita 100. ʻUluaki mai Kēlana, ua mai ʻa Vavaʻu High School, tolu mai ʻa e Mailifihi Siuʻilikutapu. ʻIkai pē ke toe ʻi ai ha feʻauhi. Aʻu mai ki he mita 50. Aʻu mai ki he mita ʻe 20, ʻuluaki ʻa Kēlana mo e mētali koula, ua mai Vavaʻu High School mo e mētali siliva. Ko e fakafofonga eni pea mei he Mailifihi Siuʻilikutapu. Aʻu mai ki he tepi mo e mētali polonise. Aʻu mai ki he tepi. ʻA ia ko e mētali koula, ʻave ia ʻe he Kolisi Kēlana. ʻAve ʻe he Kolisi Kēlana. Fānau fefine lalahi, fakaongo atu e ngaahi leini ki he ngaahi fetongiʻanga. Leini ʻuluaki, Kolisi Malifi Silisitapu. Leini hono ua, Kolisi Kēlana. Leini hono tolu, Ako Māʻolunga ʻo Vavaʻu. Lele fuka fakaʻosi ʻi he tamaiki fefine lalahi. Lele fuka fakaʻosi eni ʻi he senior girls. ʻA ia ʻoku ʻi ai e ngaahi akoʻanga eni ʻe fā. Maʻu e fetongi fika ʻuluaki. ʻA ia ʻoku ʻi ai e ngaahi akoʻanga eni ʻe fā, leini taupotu ki loto, ʻoku ʻi ai e Malifi Silisitapu. Leini fika ua, ʻoku ʻi ai e Kolisi Kēlana. Leini fika tolu, ʻoku ʻi ai e Vavaʻu High School, pea e leini taupotu ki tuʻa, ko e Kolisi Taʻilulu ia. ʻA ia ko e ngaahi akoʻanga eni ʻe fā, ʻoku nau feʻauʻauhi ki he mētali koula, mētali siliva mo e polonise. ʻOku ʻosi tufa atu foki e ngaahi timi lele, pea ko e toe talitali ki he ngaahi fetongiʻanga, ke nau maau mālie mai, kae tukuange atu ʻa e kau lele mei he sitāta. Ko e mahuʻinga foki e tonu ʻa hono taimiʻi atu ʻo e fetongitongi ʻo e ngaahi fuka. ʻO e fetongitongi ʻo e ngaahi fuka. On your mark. Pā fana. Tuku mai e kau lele ko eni. Taki mai Taʻilulu he leini taupotu ki tuʻa, fika ua atu Vavaʻu High School ka ʻoku ʻunu hake e fakafofonga mei Vavaʻu High School mavahe hifo ia. Fika ua muimui atu hono tuʻa ʻa e Kolisi Kēlana mo e Kolisi Malifi. Aʻu mai ki he mita ʻe 300, fetongi atu, fetongi ʻa Vavaʻu High School ia. Fetongi atu mo Kēlana. Tuli hifo ʻa Kēlana ki he tuʻa ko ia Vavaʻu High School. Nau aʻu mai ki he mita ʻe 250. Kei taki pē Vavaʻu High School. Ka ʻoku tuli mālie hifo ʻa e fakafofonga ko ē mei he Kolisi Kēlana. Fika tolu atu ʻa Taʻilulu, toki fika fā atu hono tuʻa e Kolisi Malifi. Nau aʻu mai ki he mita 200. Aʻu mai ki he mita 200, fetongi Vavaʻu High, fetongi mo Kēlana, nau mata tatau mai, nau afe mai he mita 200, nau aʻu mai ki he mita 150, falaka mai Kēlana ia. Falaka mai Kēlana ia ʻi he Vavaʻu High School. Fika tolu mai pea mo e Taʻilulu College. Aʻu mai ki he fetongi fakaʻosi. Mita 100, taki mai Kēlana ʻi hono tuʻa ko ē Vavaʻu High School. Fetongi mai pea mo Taʻilulu, fetongi mai pea mo Malifi Silisitapu. Nau aʻu mai ki he mita 50. Kei taki pē ʻa Kēlana, aʻu mai ki he mita 20, mita 10, ʻikai pē ke toe ʻi ai ha felave. Aʻu mai ki he tepi, ʻuluaki ʻa Kēlana mo e mētali koula. Ua mai ʻa e Vavaʻu High School mo e mētali siliva, toki tolu mai ʻa e Mailefihi Siulikitapu mo e mētali polonise. Hangē ko ia kuo toutou fakaongo atu, ko e laka ko ia naʻe ʻAi ko ia kuo toutou fakaongo atu, ʻoku kaniseli ʻa e ouau laka naʻe ʻamanaki ke fakaʻosi ʻaki ʻa e feʻauhi ni, pea mo e kātoanga lahi ko eni he lolo ʻa Halaevalu. Neongo kuo ʻalu ʻo tāmaki ʻa natula ʻi heʻene ʻuhoʻuha, pea Ko e kiʻi havilivili, hangē ka kiʻi hoko mai ʻi he lolotonga ni. Ka ʻoku toka mālie pē foki e loto ia, kei ʻalo mālie pē loto ia ʻo kinautolu mei he lolo ʻa Halaevalu. He ko hono tala ʻona ko e fatafata ia ʻoku māfana. Midget Boys. Midget Boys, tau ʻunu atu ki ai pea mo ʻetau fānau ʻi he Midget Boys. Vahekolo ʻuluaki ʻoku ʻi ai ʻa Siosiua Lavemai, ʻOfa Fīnau, Siosaia Tuholoaki, Nofomuli Teu. Kolisi Kēlana ʻoku ʻi ai ʻa Mikaele Mailangi, ʻAsipeli Taangi, William Tōʻia pea mo Maake Mafi. Vaheloto ʻoku ʻi ai ʻa Lovele Heimuli, Sitaleki Fine, ʻIkimaka Petelo mo Mosaela Kisina. Vahehifo ʻoku ʻi ai ʻa Livamoaki Teau, Sitefano Taulanga, Tualau Kafoa mo Siosiua Fuapau. ʻI he timi lele fuka ko ia Vahekolo ua, ʻa ia ʻoku ʻi ai ʻa ʻInoke Ika, Paea Vehikite, Solomone Nusipepa mo Māhanga Talanoa. ʻA ia ʻoku kakato kātoa e ngaahi track lele ʻi he leini eni ʻe ono. Leini eni ʻe ono ʻe fakahoko atu ai e feʻauhi ni. Leini taupotu ki loto. ʻA ia ʻoku ʻi ai ʻa e Vaheloto. Vaheloto he leini taupotu ki loto. Hoko atu ʻa Vahekolo ua. Vahekolo ʻuluaki he leini hono tolu. Kolisi Kēlana he leini hono fā. Vaheloto ʻi he Leini hono nima, pea ko e Maile Fihi Siuʻilikutapu ʻi leini taupotu ki tuʻa. Ka ko e leini taupotu ki loto ko Vahe Hihifo ia. ʻI he Midget Boys, pā e fana, tuku mai kau lele ko eni, taki hifo pē ia ʻe he fakafofonga pea mei he Maile Fihi Siuʻilikutapu ʻi leini taupotu ki tuʻa, fika ua atu ki ai ʻa Vaheloto, fika tolu atu, fakalaka atu ʻa e Kolisi Kēlana ia ʻi he fakafofonga ko ia mei he Vaheloto, muimui atu hono tuʻa ʻa e Vahekolo ʻUluaki. Fetongi ʻa Vahekolo ʻUluaki, fetongi atu mo Kēlana. Taki hifo e lele ia ko ena ʻe he Maile Fihi Siuʻilikutapu, fika ua atu ʻa Kēlana, fika tolu atu. Tuli atu ʻa Vahekolo, Vahekolo ʻUluaki ia ʻi he leini ki loto. Nau aʻu mai ki he fetongi he mita ʻe 200. Nau aʻu mai ki he mita ʻe 200, nau ʻasi hifo ko ia au. Mavahe hifo e fakafofonga mei he Maile Fihi Siuʻilikutapu, fika ua hifo e Kolisi Kēlana. Vahekolo ʻUluaki ena ʻoku ʻasi mai ʻi he mita ʻe 150, tuli mai ki he fika tolu, nau aʻu mai ki he fetongi fakaʻosi. Mita ʻe 120, aʻu mai ko ia ki he mita ʻe 100, ʻasi mai ki he tepi ko e kelo ena. Ko e kelo ena, ko e star ia ʻa e Vahekolo ʻUluaki ʻoku ne takiʻi mai ʻa e lele mita ʻe 50, nau felovelovai mai pea mo e tokotaha ko ē mei he Kolisi Kēlana, aʻu mai ki he mita 10, aʻu mai ai pē ki he tepi. ʻUluaki mai Vahekolo ʻUluaki, ua Kēlana pea toki tolu mai ʻa e Maile Fihi Siuʻilikutapu. Mālie ʻaupito ʻa hono fokotuʻutuʻu ko ia ʻo ʻenau kau lele. Mālie ʻaupito hono fokotuʻutuʻu ko ia ʻo ʻenau lele. Tau teuteu atu. ʻA ia ko e lele fuka motumotu. Vakai atu ki he ngaahi hingoa ni. ʻA ia ko e Midget Boys. Ko Saia Tuʻuholoaki mei he Vahekolo ʻUluaki. ʻA ia ko e tamaioʻeiki ko eni ko e taha eni e ngaahi hingoa ʻa e Saia Tuʻuholoaki ki he ngaahi hingoa ʻoku ʻasi hake ko e ngaahi fetuʻu hopo ia ʻi he sipoti fakakolisi pea mei he vahefonua Vavaʻu. ʻUnu mai eni ki he Junior Boys, pe ko kinautolu ia e fānau tangata iiki. Fānau tangata iiki, lele fuka mita ʻe 100. Timi lele fuka mei he Vavaʻu High School, ko e Tangi Mesia Toke, Gary Taufa, Kapoleti ka mo Derek Tupou. Kolisi Kēlana, Feʻofaʻaki Fili, Tevita Tauheluhelu, Filipe ʻAhonima mo Siaosi Tupou. Vahekolo ʻUluaki, ko ia ʻIlaisa Sesoni, Peni Tangimana, Lopeti Liutolo, mo Sunia Kivalu. Tailulu College, ko ia Vilimoli Latu, Koliniasi Langi, Nafetalai Kalavi, mo Tevita Uasike. Maile Fihi Siuʻilikutapu, ʻoku ʻi ai e Tasitosi Fonokalafi, ʻAleki Veikoso, Suliasi Fili mo Viliami ʻAhofono. Pea mo e Vahe Hihifo ʻoku ʻi ai e ʻuluaki Tuʻinauvai, Tevita Tuʻinauvai, Mahetoa mo Naʻasoni Tokolahi. Ko e fānau ia ʻoku nau feʻauʻauhi ʻi he Junior Boys. Hanga eni fakanofonofo e ngaahi leini. Leini ʻuluaki ʻoku ʻi ai e Maile Fihi Siuʻilikutapu, leini ua ʻoku ʻi ai e Vahe Hihifo, leini tolu Vavaʻu High School. Kolisi Kēlana he vahe ʻi he leini hono fā. Pea mo e Vahekolo ʻUluaki leini hono nima. Pea leini taupotu ki tuʻa ʻoku ʻi ai e Tailulu College. Pā e fana. Tuku mai e kau lele ko eni, taki hifo e Tailulu College leini taupotu ki tuʻa, fika ua atu ki ai. Fakalaka hifo ʻa Kēlana ia. Fakalaka hifo ʻa Kēlana ia, leini fika ua, fika tolu ki loto. Taki hifo mo e fakafofonga ko ia mei he Vavaʻu High School, nau fetongi. Fetongi ʻuluaki, fetongi ʻa Kēlana, fetongi atu mo Vavaʻu High School, fetongi ʻa Tailulu. Nau ʻasi hifo eni mita ʻe 250. Kuo tuli hifo ʻa e fakafofonga ko ia pea mei he Kolisi Vavaʻu High School pea mo e Kolisi Tailulu. ʻAsi hifo mo Vahekolo ʻUluaki ʻi he leini ki loto, fetongi fika ua, fetongi ʻa Vavaʻu High, fetongi pea mo e Kēlana. Nau afe mai he mita ʻe 150. ʻOku mahino ʻa e felovalovaʻi mai ʻa e ongo tangata ni ʻi he mita matatatau mai ni, ofi mai ki he mita 120. Ko e fetongi fakaʻosi eni, fetongi maʻa Vavaʻu High, tō e fuka Vavaʻu High. Tō e fuka Vavaʻu High. Ka kuo fiemālie mai ʻa e fakafofonga ia pea mei he Kolisi Kēlana, ua mai ʻa Maile Fihi, tolu mai ʻa Vahekolo ʻUluaki, toki fā mai ʻa e Kolisi Tailulu. Toki aʻu mai ai pē pea mo e Ako Māʻolunga ʻo Vavaʻu. Naʻa ku lave foki ʻanenai ki he ngaahi fehālaaki ko eni ʻi he lele fuka, ʻoku kau ai ʻa e tō ko ia ʻa e fuka ʻi he fetongi. Pea ʻasinga ai ko e ʻaloʻalo tāmaki, ʻoku malava ke hekeheke ai pea mo hono toʻo e fuka. Ka ʻi he taimi tatau pē, kuo siva ai ʻa e ʻamanaki ia ʻa ha akoʻanga pe ko ha kolisi, naʻa nau ʻamanaki. Naʻa nau ʻamanaki ki ha mētali. Teuteu atu, lele fuka motumotu. Intermediate Ko e Intermediate Boys, ʻunu mai ai ʻa e Kolisi Kelana. Kolisi Kelana, ko Falanke Tekafa, Halafua Leka, Taliaʻuli Tuʻalau mo Sefilino Lolohea. Mailifi Siuʻilikutapu, ʻoku lele mei ai ʻa Christopher. Christopher Tuipulotu, Jeffrey Tupou, Samisoni Paongo mo Fakataha Tuitupou. Tailulu College, ʻoku ʻi ai ʻa Kolo Kofeloa, Helesita Fine, Maikele Nita Fifita, pea pehē kia Viliami Palefau. ʻI he Vavaʻu High School, ʻoku ʻi ai ʻa Poasi Moala, Sione Kiteau, Andrew Vailea, pea mo Efli Havea. Ko e akoʻanga Maamaʻanga, ʻoku ʻi ai ʻa Tevita Tuitupou, Taʻimālie ʻAle, Andrew ʻUliafu. Pea pehē foki kia Soakai Sosaia. ʻA ia ko e Intermediate Boys, ko e tamaiki tangata lotoloto eni. Fānau tangata lotoloto. ʻA ia ko e ngaahi akoʻanga eni ʻe nima. Ngaahi akoʻanga eni ʻe nima, ʻoku nau teuteu mai. Maʻu mai ngaahi fetongiʻanga, fetongiʻanga ʻuluaki, fetongi hono ua, pehē ki he fetongi hono tolu. Leini ʻuluaki ʻoku ʻi ai ʻa Tailulu, leini ua ʻoku ʻi ai ʻa Kolisi Kelana, leini hono tolu ʻoku ʻi ai ʻa Mailifi Siuʻilikutapu, leini hono fā ko e Vavaʻu High School, pea leini taupotu ki tuʻa ʻoku ʻi ai ʻa e akoʻanga Maamaʻanga. On your mark. Pā e fana. Tuku mai kau lele ko eni. Taki hifo pē akoʻanga Maamaʻanga ʻi he leini taupotu ki tuʻa. ʻUnu atu pea mo e Vavaʻu High School ia fakalaka. ʻUnu atu pea mo e Mailifi Siuʻilikutapu hono tuʻa. ʻUnu mai eni ki he fetongi hono ʻuluaki he mita ʻe 300. Fetongi ʻa Vavaʻu High, fetongi ʻa Mailifi, fetongi ʻa Kelana, fetongi atu pea mo Tailulu. Mālie ʻaupito fakalaka hifo ia Kolisi Mailifi ʻi he mita ʻe 250. Tuli hifo ʻa Kelana pea mo e akoʻanga Maamaʻanga. Pea mo e Kolisi Tailulu. Aʻu mai ki he mita 200, fetongi hono ua. Taki hifo e Kolisi Mailifi ka kuo tuli hifo ʻa Vavaʻu High School. Pea mo e Kolisi Kelana ʻi hono tuʻa, nau afe mai eni he mita ʻe 130. Aʻu mai ki he fetongi fakaʻosi ka ko e mita ʻe 100, fetongi ʻa Mailifi Siuʻilikutapu. Fetongi ʻa Vavaʻu High School. Fetongi pea mo e Kolisi Kelana, nau mata tatau mai eni he mita ʻe 80. Tuli mai aʻu mai ki he mita 50, kei taki pē Mailifi, ua mai ʻa Vavaʻu High School, fika tolu mai pea mo e Kolisi Kelana, aʻu mai ki he mita ʻe 10. Ofi atu ai pē tepi, koula ʻa e Mailifi Siuʻilikutapu. Siliva atu pea mo e Ako Māʻolunga Vavaʻu. Toki aʻu mai ai mo e Kolisi Kelana. Kae kehe, ko e Intermediate Boys, pea ko e tamaiki tangata lotoloto ia. Ko e tamaiki tangata lotoloto ia. Laka mai ki he Open Boys, ʻa ia ʻoku feʻauhi ai e ngaahi akoʻanga pē ʻe tolu. Mahino pē ko e mētali koula, mētali siliva, pea mo e mētali polonise. Kinautolu te nau taki tauhi pē ʻa e mētali. Ka ko e veipā ko ia ki he ʻuluaki mo e ua, ʻe malava ke nau fakafaikehekeheʻi ʻaki kinautolu. ʻOku lele pē mei he Vavaʻu High School, ʻoku ʻi ai ʻa Halaʻapiʻapi Havea, Tangata Fisiʻihoi, Kemoeatu Sinipata mo Nathan Lavemai. Mailifi Siuʻilikutapu, ʻoku ʻi ai ʻa Manatu Uasike, Lopeti Vaha, Semisi Poasi mo ʻOneʻone Aso. Kolisi Kelana, ʻoku ʻi ai ʻa Sitaleki ʻOtuhouma, Henry Havili, James Haʻunga mo Asa Tui. ʻA ia ko e ngaahi hingoa eni ʻoku nau kau ʻi he ngaahi timi lele ko eni ʻi he akoʻanga ʻe tolu. ʻI he akoʻanga ʻe tolu, nau veipā ki he koula, siliva pea mo e polonise. ʻOku kau foki ʻa e momeniti fakamamahi, ʻa e taimi ʻoku tō ai ʻa e fuka. Tō ʻa e fuka, ka ʻoku ʻikai lau foki ia ʻi he lele fuka. Ko e tō ʻa e fuka ʻoku mahino, ʻoku te kau kita ʻi he muimui mai. Ka ko e tonu ko ē hano fetongi, pea ʻikai ngata ai ko e vave hono leleakiʻi atu e fuka. Pea ʻoku kau ia. Maʻu e fetongi fika ua. ʻI he fakavaveʻi mai ʻo ha timi lele fuka. Ko e tau ō pē ki Tonga, tau ō pē ki Tongatapu, ka ke ke tau toe fetaliaki ka sū. Sū e taha kotoa. Sū sipaiki, sū lele. Fakamālō lahi foki ki he fakafofonga Fale Alea vahenga Vavaʻu 16. ʻO na pō Toketā Viliami Uasike Lātū. Pea pehē ki he vahenga fili Vavaʻu 16. Pea mo ʻene potungāue ki he Potungāue Fefakatauʻaki, Fakalakalaka Fakaʻekonōmika Fakalotofonua. ʻI hono fakapaʻanga ʻo e fatongia ni. Vai fakaongoongo atu kia Samiu Kuita Vaipulu mei Vavaʻu 15. Pā e fana. Langa mai e Kolisi Mailifihi ia kau taki mai lelei ʻe he Vavaʻu High School. Nau afe mai eni ʻosi e mita 50. ʻOku ʻunu mai ai ʻa Mailifihi Suluki Tapu ia, fetongi ʻa Mailifihi, fetongi atu pea mo Kelana, fetongi atu mo Vavaʻu High School, nau afe mai eni maʻu hangatonu ʻi he mita ʻe 250 ʻoku mavahe ʻaupito ʻa e fakafofonga ia pea mei he Mailifihi Suluki Tapu. Ua atu ʻa Kelana hono tuʻu atu, fakatolu atu pea mo e akoʻanga māʻolunga ʻo Vavaʻu, fetongi atu ʻa Mailifihi, fetongi ʻa Kelana, fetongi atu mo Vavaʻu, nau afe mai mita 200, kuo aʻu mai ʻa Mailifihi ia ki he mita 150. Afe mai mita 120, ka ʻoku tuli mai ʻa e Kolisi Kelana hono tuʻa, nau fetongi, fetongi ʻa Mailifihi. Afe mai he mita 100, tuli mai ʻa e Kolisi Kelana hono tuʻa, nau aʻu mai ki he mita 50, tuli mai ʻa Kelana hono tuʻa, aʻu mai ki he mita 40, aʻu mai ki he mita 20, ʻikai pē ke toe felave, aʻu mai Mailifihi, ua mai ʻa Kelana, toki fika tolu mai ʻa Vavaʻu. Ko e anga ia e fakanofonofo ko eni ʻo e ngaahi akoʻanga pē tolu. Naʻa nau feʻauhi mai ki he mētali koula, mētali siliva, pea mo e mētali polonise. ʻUluaki mai Mailifihi, ua mai Kelana pea toki tolu mai ʻa e ako māʻolunga Vavaʻu mo e mētali polonise. ʻA ia ko e lele fakaʻosi eni ʻi he ʻiveni ko e lele fuka mita ʻe 100. Lele fuka mita ʻe 100 ʻa e Senior Boys. Senior Boys. Ka ko e fānau tangata lalahi eni. Fānau tangata lalahi eni. Naʻa ku lave ʻanenai ki he mita ʻe 100 ʻa e ʻuluaki ua mai, he mita ʻe 100 ʻa e Senior Boys ʻa e Mailifihi. ʻA Mailifihi, pea mahino ʻe ʻi ai ʻa e mālie ʻaupito ʻi he lele ni. ʻA ia ko e timi ʻa e Kolisi Kelana, ko nautolu ena ʻe tolu mo e fā mai ʻi heʻenau lele mita ʻe 100. ʻA ia ko e lele ko eni mahino pē naʻa nau hanga ʻo fokotuʻutuʻu ʻa kinautolu ʻoku kiʻi ō mai ange ʻenau lele ki he sitātā ia. Pea pehē foki he fetongi ʻuluaki. ʻOku kau foki ʻa e tuʻu he fetongi ʻuluaki, foʻi hangatonu ko ia he mita ʻe 100. Faʻa ʻave ki ai ʻa e tama ia ʻoku veʻe vave ʻaupito ke ne hanga tuku hifo ʻi he foʻi hangatonu ia. He foʻi hangatonu ia ʻi he mita ʻe 100. Maʻu mai ngaahi fetongiʻanga, leini ʻuluaki ʻoku ʻi ai ʻa e Mailifihi Silikitapu, leini hono ua ʻoku ʻi ai ʻa e Kolisi Kelana, leini hono tolu Vavaʻu High School, Tailulu College leini hono fā pea leini fakaʻosi ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha taha ai. ʻA ia ko e feʻauhi tuku eni ʻo e ʻaho ni. Pā e fana, lele mai e kau lele ni toko fā pē. ʻAsi hifo ʻa Vavaʻu High School ʻi he leini fika ua ki tuʻa, ka kuo tuli hifo ʻa Kolisi Kelana hono tuʻa. Ko e Senior Boys eni. Fetongi Vavaʻu High, fetongi ʻa e Kolisi Kelana. Tō ʻa e fuka ia. ʻIkai. Ka kuo tuli hifo ʻa e Kolisi Mailifihi ʻi he tuʻa ko ia Kelana. Aʻu mai ki he fetongi fika ua ki he mita 200. Fetongi ʻa Kelana, tōmui ʻa e fetongi ʻa Kelana, ka kuo aʻu hifo ʻa e Kolisi Mailifihi ki he mita ʻe 150. Mata tatau mai he afe mai ki he toe mita ʻe 120 ki he fetongi fakaʻosi. Taki mai pē ʻa Kelana, fetongi ʻa Kelana, fetongi ʻa Mailifihi. Nau afe mai ki he tepi, mita ʻe 100, Senior Boys. Senior Boys, ko e mita 50, mata tatau mai ʻa e lele ni. Aʻu mai ki he mita 40, mita 30, mavahe mai ʻa Mailifihi Silikitapu mo e koula. Ua mai ʻa e Kolisi Kelana, pea toki tolu mai ʻa e akoʻanga māʻolunga ia ʻo Vavaʻu High. Kae kehe. ʻA ia ko e fakafuofua ko ia heʻetau vakai ki he sipoti, ʻa e ngaahi event, ko e lele fuka motumotu, te faʻa lava pē ʻo tala ai ʻi he mita ʻe 100 ʻa e kau fakafofonga ʻA ia ko kinautolu ko ia ʻoku kiʻi tokolahi ange ʻenau kau fakafofonga ʻi he mita ʻe 100, pea hangē ko ia ko e mita 100 ko ē naʻe fakahoko ʻanenai ʻi he fainolo. Naʻe ʻuluaki ua mai ai pē ʻa e ongo fakafofonga ia mei he timi sipoti ʻa e Mailefihi mo Siuʻilikutapu. Pea tolu mo e fā mai ʻa e ongo fakafofonga pea mei he Kolisi Kēlana. Pea ko kinaua pē eni naʻe feʻauʻauhi mai, feʻauʻauhi mai ʻi he lele fuka mita ʻe 100 ʻo ʻuluaki mai ʻa Mailefihi pea toki ua mai ʻa e Kolisi Kēlana. Ka ko e lava kakato ia e ngaahi ʻiveni. Lava kakato ia e ngaahi event ʻo e ʻaho ni. ʻA ia ko e lava kakato e ngaahi track event. E ngaahi track event. ʻA ia kuo fakamaau mai ai pē. ʻA ia kuo fakamāʻopoʻopo mai ai pē, pea mo e ngaahi timi sipoti ke teuteu. Tukuange kolo, naʻa ʻosi ange lavea ha taha. Ka ko e kau fakakaekae ena, ko e kau fakakaekae ena kuo nau aʻu mai. Nau aʻu mai nautolu ki he loto kolo. ʻA ia ko e timi sipoti ia, pea mo e kau fakakaekae pea mei he ngaahi kolisi. Mei he Kolisi Kēlana pea pehē foki ki he akoʻanga māʻolunga Vavaʻu. ʻUnu mai ʻi he lolotonga ni, laka mai ʻi he lolotonga ni ʻa e fakamāʻopoʻopo mai ngaahi timi sipoti. Teuteu eni ki he foaki pale. Teuteu eni ki he foaki e ngaahi pale. Pule sipoti, fakamāʻopoʻopo homou kau sipoti. Pea tukuange mai ki loto malaʻe. ʻA ia ko e ngaahi mētali, pea pehē mo e ngaahi mētali ke foaki. Pea ʻikai ngata ai ko e ʻunu mai ko ia ki he tōmui ʻo e feʻauhi ni pea mo e kātoanga lahi ko eni mei he Lolo Halaevalu. Kuo kaniseli ʻa e laka, kaniseli ʻa e laka ia. Pea ʻikai ngata ai, ʻoku ʻi ai mo e ngaahi meʻaʻofa, pe ko e ngaahi pale eni ki he ngaahi nautolu ko ia naʻe tuʻu ki muʻa. Naʻe tuʻu ki muʻa ʻi he ngaahi feʻauhi. ʻA ia ko e ngaahi pale mavahe ia maʻa kinautolu. ʻI heʻeku polokalama ʻoku ʻi ai ʻa e meʻa fakamālō mo e fakakoloa ko ia ʻo e sipoti ko hono 44, ʻe fakahoko ia ʻe Faifekau Lord Fakatulolo. Ka ʻoku vakai atu, vakai atu ki he tēniti ʻo e kau fakalāngilangi, ʻoku ʻikai ke ne meʻa ai. Ka ʻoku ueʻi holo pē ia, ʻoku lava pē ʻe Vavaʻu ia ʻo ueʻi holo ʻa e polokalama. Ueʻi mai ʻa e polokalama ki he ngaahi taimi. Fanongo homou telinga, ka tau vave. Haʻu laine taha pē Tailulu ki loto. ʻA ia kuo kaniseli mai ʻa e ouau laka ia. Fuka Vaihihifo, fakafoki mo e fuka Lanumata. ʻIkai ke fai ha laka. Mālō Mamaʻanga, ko Mamaʻanga pē fanongo. Fakamāʻopoʻopo mai ngaahi timi sipoti, ko ia ko e ouau tuku ʻo e ngāueʻanga mo e fuʻu kātoanga lahi ko eni. Koeʻuhi kuo kaniseli mai ʻa e laka ia, pea kuo pau ke nau fakataha mai nautolu ki loto malaʻe, ke fakahoko ai ʻa e ouau fakaʻosi. Ouau fakaʻosi. Kātaki e kau ʻōfisiale tangata ko eni loto, ke maʻu atu e kau puleako e tēniti ke ʻunu mai ki he puha, koeʻuhi ke fai ai e foaki. Maʻu mai ʻa e timi sipoti ia ʻa e Mamaʻanga. Akoʻanga Mamaʻanga. Akoʻanga Maamaʻanga pea pehē foki ki he Kolisi Tailulu, ʻi ai pea mo e hoko mai ai ʻa e vahe loto, ngaahi ako lotoloto eni, ʻi ai pea mo vahe loto, ʻi ai pea mo e vahe Hihifo, pea kau ai pea mo e vahe Kolo ʻUluaki, vahe Hahake, ʻunu mai ai pea mo e ngaahi kolisi. ʻA ia ʻoku ʻi ai ʻa e Vavaʻu High School, Kolisi Kēlana pea mo e Mailifi Siuʻilikutapu. Kātaki Vavaʻu High, ʻoku mau tali atu mei loto malaʻe. Kēlana, tukuange mai hoʻomou kau feʻauhi. Afe hake ki loto lanu engeenga. ʻOku ou kole atu koeʻuhi ko e vave, naʻa ʻalotāmaki. He lolo Halaevalu, ka ko e Mou kātaki, tuku atu e tēniti ke mata tatau pē mo e tēniti ko ena ʻoku ʻikai ke faʻa ngāueʻaki e puha foaki mētali, ē? Tuku atu ki mui. ʻAi pē ke mata tatau mai pea mo e tēniti ko ena he tafaʻaki ko eni. Koeʻuhi foki ko e ʻalotāmaki. ʻAlotāmaki ʻa natula, pea pau ai ke lolo ʻa e meʻa hono kātoa. ʻA ia ʻoku fakamālōʻia lahi ʻa e fakafofonga Fale Alea 16 vahenga Vavaʻu, Vavaʻu 16, kia Honourable Toketā Viliami Uasike Latu, ʻi he poupou mai, pea mo e kau mai ʻi hono fakapaʻanga ʻo ʻetau fakamafola fakatonu mei he lolo Halaevalu ka ko e sipoti hono 44 ʻi he taʻu 2024. Fakamālō atu ki Fiefia foki e fakaongo atu ʻa e fakafofonga Fale Alea ki he vahenga Vavaʻu 15 ka ko Samiu Kuita Vaipulu. Unu mai Tailulu ki he tafaʻaki ʻo Maamaʻanga, unu mai e ako lotoloto. Mou unu kātoa mai ako lotoloto. Pehē foki kia Luke Siaina ki loto Neiafu, pea mo e falekoloa lahi ko ia ʻi loto Neiafu, pea pehē ki he hōtele. Kau mai pea mo e ngaahi pangikē ʻe tolu, NPF, pehē ki he BSP, pea mo e Pangikē Langa Fakalakalaka ʻo Tonga. Fakamālō lahi ki he Fakatou Mafi Finance. Fakatou Mafi Finance, ʻenau poupou mai ki he fakapaʻanga, tokoni ki hono fakapaʻanga ʻo e fakamafola fakatonu ko eni, pea mo hono fetuku mai ʻetau ngaahi meʻangāue, pea pehē ki heʻetau kau ngāue pea mei Tongatapu, ke malava ke vakai tonu mai ʻa e kāinga pea mei he ʻotu Tonga ni hono kātoa, pea kau ai mo kinautolu he ʻotu muli na foki. Fakanofonofo mai e ngaahi timi sipoti ki loto malaʻe, ko ia ko e ouau tuku ʻo e kātoanga lahi ko eni ʻi he lolo Halaevalu. Lolo Tonga ni ʻoku kiʻi tauafi foki pē ʻa e ʻuha ʻi he kiʻi taimi faingamālie ko eni. ʻI ai ʻa e fakaʻamu ʻa e kōmiti sipoti ke fakalavalava ai pē, ke fakalavalava ai pē ʻa e kiʻi polokalama tutuku ʻaki. Tutuku ʻaki ʻa, ke tuku ʻaki ʻa e kātoanga sipoti ko eni. Ko e kole pē ke tau fakakakato e polokalama fakaʻosi ʻo e sipoti hono 44 ʻa e vahefonua, ngaahi akoʻanga kolisi. Tupu pē mei he sopusopu ʻa natula, kuo pule pē ʻa natula kiate kitautolu. Pea ʻoku ʻi ai mo e ngaahi feʻauhi ne teʻeki ai ke lava ʻo fakakakato, tau tuku kotoa ia koeʻuhi ko ʻene ʻalotāmaki. Ko e polokalama ʻo e efiafi ni, ko ʻetau fakataha mai pē ke fai haʻatau lotu. Heʻikai ke fai ha foaki mētali. Pea ʻikai ke ʻi ai ha ngaahi ola ʻe ʻoatu. Koeʻuhi, ko e liliu ʻo ʻetau polokalama. Pea ʻe fakamāʻopoʻopo ia. Pea toki fai tuʻutuʻuni ki ai e kau puleako ʻo e vahefonua. Heʻikai te u toe fakalōloa, te u fakaafeʻi heni ʻa e sea ʻo e kau puleako. Puleako ʻo e Akoʻanga Maʻamaʻanga, Sione Samisoni, ke ne fakakakato ʻa e lea fakamālō ʻo e sipoti kuo lava. Pea ka hili ia, te u toe fakaafeʻi pē ʻa e tangataʻeiki pātele, ke ne fai ha lotu tuku maʻa kitautolu. Pea ka ʻosi ia, pea tau fakahoko e fasi fakafonua, pea ko e lava ia hotau ʻaho. Tapu pea mo e ʻOtua naʻe tuku ki ai e ʻuluaki fakahā ʻi Pouvalu ʻa Tonga. Kole ke u fakamalumalu atu pē he tala fakatapu naʻe kamata ʻaki ʻetau feʻauhi he ʻaho Pulelulu. Kae ʻatā mo au ke fakamālie ko eni ke fakafatongia kita he kōmiti, fakamālōʻia kātoanga ʻaho ko eni. Ko e ʻaho ko ē ʻetau fetangutuʻi ʻoku fai he Pasifiki Saute, ʻoku hangē ʻa Tonga, Haʻamoa, pea mo Fisi. Nau meimei hangē nautolu ko e tapatolu ko eni ʻoku fai fakatapu, faʻa fai ʻAfilika, mo Nuʻusila, mo ʻAositelēlia. Pea ko ʻetau fetangutuʻi ko ē ʻoku takitaki ai pē fonua mo hono koloa. Ko e koloa Haʻamoa e kie. Ko e koloa ʻa Fisi ʻa e lei. Ko e koloa ʻa Tonga, ko e fakamālō. Pea ko e tuʻunga lea ia he houa ko eni. Fakakoloa pē mo fakamālōʻia e fuʻu ngāue lahi. Kāfakafa kuo tau ikuna he ʻaho ko eni. Te u ʻoatu e fakafetaʻi mo e fakamālō ki he ʻOtua. Fakakakato ʻetau ʻamanaki ʻo tau ikuna he ʻaho eni tolu mālō. Fakahoko ʻetau feʻauhi. Naʻe ngaahi pole ʻo e feʻauhi he taʻu ko eni. Tuʻunga ko e meʻa ko ē ʻuluaki, ko e meʻa ko ē naʻe hoko he taʻu kuo ʻosi, ʻoku ou tui heʻikai toe ngalo he kau sipoti. Pea ko e ua, mei he fakamatala ʻea mei he ʻaho Pulelulu ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni, naʻe tonu ke lōvai pehē ni pē. Ka ʻoku tau tui, naʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakalavalava natula, kae fakakakato ʻetau fatongia sipoti he taʻu ko eni, pea tau tuku e fakafetaʻi, mo e tuku kolōlia ki he ʻOtua. ʻOku fakamālō foki ki he ʻEiki Kōvana ʻo e vahefonua, neongo ʻoku ʻikai ke ne meʻa heni, ko ʻene tali lelei ke hoko ko e fakalāngilangi, sipoti hono 44, ʻa e vahefonua Vavaʻu. Tau fakafetaʻi he kei maʻu hono sea, pea naʻa ne loto lelei, neongo ʻoku kiʻi femoʻuekina he ʻaho ni. Ka ʻene loto lelei, tali lelei, ke meʻa mai ngaahi ʻaho ʻoku tau situʻa mei ai, fakalāngilangi sipoti, poupou lahi ʻoku ne fai ki heʻetau talēniti. Fakamālō foki ki he kau puleako hono kotoa, kae ʻumaʻā e siʻi ngaahi ʻapiako. Ko e ʻuhinga ko e tuʻu poupou ki he talēniti ʻetau fānau, tau ikuna he ʻaho ni. Pea tau fakafetaʻi ko hotau ʻOtua ko Sihova Siaila, ko ia ʻetau fuka, ko ia ʻetau ikuna. Tau ikuna he ʻaho ko eni, tau fakafoki pē lāngilangi ki he ʻOtua. Fakamālō foki ʻetau maʻu feʻauhi lelei, feʻauhi fiefia, feʻauhi melino, tau ikuna he ʻaho ko eni, tau kole pē ke tau hokohoko atu ai pē melino. Fakamālō foki ki he kōmiti sipoti, sea, ʻOkalani, Lavemaau, kae ʻumaʻā e kōmiti sipoti, fakamālō lahi atu. Neongo e ʻalotāmaki pea mo e kiʻi taimi nounou, naʻe fakahoko ai ʻetau feʻauhi, ka naʻe malava pē ke ikuna, ʻi he loto tō, mo e fie poupou ki he talēniti ʻetau fānau, naʻa mou fakahoko. Fakamālō lahi foki ki he kau faiako, naʻa nau ngāue ʻi loto malaʻe, kae ʻumaʻā foki e MC mo e kau ʻōfisiale, naʻe ʻi he ngaahi tēniti. Fakamālō lahi atu. Ki ha lea feʻunga ia ʻe maʻu, ke fakamālōʻia ʻi he houngaʻia moʻoni, he ikuna ʻoku tau fakahoko. Fakamālō foki ki he mātuʻa tauhi fānau, tuʻu poupou, fiefia teke talēniti ʻetau fānau. ʻE fakamālō makehe eni, kau feʻauhi kotoa pē ʻo e taʻu ko eni. Fakamālō lahi atu he feʻauhi fiefia, feʻauhi mālohi, feʻauhi ikuna, tau fakahoko he ʻaho ko eni, tau fakaʻau kotoa pē ki mui, tuku ke lāngilangiʻia pē ʻa e ʻOtua ʻi he sipoti, naʻa tau fakahoko he taʻu ko eni. Tau hanganaki atu eni, tau teu atu eni ʻetau folau, moutolu e fili ko ia ke fakafofongaʻi e vahefonua, tau tui, te tau fai ha teuteu lahi. Toe lelei ange ia ʻi heʻetau feʻauhi ko eni. Tau fakafetaʻi, tau tui, tau lelei ange feʻauhi he taʻu ni, he taʻu kuo ʻosi. Ko ʻetau ʻamanaki lelei ki he ngaahi taʻu ka hoko mai, toe lelei ange ia. Pehē pē kiʻi lea fakamālō, tuʻa ʻofa atu. Ke tau lotu. ʻI he huafa ʻo e Tamai mo e ʻAlo pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻOtua Māfimafi mo Taʻengata, ʻoku mau hū mo ʻatolasio ki hoʻo ʻAfio, he ko koe ko homau ʻEiki mo homau ʻOtua. ʻI he efiafi ko eni, e fakaʻosinga ʻo e feʻauhi sipoti ʻa e ngaahi ako, ʻoku mau fepunoʻi ʻi ho ʻao mo e loto fakafetaʻi. Ka koeʻuhi ko hoʻo hanga faitāpuekina kimautolu ʻa hoʻo Pulelulu, pehē foki ʻaneafi, ʻa e ʻaho lelei, fai ai e feʻauhi. Ke mau aʻusia e ʻaho ko eni, ʻEiki, ne ke foaki mai pē ʻa e tāpuaki mo e faingamālie ke mau fakaʻaongaʻi, koeʻuhi ko e ngaahi talēniti ke fakahā ʻi he malaʻe ko eni. Mau hanga atu ki he ʻAfiona mo e loto fakafetaʻi, mo e tuku ʻa e kolōlia ki hoʻo ʻAfio. Ko e mau fānau ako ē, ʻEiki, nau ngaahi talēniti kotoa pē kuo nau fakahāhā ʻi he ʻaho ko eni, ʻoatu ai ʻemau fakavīkiviki ki he ʻAfiona. Ngaahi lelei kotoa pē kuo mau aʻusia ai he ʻaho ni, mau momoi atu ʻa e fakavīkiviki ki he ʻAfiona. Ko e ngaahi ʻaho kahaʻu na ʻoku ʻikai ke mau ʻilo ʻa hono fonongaʻanga, ka ʻoku mau kole ho Laumālie Māʻoniʻoni ke ne ngaohi muʻa kimautolu, lava ke mau fai ha teuteu lelei, koeʻuhi ko e ʻamanaki folau atu ki Tongatapu. ʻEiki, ko e kolōlia ʻa e ʻAfiona, ko ia ʻoku mau fai hono fakafetaʻia he ʻaho ko eni. Mātuʻa tauhi fānau, kae ʻumaʻā foki e kau faiako, mo e kakai kotoa pē kuo nau faitoʻonia kimautolu ʻi he ngaahi ʻapiako, ʻoku mau kole hoʻo tāpuaki kiate kinautolu. ʻAmanaki ke mau mātuku atu mei he haofanga ko eni, mau kole, ʻEiki, ho Laumālie Māʻoniʻoni, tataki mo ngaohi muʻa ʻemau moʻui, ke mau moʻui fakafetaʻi, kae ʻumaʻā foki ʻa e houngaʻia, koeʻuhi ko e ngaahi tāpuaki kehekehe kuo ke foaki mei langi na. Hanga atu ki he ʻAfiona, ʻEiki, ʻo momoi atu kimautolu hono kotoa, ʻi he huafa ʻo e Tamai, mo e ʻAlo, pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĀmeni. Kau sipoti, tau ʻai ʻa e fakaʻapaʻapa maʻa e kau puleako, fakaʻapaʻapa ʻe tolu. Hip, hip. Hip, hip. Hip, hip. Tau ʻai ʻa e fakaʻapaʻapa ʻe taha maʻa ʻetau ngaahi mātuʻa, pea mo e akoʻanga kotoa pē. Hip, hip. Mālō. Foki ki homou ngaahi nofoʻanga, toki mātuku pē mei ai. Mālō. Fakaongo atu ki he kau pule sipoti pea mo e ngaahi akoʻanga. Tokangaʻi ange ʻetau veve. Hiko ʻetau veve ke tau mavahe atu pea mei Niponi, ʻoku maʻa pē hotau ʻapi. Kole atu, takitaha tokangaʻi ange ʻene veve. Hiko ʻene veve ʻo ʻalu mo ia. Mālō. Saia Tuʻuholoaki, Vahekolo ʻUluaki. Saia Tuʻuholoaki, kātaki ka ke lele mai ange ki he tēniti ko eni ʻoku ou ʻi ai. Ko e lava kakato ia. Ko ko e lava. Lava kakato ia ʻa e kātoanga feʻauhi hono 44. ʻA ia pē mei he ʻapi ko eni Poni mei Vavaʻu Lahi. Ko e taha foki eni e kau tamaioʻeiki he Midget Boys. Pē mei he vahe kolo ʻuluaki. ʻA ia ʻoku kau ai ʻa Saia Tuʻuholoaki. Pea ʻikai ngata ai, ʻoku talitali lelei koe Saia, ke tau fakamafola fakatonu eni mei heʻetau 87.5 FM, pea ke tau live streaming. Koeʻuhi ke ke fai muʻa haʻo pōpoaki ki he teu ko eni sipoti, ki he ngaahi timi sipoti ko ia ʻi Tongatapu, ē. Fēfē hoʻo ongoʻi ki heʻetau sipoti, pea ʻikai ngata ai, te ke lava pē ʻo fakahoko ʻa e kiʻi pōpoaki heni ki he ngaahi timi sipoti ʻi Tongatapu, Haʻapai pea mo ʻEua, ē. Kole atu ke tukuange mai muʻa e kau sipoti ko eni ki he tēniti ʻoku ou ʻi ai. ʻIo, ka ʻoku kau foki ʻa Saia ʻi he kau tangata naʻa nau ʻuluaki mai ʻi he Midget Boys, pea naʻe kau eni he kau tuʻukimuʻa ia ʻi he lolotonga ni. Midget Girls, ʻomai ʻa Malia Takao pea mei Kelana. Junior Girls, Vika Tuivailala, ko ia. Ka ʻi he lolotonga ni, ʻoku ʻi ai ʻa e kau tuʻukimuʻa. Intermediate Girls. Mai foki kau tuʻukimuʻa ʻi heʻetau sipoti fika 44. ʻA ia ʻoku ʻi ai e ʻamanaki heni te tau fakahoko atu haʻanau pōpoaki pea mo e ngaahi fakatalanoa felāveʻi eni pea mo ʻetau sipoti hono 44 pea mei he Lolo Halaevalu, pea ko e malaʻe Niponi eni, pea mei he ako māʻolunga ʻo Vavaʻu. Junior Boys, Tevita Tauheluhelu, Kolisi Kelana. Junior Boys. ʻA ia ko e vakai mai ko eni ki he ʻuluaki he Midget Girls. ʻA ia te ne fakahoko atu pē hono hingoa, pea mo e akoʻanga ʻoku ʻi ai, pea mo haʻo pōpoaki ki he teuteu ko eni ʻo e sipoti lahi ki Tongatapu. ʻOku vakai mai e fānau pea mei he ngaahi kolisi, ʻe lava pē ke fakahoko haʻo kiʻi pōpoaki ki Haʻapai, ʻEua pea mo Tongatapu ke nau teuteu mai. Mālō ʻaupito, te fakahoko pē ho. Kole atu ki he faʻahinga naʻa ui atu mou kātaki. Ko hoku hingoa ko Malia Takao, pea ʻoku ou lava mai mei he ʻapiako ko Malia Takao, Kelana. Ko Kelana. Vika Tuivailala. Ko e fakamālō ʻaupito e lava e Leane Ula, sipoti lahi he ʻaho ni, ē. Sangata Fili, Kolisi Kelana. Ko e fēfē lahi ʻaupito e lava e Misty Ula, Vavaʻu sipoti lahi he taʻu ni. Peni Lile, Maile Fisili Tapu. Junior Boys, Nau ikuna e mita 100, pea mo e 200, pea mo e lele fuka mo e hētō. Pea u fika tolu leva ʻi he mita 400. Kolisi Ongo Tamaiki. ʻO tali hē ke mou ʻitaviu, laivi moutolu ʻave FM, ē? ʻIo, ko Malia Takao pea mei he Kolisi Kelana. Fakahoko pē ho hingoa pea mo e ngaahi ʻiveni ko ē naʻa ke ʻuluaki ai, pe naʻa ke kau ki ai. Pea malava pē ke fakaʻosi ʻaki haʻo pōpoaki ki he ngaahi timi sipoti ʻi Tongatapu, ʻEua pea mo Haʻapai he teu ko eni sipoti ki ʻEpeleli. Ko hoku hingoa ko Vika Tuivailala, ko u lava mei Kolisi ʻa Maile Fisili Tapu. Ko e ʻiveni naʻa ku ʻuluaki ai ko e puna ʻoneʻone mo e mita 100. ʻOatu ena pōpoaki atu ki he timi Tonga. Pōpoaki talamonū atu ki he feinga sipoti ʻoku fai. Ko ia pē, mālō. ʻIo, ko Vika Tuivailala ia, pea mei he Junior Girls. Intermediate Girls, ko e fakafofonga eni mei he Vavaʻu High School. Fakahoko atu pē ho hingoa, pea mo e ngaahi ʻiveni naʻa ke kau ki ai, naʻa ke ō mo e ola e ngaahi ʻiveni. Pea mo haʻo fakaʻosi ʻaki pē haʻo pōpoaki ki he ngaahi timi sipoti ko ia ʻoku nau tali mai pea mei Tongatapu, ʻEua pea mo Haʻapai. ʻAi, ko hoku hingoa ko Leane Ula. ʻOku ou ako ʻi he ako māʻolunga Vavaʻu, e ʻiveni naʻa ku ʻuluaki ai ko e mita 200 mo e mita 100. Ko ia pē. Sai, ʻoku ou pōpoaki atu kiate kimoutolu ke mou maʻu ha lele fiefia mo monūʻia. Fakamālō lahi atu ki he fakafofonga ni mei Vavaʻu High School. Fakahoko pē ho hingoa, pea mo e ngaahi ʻiveni naʻa ke kau ki ai. Ko hoku hingoa ko Miss Tiula. Ko ʻeku fakafofonga e ʻapiako ko Vavaʻu High School. Ko e ʻiveni naʻa ku kau ki ai ko e 100, mita 100 mo e mita 200. Pea mo e puna lōloa. Pea naʻa ku ikuna kātoa ia. ʻOku ou pōpoaki atu pē ki he toenga ʻo e feinga ʻo e sipoti. Ko e maʻu ha loto ʻoku lahi, loto ʻoku toʻa. Pea mo ha ngāue ʻe talēniti naʻe foaki ʻe he ʻOtua ke fakalāngilangiʻi ʻaki ʻa ʻEne ʻAfio. Ko ia pē, mālō. Fakamālō lahi atu. Tau ʻunu mai eni ki he senior girls. Open, ki he open girls. Ko e fakafofonga ni mei he Kolisi Kēlana, te ne fakahoko atu pē hono hingoa, pea mo e ngaahi ʻiveni naʻe kau ki ai. Pea ʻave atu foki mo ha pōpoaki ki he ngaahi timi sipoti ʻoku nau tali mai mei Tonga ʻEiki ʻi he ʻaho 2 ki he ʻaho 5 ʻo ʻEpeleli. Sai, ko hoku hingoa ko Sangata Fili, ʻoku ou fakafofongaʻi e Kolisi Sanele, pea ko e ʻiveni naʻa ku lele ai ko e 100, 200, pea mo e ongo lele fuka, ʻa ia ko e lele fuka takaitaha, mo e lele fuka motumotu. Pea ʻoku ou fiefia lahi ʻaupito he ʻoku ou kau ki he sipoti, ʻa ia ko hoku talēniti pē ia. Pea talu ʻeku sipoti mei heʻeku mitiseti ʻo aʻu ki he open, mo ʻeku kau he tuʻukimuʻa ʻi he sipoti ʻatulita. Pea ko ia ai, ʻoku ʻoatu e ʻofa lahi mo e fakamālō ki he lava fatongia naʻe fakahoko, ko ia pē ke lea, mālō. ʻA ia e pōpoaki ki he ngali Vavaʻu. Lea ki Haʻapai mo ʻEua mo Tongatapu ke nau tali mai. Ko e pōpoaki ia. Aʻu mai eni ki he Midget Boys, fakafofonga eni pea mei he Kolisi Mailifihi. Fakahoko atu pē hono hingoa mo e ngaahi ʻiveni naʻe kau ki ai. Pea mo ha pōpoaki ki he ngaahi timi sipoti ʻoku hanga mai mei Tongatapu ʻi he ʻaho 2 ki he ʻaho 5 ia ʻo ʻEpeleli. Ko hoku hingoa ko Peni Falelili. Ko ʻeku ʻiveni naʻa ku lele ai ko e 100, 200 mo e 300. ʻOku ou pōpoaki talamonū atu ki Haʻapai mo Tongatapu. ʻOfa lahi atu kiate kimoutolu. Kiʻi pōpoaki talamonū atu pē kiate kimoutolu. Mālō, ʻofa atu kiate kimoutolu. Mālō ʻaupito. Ko e Junior Boys, ko e fakafofonga eni pea mei he Kolisi Kēlana. Ko hoku hingoa ko Tevita Taueluhelu. Ko e ʻiveni naʻa ku lele ai ko e 100, 200 mo e 300. Naʻe ikuna ia. ʻOku ou talamonū atu ki Haʻapai mo ʻEua. Nau maʻu sipoti lelei. Mālō ʻaupito. Ko e kau fakafofonga eni mei he timi ʻo Mailifihi Silikutapu. Mahuʻinga foki ʻa e fakaʻekeʻeke ko eni, koeʻuhi ko e teu ʻo e veipā ʻi he ʻaho 2 ki he ʻaho 5 ia ʻo ʻEpeleli. Pea ʻoku mahino ko e kau mēmipa ko eni ʻoku nau ʻunu mai ko eni te nau fakafofongaʻi ʻa e vahefonua Vavaʻu. Ko hoku hingoa ko Jeffrey Tupou. ʻOku ou fakafofongaʻi e Kolisi Mailifihi. Pea ko e ʻiveni naʻa ku lele ai ko e 100, 200 mo e 400, mo e 100 he 300, puna māʻolunga. Ko e ola kotoa pē naʻe maʻu ai, naʻa ku tuku pē ki he ʻOtua. Tala atu pē ʻoku ʻofa ki he fanga tokoua ʻi Haʻapai, ʻi ʻEua, pea ki Tongatapu. Tau toki fetaulaki pē ʻi Teufaiva. Ko ia pē, mālō. ʻIo, ko hoku hingoa ko Lopeti Vaha. ʻOku ou fakafofongaʻi mai e Kolisi Mailifihi mo Silikutapu. Ko e ʻiveni naʻa ku lava ʻo leleʻi ko e lele fuka takaitaha, 200, pea mo e 100. Ka te u talamonū kiate kimoutolu kotoa pē timi sipoti, tali mai mei Tonga ʻEiki. Ko e lolo eni kuo ne teu ke ne heka atu. Mālō, ʻofa atu kiate kimoutolu. Sai, mālō ʻaupito e maʻu faingamālie. Ko hoku hingoa ko Titali Kolomalu. ʻOku ou fakafofongaʻi e Kolisi Ongo Tamaiki he taʻu ni. Pea ko e ʻiveni naʻa ku lele ai ko e 400, mo e 200, mo e 100, mo e 400 he 300, mo e tolosika. ʻOatu eni e talamonū atu ki he timi sipoti Tongatapu. Mou tali mai pē te mau ō atu pē. ʻOfa lahi atu. Ko e fānau tuʻukimuʻa ia he ngaahi grade, mei he midget ki he open boys, pea pehē foki ki he senior. Faingamālie ko eni ʻoku ʻi ai e fiefia lahi ko e MC ʻo e ʻaho, pea ko e tokotaha naʻa ne tataki lelei e ngaahi polokalama mo e kātoanga lahi ko eni he Lolo ʻa Halaevalu. Mālō Malakai. Fakamālō atu Sonuʻu koeʻuhi ko e faingamālie, pea ʻoku ou fiefia lahi foki koeʻuhi neongo e ʻalotāmaki, mau aʻu lelei mai pē sipoti hono 44 ngaahi kolisi Lolo Halaevalu ki he ʻaho fakaʻosi. Pea ʻoku ʻi ai ʻa e fiefia lahi, pea mo e loto houngaʻia, pea mo e fiefia ʻi homau loto, e Lolo kotoa, pea mo e fatafata māfana kotoa, koeʻuhi ko e taʻu ni, mau teuteu ai ke mau manga atu ki Nukuʻalofa. Pea neongo e ʻalotāmaki, ka ʻoku mau kei lava lelei pē ʻo fai e fatongia sipoti, koeʻuhi ko homau fatongia ke mau aʻu atu ai ki he malaʻe teufaiva. Fakamālō lahi koeʻuhi ko e FM 87.5, pea mo e laivi, koeʻuhi ko hono tuku atu he ope, ke mamata mai ki ai e Vavaʻu kotoa pē, ko e ola ē ʻo e feingaʻanga sipoti hono 44, pea mo e kau sipoti tutuku kotoa pē, koeʻuhi ko e taʻu ni kuo hiki e taʻu sipoti, pea ʻosi kotoa homou ngaahi lēkooti, mau fokotuʻu he taʻu ni e lēkooti foʻou, pea ka toki ʻi ai hano maumauʻi, toki hoko mai ngaahi taʻu hoko. Ka ʻoku ʻi ai ʻa e fiefia, tala atu homau ʻofa ki he funga fonua, pehē ki Haʻapai Veu, pea mo e ongo Niua, pehē ki Tonga ʻEiki, ko Vavaʻu lahi eni fakatūʻuta atu. Pea ʻe kei puke pē ʻe Vavaʻu e fekau fika 11, tokangaʻi ʻa Vavaʻu naʻa tō. Pea ʻoku mau ʻalu atu mautolu ia ko eni ko e fuʻu ʻalu atu fakailifia ʻaupito eni ia. ʻI ai e ʻofa lahi atu ki he ngaahi akoʻanga kolisi kotoa pē, ʻi he teuteu ke tau veipā, ʻosi e uike ua mei heni, tau toki sio pē ʻi Teufaiva. ʻOfa lahi atu e Lolo kotoa pē, mālō. Fakamālō lahi atu, ko e lava kakato ia e ngaahi fatongia pea mei he Lolo Halaevalu, ka ko e kātoanga lahi foki eni pea mei he Lolo. Ko e fakamālō lahi eni ki he kau sponsorship, ʻa kinautolu nau fakapaʻanga ʻetau polokalama ni. Pea ko e fakamālō ia ʻoku kau ngāue ʻi he ʻaho eni tolu, mālō kuo tau ikuna. Kia Tēvita Filipe, ko ia ʻoku ne tokangaʻi ʻetau letiō ʻi he Lolo Halaevalu. Pehē foki ki heʻetau faitā, ko Tupoulea, ko au Filisonu Fineanganofo. Ka tau foki hē ki he fale fakamafola lea, ki he Vikilani House ki loto Nukuʻalofa. Fakatauange pē naʻe ongo lelei atu. Mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai, ka mou meʻa ā.